Mālō, mālō ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e pongipongi ni. Mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai e pongipongi ni, pea ʻoku kei talitali fiefia atu ai pē mo e talitali māfana atu ʻa ʻetau kātoanga ʻi sipoti ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku tui ko e ʻaho eni hono fā, ʻaho fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he malaʻe ko Teufaiva, ʻa e sipoti hono 97 ʻa e ngaahi ako ko ia ʻa Tonga. Ko ia ʻoku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau fononga mai, ʻa ʻetau kau fakataha mai ʻi he ʻaho ko eni ʻe tolu kuo maliu atu, tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono fā. Tau kai tui ʻoku muimui lelei mai pē heʻetau fononga, pea mo ʻetau kātoanga mei Teufaiva ʻi he uike ni. Tau kei fakamālōʻia ai pē mo e loto houngaʻia moʻoni ko ʻetau kau sponsors. ʻOatu e fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ʻa e Fefakatauʻaki mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata ʻa Tonga, ko Honourable Toketā Viliami Lātū, mālō e poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻOatu e fakamālō lahi kia Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ngaahi kautaha ko ia e Five Stars. Fakamālō lahi atu ki he Tonga Cable Limited, fakamālō kia James Panuve, pea mo e kautaha ko ia ʻa e Tonga Cable Limited, fakafehokotaki ko ia ʻa Tonga mo e tuʻapuleʻanga fakafou ʻi he ʻinitaneti vave. Fakamālō lahi ʻaupito foki heni kia Sione Veikoso, pea mo e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, e TCC mo e UCOL. Mālō e poupou mai. ʻI heni foki e TCC ki hono huluʻi ko ia ʻo e fuʻu screen ʻata lahi. Ko e fuʻu screen ʻata lahi ʻi heni ʻi Teufaiva. ʻOku hulu ia ʻi loto Teufaiva ni. Ko e fai fatongia ia e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL. Fakamālō atu pē foki kia Meleane Toloke, pea mo e kau star sipoti ʻa Kuini Sālote ʻo e 1980 ki he 1987. Mālō ʻaupito e poupou mai. Fakamālō lahi eni kia ʻAlo Maileseni pea mo e kau kolisi tutuku ʻo e taʻu 1998 ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō e tokoni mo e poupou ʻe he faifekau. ʻOatu e fakamālō heni kia Uate Tolutaʻu pea mo e fāmili ki Nuʻusila. Mālō e poupou mai. Ki he Kolope Connections, Kolope Connections, pea mo ʻetau ʻave uta meʻakai ʻaisi ko ia ki ʻAmelika. ʻOatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻi he poupou ʻe tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Kei faʻo foki ʻetau ngaahi koniteina ko ia ki ʻAmelika ʻi he Kolope Connections. Fakamālō ki he Talita Project. Talita Project, pea mo e tokangaekina e moʻui lelei ʻetau fānau fefine. Mālō ʻaupito e tokoni pea mo e poupou ki he talēniti e sipoti ʻetau fānau. Fakamālō atu kia Felengi Mateo pea mo e Frank Enterprises ʻi he poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ai pē kia Lotu, mālō Lotu e poupou mai mei he ʻōfisi fakapalesiteni mei ʻAmelika. Mālō e tokoni. Kia Siutaka Siua pea mo e Universal Clinic and Pharmacy ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Mālō e poupou mo e tokoni. Sia Services and Finances ʻi he fanga ʻo Pilolevu ai pē, e kautaha ia ʻoku nau tokoni ʻi he kau ngāue ko ia e Siasi Uēsiliana ʻi he ngaahi fiemaʻu sēniti fakavavevave, lava pē ke feau ia. Ko e ngaahi teunga ʻoku lava pē ʻo maʻu ai. Fakamālō foki he Tonga Family Health, Tonga Family Health ia ʻAkanete Lauti pea mo e Tonga Family Health. Mālō ʻaupito e tokoni mo e poupou. Fakamālō ki he Faletohi ʻAtimotu Angaʻofa, Faifekau Saimone Fakahua, pea mo e Faletohi ʻAtimotu Angaʻofa ʻi he Tungī Colonnade ʻi loto Nukuʻalofa. Ko e step foʻou kuo ʻunu ki ai ʻa e Faletohi ʻAtimotu Angaʻofa mo honau falekoloa vala, ʻa e Unistore. ʻOku toe tuku atu foki ai ʻa e ngaahi vala sipoti ko ia ʻa e Nasita, Nasita Sportswear. ʻOku tuku atu ia ʻi he Unishop ko ia ʻa e Faletohi ʻAtimotu Angaʻofa ʻi he Tungī Colonnade ʻi loto Nukuʻalofa. Fakamālō lahi eni ki he kautaha vaka ko ia ʻa e Malau 75 ki he funga fonua ki ʻEua. Mālō e, pea mo e MV Malau 75. Mālō e poupou mo e tokoni. Ko e falefō ko ia ʻa e City Laundromat ʻi Pea. Falefō ia ʻoku ne feau ʻo fō, ko e kapau ke kiʻi ongoʻi ʻoku ke kiʻi tō lalo, ʻikai ke ke toe lava fō. Ko e feituʻu lelei ena. Ko e City Laundromat ʻi Pea. Ke ke lava ʻo fakahoko ai ʻa hoʻo fō ai. ʻI he fō tatau fakamuʻomuʻa, fai kātoa pē ia ai. Fakamālō lahi ki heʻetau kau fakafofonga. Kau fakafofonga ki he Fale Alea Tonga, e ngaahi vāhenga fili ʻo Tongatapu 8, kia Johnny Creighton Taione. Ki Haʻapai 12, Honourable Moʻale Fīnau. Pea pehē foki ki Vavaʻu 15, Honourable Sami Vaipulu. Mālō e tokoni mo e poupou mai ki heʻetau fakamafola ʻo ʻetau sipoti. Fakamafola ʻetau sipoti, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ia ʻi he tokoni pea mo e poupou mai ko ia. Pea ʻoku hangē ko e lau, ko e ʻaho fakaʻosi eni. Kei talitali fiefia pē, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe fie lave mai, ʻatā pē. Ke tutaki hake pē ki ʻōfisi. Ke ke kau mai ki heʻetau sponsor ʻo ʻetau sipoti hono 97. Ko eni ia ʻoku tau tātuku he ʻaho ni, pea mo hono ngaahi mālie mei Teufaiva. Mālō ʻaupito ʻa e kau pea mo e poupou mai ʻi heʻetau fakamafola, tatau pē he letiō, 87.5 FM. Kae pehē foki ki heʻetau Facebook ʻa e Broadcom 87.5 Broadcasting. Ko ia ʻoku tau fakamafola ai ʻi he houa ni. Lele ai ʻi he ʻaho ko eni ʻe tolu kuo tau situʻa mei ai, ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻi he ʻaho ni. ʻOku kei laʻā lelei, kei ʻalomālie, pea faingamālie ai pē ʻa e sipoti ki hono fakakakato he ʻaho ni. Ko e ngaahi fakamālō makehe pē eni ʻetau fengāueʻaki mo e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi kolisi, kōmiti ʻa e kau puleako ʻa e ngaahi kolisi, faingamālie ʻetau fakamafola. Fakamālō foki ki Liahona, ki Liahona pea mo e paperwork, hono kei fetukutuku mai ʻetau ngaahi lisi ke tau ngāueʻaki, ʻetau ngaahi lisi ke tau ngāueʻaki ko ia ʻi heʻetau fakamafola. Fakamālō lahi atu ki Liahona ki ai. Ko e ngaahi ʻaho ko ē kimuʻa naʻa tau ʻi heni ai, ko e Kolisi Tonga he ʻuluaki, ngaahi fakaneifua, hoko mai Takuilau, tō atu e anga ʻenau fakafōtunga ʻi heʻetau tafaʻaki ko ia ʻo e fakamāmālohi e kau puleako mo e lave atu ai pē ʻi mātuʻa ni. Fakamālō foki kia Veili Paongo pea mo e Nasita Sportswear. Koeʻuhi ko e fakateunga mai ʻetau kau fai fatongia mei Teufaiva. Ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku fakamanimani ʻaki ʻetau kau faitā, ko e kau ngāue mei heni. Fakamālō ai kia Veili. Mālō e poupou mo e tokoni. ʻIkai ke, ko ia, ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ki ai he taimi ni. ʻI ai pē kiʻi fakamālō makehe. Koeʻuhi ko e scaffold ko eni ʻoku tuʻu mei ai ʻetau faitā ko ē ki he tepi. Fakamālō lahi atu ai pē kia Sione pea mo Lineni pea mo e Sinbata Store ʻi Longolongo. Kiʻi scaffold ko eni ʻoku tuʻu ai e masiʻi ko eni ʻoku faitā ʻi heʻetau tepi. ʻOku tokoni lahi ʻaupito ia ki he ʻoatu e ngaahi ʻata lelei ko ia mei heni mei Teufaiva. Fakamālō lahi atu ai. E ngaahi poupou ʻoku tau feʻinasiʻaki ai. Ko ia, kae kehe ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi. Moutolu kotoa pē kuo tapa mai he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē. Koeʻuhi ko ʻetau fakamafola, ʻetau ʻinasi ai pea mo kimoutolu. Ko e taimi ni ʻoku lolotonga taliui mai ʻetau hētolo mita ʻe 100. ʻEtau ʻiveni ia ʻoku kamata ko ia ʻi he pongipongi ni. Ka ko e ngaahi faiva lahi kotoa pē foki, ʻikai ke toe ʻi ai ha faiva kasete, faiva lahi kātoa pē. ʻO pehē ʻi he fakamatala, ʻe ʻosi ko eni ʻetau hētolo, pea ʻe ngalingali ʻe faingamālie ha kiʻi foaki mētali. Manatuʻi ko e, ʻa ia ko e ngaahi ʻiveni ko ē he ʻaho ni, ko e hētolo mita ʻe 100, lele mita ʻe 400, lele mita ʻe 100, lele fuka mita ʻe 100. Ko e kau lele tatau kātoa pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe mavahe mei ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku kiʻi hangē ʻoku kiʻi load ʻa e ngaahi lele hokohoko ko ia ki heʻetau fānau tatau pē. He ko e ngaahi mita ʻe 100 kātoa pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe, ko e mita 400, ʻoku ʻi ai pē mo e kau tama lele mita ʻe 100 ʻi he 400. Ka ko e ngaahi lele kātoa he ʻaho ni, ko e anga ʻeku vakai ko ē ki he ngaahi ʻiveni. ʻI he meʻa ko e kau tama tatau pē ia, te nau lele heni he hētolo mita ʻe 100, ʻosi ia pea nau mālōlō, nau toe lele pē he mita 400, ʻosi ia nau kiʻi mālōlō, nau toe lele pē he mita ʻe 100, pea nau toe kiʻi mālōlō, ʻo toe lele pē he lele fuka mita ʻe 100, lele fuka motumotu. Ko nautolu pē ia. Pe ko e hā e vakai ʻa e kōmiti ki hono fālute kātoa mai e ngaahi foʻi ʻiveni tatau ko ia ʻo fai fakataha pē he taimi ʻe taha, ʻi he ʻaho ʻe taha. Kae kehe, ka ko e anga foki ia ʻo e fokotuʻutuʻu, mahalo naʻa toki fai ha vakai ki ai. ʻE lava pē ʻa e feʻauhi ia ʻo fai, ka ko e tuʻunga ko ē ʻo e quality, hangē ko hono ʻai mahino ē, ko e tuʻunga ko ē ʻo e lelei, pe ko e ngaahi taimi ko ē ʻe fai ʻaki ʻa e lele. ʻOku ou tui pē he ʻikai ke aʻu ia ki he tuʻunga totonu kapau naʻe fai ʻaneafi e 100, ke fai mai e lele fuka he ʻaho ni. Ko e hētolo. ʻI he tuʻunga pehē. Ka ko eni kuo ʻomai fakataha pē nautolu ia ʻo fai kātoa pē he ʻaho ni. Ko e anga pē vakai. Koeʻuhi foki he ko e fānau tatau, ka ko e ivi lahi. Ko e ivi lahi ʻete foʻi lele taha, ko e fuʻu ivi lahi ʻoku te fakamole ki ai. Kae kehe, ka ko e anga ia ʻo e tuʻu he ʻaho ni, ʻa e ngaahi ʻiveni kotoa ko ia, ko e fakakakato he ʻaho ni. ʻOsi pē foki e ngaahi ʻiveni, pea toki fai leva e kātoanga tāpuni ko ia, ʻo e kātoanga tāpuni ko ia ʻo e sipoti. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ngaahi laka pea mo e kātoanga tāpuni ʻe toki fai ia ʻi he efiafi ni ia. Mo hono fakamāʻopoʻopo kātoa atu ai e ngaahi mētali ʻe foaki ki he kau ikuna ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ko eni ʻe tolu, ʻaho eni hono fā, ʻoku tau fononga ai ʻi he sipoti ko eni hono 97 ʻoku tau ʻi Teufaiva ai ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu e ngaahi poupou, e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kamata ke māʻopoʻopo atu ʻa Teufaiva ia he taimi ni. Ka aʻu mai ki he taimi ni, teʻeki ai ke kamata lele kuo ʻosi vakai atu au ia ki he ongo tafaʻaki, ki he ongo kapisi ʻo Teufaiva ʻi he stadium ē, ʻosi kamata ke māʻopoʻopo mai ia. Teuteu he taimi ni ko ʻetau fānau ena ʻoku nau kei taliui pē. Teuteu ke nau tuku mai. Mamaloa, Touʻanga Fasiʻeiki, Tonga High School, pea mo Lani Manu mei Tonga High School. Finalist Intermediate Girls, hētolo mita ʻe 100, ʻAmelia Lātū Fakautoki, ʻEua, Susana Kaufusi, Tailulu, Orinei Liutai, Liahona, ʻOfa Tuifua, Liahona, Manatu Hafoka, Kuini Sālote, Losalini Tuʻutafaiva, Tonga High School, Alice Tupou, Lavengamālie, Maliana Tangulu, Tonga High School. Ko e Midget Boys, Sebastian ʻEteʻaki, Kolisi ko Tupou, Viliami Naeata, Tupou High School, Samiuela Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou, Kalafitoni Lloyd Fīnau mei ʻEua, Leti ʻAisake, Liahona, Taulango Sofele, GMS Vaheloto, ʻAsipeli Tangi, Vavaʻu, Havili Randy Fīnau, pea mei ʻEua. ʻI he Open Girls, Jocelyn Fangufangu, ʻEua, Mafi Fangatua, Liahona, Lesieli Tai, Tupou High School, Kaʻini Kapuʻuai Vaitai, Liahona, ʻIlaisane Tuʻutafaiva, Queen Sālote. Senior Girls, ʻOko Taʻufoʻou, Vavaʻu, ʻEpenisa Siale, ʻApifoʻou, Niulini Moli, Liahona, Katalina Filimoehala, Tonga High School, ʻAvea Leapai, Lavengamālie, Regimond Sikaleti, ʻEua, ʻIsapela ʻAkolo, Liahona, pea mo ʻOfa Lātū, Queen Sālote. Teuteu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine, midget ʻi he hētolo. ʻAkapei Pouono mei Vaheloto, ko Tisa Filimone mei Tailulu, Loloahi Hafoka mei Queen Sālote, ka ko ena ʻoku nau tuku mai he taimi ni. Matamata tatau mai, vahekolo ko ʻOfa Square, ʻi hono tafaʻaki pē ko Malia Takau mei Vavaʻu. Vave ʻaupito e ʻasi loto Queen Sālote, Loloahi Hafoka. Queen Sālote, Loloahi, ko Malia Takau mei Vavaʻu. Vavaʻu pea mo Queen Sālote, Malia pea mo Loloahi. Loloahi ena mei Queen Sālote, ʻunu atu ki he tepi he taimi ni, Loloahi mei Queen Sālote, ko Malia Takau mei Vavaʻu. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. ʻE finemui ko ena Queen Sālote, Loloahi Hafoka. Ua atu kia Malia Takau mei Vavaʻu. Pea ʻi he tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Side School ai ʻa Tohata Tangimausia pea mo ʻOfa Square. Ko ʻOfa Square naʻe fika tolu atu ki ai mei vahekolo. Mālie. Hoko atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine ʻa e junior. Fānau fefine junior eni. ʻI ai ʻa Manu Siuvea mei Liahona, ko ʻAlilia Salt mei Maamaloa, ʻOfaloto Moala mei Vahekolo, Angel Mailangi mei Vavaʻu, Loluhama Sika mei Tailulu, Siutiti Fonua mei Maamaloa, Touʻanga Fasiʻeiki mei Tonga High, pea mo Lani Manu mei Tonga High. ʻE ko e Tonga High ena ʻe ua ʻoku ʻi hena, Maamaloa ʻe ua. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai. Manga mai he taimi ni ki he ʻuluaki hētolo, nau puna kātoa mai pē. Liahona nau ʻasi loto ʻaupito. Manu Siuvea mei Liahona. ʻI loto pē ai ko Tailulu ko Loluhama. Ka kuo ʻosi mavahe hake ki muʻa ʻa Manu Siuvea mei Liahona he taimi ni. Vave ʻaupito mo e tuli ʻa Loluhama. Manu Siu, Loluhama. Ka ʻoku ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai mo Siutiti Fonua. ʻAlu ʻo Liahona, Tailulu, pea toki Maamaloa. Lele ko ia Manu Siuvea ia mei Liahona. Fika ua atu ʻa Loluhama Sika mei Tailulu, pea toki tolu atu ʻo tafaʻaki ʻa Siutiti Fonua mei Maamaloa. Nau fakaaʻu atu ko ia ki he tepi. Ko ia, Liahona, Tailulu, pea mo Maamaloa. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine he intermediate. Lele mai heni ʻa ʻAmelia Fakautoki mei ʻEua, Susana Kaufusi mei Tailulu, ʻOlinei Liutai mei Liahona, ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga High, ʻAlisi Tupou mei Lavengamālie, Maliana Tangulu mei Tonga High. Lele mālie ʻaupito e lele ia ko eni. Ko e ongo finemui ko ena mei Liahona. ʻOlinei pea mo ʻOfa. Liahona lōua ia. Tuku mai, manga mai ki muʻa ki he ʻuluaki hētolo, taimi nau puna mai ai. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tonga High ʻi loto, Lusaline. Ka ko ena ko Kuini Sālote ena ko Manatu Hafoka. ʻI hono tafaʻaki, ʻOlinei Liutai ena kuo tele hake mo ia. ʻOlinei, pea mo Manatu. Naʻa aʻu atu e taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Manatu mei Kuini Sālote. Aʻu ki he tepi he taimi ni Kuini Sālote. Manatu Hafoka, ʻOlinei Liutai, pea mo ʻOfa Tuʻifua. Finemui ia mei he Kolisi Kuini Sālote ia. Ikuna atu e foʻi lele ko ia. Manatu Hafoka. Naʻa aʻu na ki he hētolo fakaʻosi kuo ʻosi fakalaka Manatu ia. Aʻu ki he tepi. ʻo ikuna mētali koula. Ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito eni. Sebastian ʻEteʻaki mei Toloa. Viliami Naeata mei Tupouhai. Samuela Lolomanaʻia mei Toloa. Clifton Fīnau mei ʻEua. Leti ʻAisake mei Liahona. Taulango Sōfele mei Vaheloto. ʻAsipeli Tangi mei Vavaʻu pea mo Havili Fīnau mei ʻEua. ʻI ai ʻEua ʻe ua heni, ʻi ai Toloa ʻe ua, pea mo Vavaʻu, Liahona, mo Tupouhai. Tuʻu he taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Masiʻi ko ena ko Samuela Lolomanaʻia mei Toloa. Leka lele vave ʻaupito. ʻIkai ke na fuʻu vā mamaʻo naua pea mo Clifton mei ʻEua. Pea pehē foki ki he kau masiʻi Liahona, Leti ʻAisake. Tuku mai. Manga mai taimi ni ke ʻuluaki he tolo. Puna mai tuʻa Vavaʻu ia ko ʻAsipeli Tangi. Ka kuo ʻoma ʻaupito ʻasi loto ʻa ʻEua. Clifton Fīnau mei ʻEua. Muʻomuʻa mai he taimi ni ʻa Clifton. ʻO, tō leka Toloa ia. Clifton ena mei Vaheloto ena ko Taulango. Clifton mo Taulango he taimi ni. Na ʻunu atu pea mo Liahona ʻi loto ʻa Leti ʻAisake. Ka kuo nau ʻunu atu ko e. Mahino pē ʻa ʻEua ia. Ko e masiʻi Liahona ʻa Leti ʻAisake pea mo Taulango Sōfele mei Vaheloto. Na tuʻulu atu ki he ua. Ē, ko ia, ko e ʻuluaki ena, masiʻi ʻEua, ko Clifton Fīnau. Ko e ʻunu mai ko ē ki he tepi he taimi ni, fika ua. Ē, masiʻi Vaheloto, ē. Ko Taulango Sōfele, ka toki tolu atu leva ʻa Leti ʻAisake mei Liahona. ʻUnu mai he taimi ni ki heʻetau fānau fefine ʻōpeni eni. Fānau fefine ʻōpeni eni. Lele mai heni ʻa Jocelyn Fangufangu mei ʻEua, ko Mafi Fangatua mei Liahona, ʻEsieli Tai mei Tupouhai, Kaʻini Vaitai mei Liahona, pea mo ʻIlaisane Tutafaiva mei Kuini Sālote. ʻIkai, ʻoku ou tui pē au mahalo ko e senior eni ia. ʻIo, ʻoku ou tui pē ko e senior eni. ʻA ia ko e lele mai ʻa ʻOfa Taufoʻou mei Vavaʻu. Ko Espensia Siale mei ʻApifoʻou. Ko, kātaki, ko ʻEpenisa Siale mei ʻApifoʻou. Niulini Moli mei Liahona. Ko Katalina Filimoehala mei Tonga Hai. ʻAvea Leapai mei Lavengamālie, Rahmon Sikaleti mei ʻEua, ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona mo ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Ko e toe foʻi lele mālie eni taha. Ko Niulini Moli ko ena mei Liahona. Vave ʻaupito ʻene taimi. ʻIo, tuku mai. Nau manga mai eni ki he ʻuluaki he tolo taimi ni. Filimoehala ena mei Tonga Hai. Ka kuo ʻosi ʻasi mai he taimi ni ʻa Niulini ia. Niulini Moli. Pea mo Liahona pē ko ʻIsapela ʻAkolo. Niulini Moli mo ʻIsapela ʻAkolo ko e ʻuluaki ua pē he taimi ni. Mei Liahona lōua pē ia. Nau ʻunu atu ki he tolo fakaʻosi, ʻunu atu ki he tepi, Niulini Moli, ʻIsapela ʻAkolo. Pea toki ʻunu atu ai pē tolu. Ko e ongo fefine Liahona ia ʻoku na ʻuluaki ua pē naua ia ʻi he foʻi lele ko ia, Niulini Moli mei Liahona. Nau puna mai ko ē he tolo fakaʻosi, ʻosi mahino pē mavahe ia ʻa Niulini. ʻAlu ki he tepi ʻo ʻuluaki. Fika ua atu ai pē ʻa ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona ai pē. Pea ko e fika tolu ko ʻEua, ko Rahmon Sikaleti mei ʻEua. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he fānau tangata. Ko ʻetau fānau tangata junior, ē? Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he junior he taimi ni, ʻetau fānau tangata. Lele mai heni ʻa Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu, Siua Palu mei Toloa, Sila Pangai mei Liahona, Viliami Tuʻifakaloka mei Toloa, ʻAuka Lātū mei Māmaloa, Moeaki Moala mei ʻAtele, Suliasi Fili mei Vavaʻu, Tali Fatafehi mei Liahona. Ko ia vave ʻaupito ko e lele vave eni. Viliami Tuʻifakaloka, Sila Pangai, ko e ongo tama ia ke vakaiʻi he foʻi lele ko eni. ʻAuka Lātū mei Māmaloa, ʻoku ʻikai ke fuʻu mavaʻo ia mei ai. Tuku mai ka kuo toe ui fakafoki. Kuo toe ui fakafoki. Ko e taimi lelei taha foki ʻi heʻenau lele ko Sila Pangai ko ia mei Liahona. Ka ko ia eni naʻe kiʻi false starter ko eni. Ka toe kiʻi ʻoho heni ko eni taʻeʻaonga ai pē ia. Kae kehe, ko ena, ko e toe tuʻo ua ē. ʻO, ko e tuʻo taha ē. ʻO, mahalo ko e masiʻi Māmaloa ia. Siʻi Māmaloa ia ne. Kae kehe, nau toe faingamālie pē. Nau toe haʻu kātoa pē eni. ʻIo, tuku mai. Manga mai he taimi ni ʻuluaki heni. Puna mai masiʻi Māmaloa ia, ʻAuka Lātū. Ka kuo vave hake pē masiʻi Tupou High ʻa Toloa, Viliami Tuʻifakaloka. Viliami Tuʻifakaloka naʻe ʻi muʻa he taimi ni. Viliami Tuʻifakaloka. ʻUnu hake he taimi ni ʻa Sila. Sila Pangai. Viliami Tuʻifakaloka. Sila Pangai. Viliami Tuʻifakaloka. Sila Pangai. Pea toe tolu hake pē ʻa Siua Palu mahalo. ʻIkai pauʻi he masiʻi Toloa ia foʻi lele ko ena. Viliami Tuʻifakaloka mei Toloa. ʻO ia ko e Viliami Tuʻifakaloka mei Toloa, ʻunu atu ʻa Sila Pangai mei Liahona, pea tolu hake pē hono tafaʻaki ʻa Siua Palu mei Toloa ai pē. ʻE kiʻi ʻunu tautolu ki hano kiʻi hiki he tolo. Ngalingali te tau ʻunu ai pē tautolu ia ki he 110 he taimi ni. Kae toki toe mahalo e fānau fefine. ʻOsi hoʻomou taliui he taimi ni, kae fakakakato ʻetau feʻauhi ko ia. Kau officials ʻi he malaʻe shot put. ʻAi, ʻoku ʻikai ke u fakapapauʻi he taimi ni pe ko fē te tau hoko ki ai he tolo ko eni. Fakakakato ʻa e shot put ʻa e senior girls. Open girls. Ngalingali te tau hoko ki heʻetau fānau fefine open. ʻA ia ko e Ko e ui atu eni ki he kau ʻōfisiale, kau officials he malaʻe discus. Ko e kau feʻauhi eni ki he kau loko, ʻikai ke ʻalu mai kau officials. ʻA ia ko ʻEua Liahona, Tupou High, Liahona Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku lele mai heni ʻa Jocelyn Fangufangu mei ʻEua, ko Mafi Fangatua mei Liahona, Lesieli Tai mei Tupou High, Kaʻini mei Liahona, Vaitai, pea mo ʻIlaisiane Tuta Faiva. Ko nautolu eni. ʻOsi muʻomuʻa mai taimi ni ko Tupou High, Lesieli Tai. Lesieli Tai mei Tupou High. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Mafi Fangatua pea mo Kaʻini. Ka ko Lesieli ena ʻoku kei taki pē taimi ni, ʻo aʻu ki he tolo fakaʻosi. Lesieli Tai mei Tupou High, ʻunu hake pea mo Mafi ʻo ua, tolu atu leva Kaʻini, Liahona Lōua ʻe ua mo e tolu, ua mo e tolu. Kae ʻuluaki ʻa Lesieli Tai mei Tupou High. ʻIo, Lesieli Tai mei Tupou High. ʻIkai pauʻi ʻa e foʻi lele ko ia. ʻUluaki ʻa Lesieli mo e koula ia, Mafi Fangatua, fika ua mei Liahona pē, pea Kaʻini mei he fika tolu mei Liahona ai pē mo ia. Kiʻi hiki ʻetau hētolo, kiʻi ʻunu leva tautolu ia ki he 110. ʻUnu tautolu ki he 110 he taimi ni. Kiʻi hiki, pea ʻunu ki he 110. Ke tau ʻunu ki ai pea mo ʻetau hoko atu ai pē ki heʻetau ʻUnu ki mui. ʻUnu ki he maaka lanu pulū ko ē ki mui. He ko e, he tolo ko ē muʻa ko ē ʻe fakaʻaki ia ki he finishing line. ʻUnu ki mui. Maaka lanu pulū ki mui. ʻUnu ki ai. ʻUnu ki he tafaʻaki ko ē starter. Maaka lanu pulū ko ia. Holomui ki mui. ʻUnu mai ki mui ki he maaka lanu pulū ko eni ki mui. ʻA ia ko e ʻalu ko ē ki tahi. Ki he starter. ʻE tau ʻunu ki he 110, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau tangata lotoloto te nau hū mai heni. Kātaki kau meʻa ko ē ʻoku nau ngāue ki he tolo, kātaki hiki e tolo ki ʻolunga, ʻo ʻumaʻā ai, ʻoua ʻe toho e tolo he track, naʻa toe maumau. Hoko mai ʻetau Polynesian Game kuo ʻosi maumau. Hiki e tolo ki ʻolunga, ʻunu atu ki mui ki he maaka lanu pulū pea hiki taha ki ʻolunga. Tau kiʻi feʻunuaki ko eni ka ko e fakaʻosiʻosi ia ʻetau hē tolo. Fakaʻosiʻosi ia ʻetau hē tolo. Pea ko e security ia. Ka tapu muʻa kau mamata mo kau disco, motu e lelekuna ki he tafaʻaki ko ia, he pulia e meʻa faitā ia ʻa e foʻi laine ko ena ʻa e tepi. ʻUnu ʻa e hē tolo, pea tau ʻunu leva mei ai. Lele mai heni kau tangata lele vave heni. Intermediate, Senior Open. Ka kapau ʻoku toe ʻi ai ha national te nau puna ai pē heni. ʻOku Open. Ngalingali ngata pē he Open. Kau official ko eni e malaʻe discus, ko e toko nima eni ʻoku aʻu mai, toe toko fā ke aʻu mai. Toko fā ko ia, fakavavevave leva ki hē ke fakakakato. Ko e anga ia ʻetau tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Te u toe pē foʻi hē tolo ʻe tolu ko eni. Intermediate boy. ʻA ia ko ʻetau hangē kiate au he ʻoku maʻu, naʻa lava fai ha kiʻi foaki mētali. Ka ko e kau lele mai ko eni he intermediate ko eni, haʻu ai ʻa Jeffrey Tupou mei Vavaʻu, ko Lui Sailosi mei Lavekamālie, Roman Tiesa Mausia mei ʻAtele, Paea Mafi mei Liahona, ʻOkusitino Pasikala mei Tokahai, Sione Telefoni mei Toloa, Tēvita Falepapālangi mei ʻApifoʻou pea mo Heseti Tau mei Tongahai. Ko e star ena ʻa e Kolisi Tonga ʻo Roman Tiesa. Pehē foki kia Paea Mafi Liahona. Kau tama ia ʻoku nau fepolepoleʻi heni. Pea pehē mai masiʻi Tongahai ko ena ko ʻOkusitino. Tuku mai, ka kuo toe ifi, nau foki ki false starter. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo e ngaahi taimi. Ka ko e taimi lelei taha pē ko Roman Tiesa mei ʻAtele. ʻEi, ʻauē, false starter masiʻi ʻEua ē. ʻOi, masiʻi Tongahai. Nau ʻosi holomui ki mui ke nau toe fokotuʻutuʻu foʻou mai. Masiʻi ko ena ko Lomanitiesa Mausia mei he Kolisi Tonga, ko ia ko e taimi lelei taha ia mei heʻenau ngaahi hiti. Ka ʻoku kehe pē foki e fainolo ia. He ka kiʻi fehālaaki ʻa Lomanitiesa, ʻo e tele ia masiʻi Tonga Hai ia. ʻAi ke nau puna mai ʻuluaki he tolo he taimi ni, puna mai ʻa Foʻou. Tēvita Falepapālangi, pea mo Lomanitiesa, kuo ʻosi ʻunu mai Lomanitiesa ia ki muʻa, mavahe ʻaupito mai he taimi ni. Fika ua atu ki ai ko Tonga Hai he taimi ni pea mo Liahona, ka kuo ʻosi aʻu ki he tolo fakaʻosi ʻa Lomanitiesa, ʻuluaki atu Lomanitiesa, ua Tonga Hai. Tolu atu ki ai ʻa Liahona ia. Fainolo ia ʻe he tolo mita 100 ʻa e 110 ʻa intermediate ia. Lomanitiesa Mausia Junior mei he Kolisi Tonga. Lomanitiesa Vea Mausia. Pe ko Mausia Vea. ʻIkai ke, ka ko ia. Kolisi Tonga ia. Ua ki ai ʻa ʻOkusitino Pasikala mei Tonga Hai. Toki tolu atu ʻa Paea Mafi mei Liahona. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau toe hiki pē foki. ʻE toe hiki foki ʻa e he tolo. Toe hiki he tolo ki heʻetau ʻoupeni. Ko ʻetau ʻoupeni eni ʻe tuku mai ko eni. Kātaki. Ko e Ko ena ko ʻetau kau lele ena ʻoku ʻi hena ʻi he taimi ni. Kapau ko e ʻIo, ko ena ʻoku tala mai pē ko e senior pē eni. Kapau ko e senior pē eni, ko Vavaʻu Keaʻoneʻone Tuʻinauvai, ko Siua ʻEteaki mei Toloa, Sione Filipe Lutui mei ʻAtele, Siuta Moʻunga mei Tonga Hai, ko Andrew Moala mei Liahona, Sefo Mailangi mei ʻAtele, Siaosi Kalonihea mei Liahona, pea mo Sosefa Poʻoi mei ʻApifoʻou. Ko e toko ua kehe. Ke mou lava mai ki ai ke mou feʻauhi. Ke fakalata pē ʻetau mamata. Ngaahi timi fakafonua, national men. Ko ia, tuʻu ia ʻi he taimi ni. Kātaki, ko e he tolo ena ʻetau fānau tangata lalahi ʻa e senior. Lele mālie eni ia. Masiʻi ko Sione Filipe Lutui mei ʻAtele. Masiʻi ko ena ko Siuta Moʻunga mei Tonga Hai. Naʻe ʻosi pehē foki kia ʻEteaki mei Toloa. Ka ko e Sefo Mailangi mei ʻAtele. Ka ko Sione Filipe Lutui. Tuku mai. Hangē kiate au naʻe kiʻi puna mai masiʻi Liahona, ē. Hangē naʻe kiʻi puna mai masiʻi Liahona. ʻIo, fakatokanga fakaʻosi ai pē foki ia. Ko Andrew Moala. Nau toe fokotuʻutuʻu foʻou pē ka nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni ki he ʻuluaki hetolo naʻa puna mai ai. Puna mai he taimi ni ʻa Sione Filipe Lutui. Sione Filipe Lutui ena mei ʻAtele. ʻOsi mavahe mai ia ki muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ko Siuta Moʻunga mei Tonga Hai. Sione Filipe Lutui pea mo Siuta Moʻunga. Tonga Hai pea mo ʻAtele. Nau ō atu ki he hetolo fakaʻosi he taimi ni. Sione Filipe Lutui. ʻUnu atu ki ai pea mo Siuta Moʻunga mei Tonga Hai. Ko e ʻuluaki ua ia. Mālie ʻaupito ena fetaʻotaʻomi mālie ʻi he hetolo ko eni ʻetau fānau sīnia. Sione Filipe Lutui, mei he Kolisi Tonga. ʻI hono tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ʻa Siuta Moʻunga mei he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Pea mo e tafaʻaki ki loto naʻe ʻunu hake ai masiʻi ko Joseph Poʻoi mei ʻApifoʻou. Fika tolu leva ia. Ka ko ʻene tuʻu ia. Tau ʻunu leva he taimi ni ki heʻetau ʻōpeni. Ko e ʻōpeni eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Lele mai ai ʻa Tevita Tonga mei ʻEua, Kiunga ʻOfahulu mei Liahona, ko Fotofili Mahe mei ʻAtele, ʻIsileli Fatai mei Liahona, Samuela ʻAisea mei Tonga Hai, Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, Kolisi Tonga. Masiʻi ʻEua ʻoku ʻi he leini ʻuluaki ko Livingstone Tonga. Teʻeki ai foki haʻanau taimi ʻanautolu he taha naʻa nau hiti, ko ʻenau toki lele pē ʻanautolu eni. ʻOku tuʻu he taimi ni ʻoku kiʻi ui e kau lele ki he National. Kapau meʻa pea tuku atu ai mo e mole taimi ia ai, ka tau ʻunu tautolu ia. He ko e ui ko eni ko e tokotaha pē ia ʻe lele ai. Mau sai ange ke toki lele mai ia ʻapongipongi ʻo lele. Ka kapau ko e lele taimi, ʻe taimi ʻene lele. Ka toki haʻu ia ʻapongipongi ʻo leleʻi ʻene taimi ʻana. Kae hoko atu ʻetau feʻauhi, vave ʻalu e taimi ia. Open boys, teuteu ke nau feʻauhi mai he tolo mita ʻe 110. Nau fokotuʻutuʻu pē taimi ni e kau hētolo mita 110 ʻa e ʻōpeni. Hētolo mita 110 ʻa e ʻōpeni ʻa e fānau tangata. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni. Kapau naʻe ha taha lele ia he ʻAtailulu, ʻikai taʻe mētali koula ia. ʻOsi tuʻu, tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻunga, fakaongoongo ai ki he ui. Tūʻulutui pē ʻo punou ʻo fakaongoongo ki he ui. ʻEua. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa ʻEua. Toe kiʻi puna mai masiʻi ʻEua. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻIo, tuku mai. Maka mai taimi ni ke ʻuluaki hētolo, puna mai masiʻi Liahona, Fatai. ʻIsileli, ko Kiunga, Kiunga ʻOfahulu mo ʻIsileli Fatai pē mei Liahona. ʻI tuʻa ia naua ʻoku ʻi ai ʻa Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele. Mulinuʻu Tuʻineau ka ʻoku ʻi loto pē ʻa Kiunga. Kiunga ʻOfahulu, Liahona, Kiunga ʻOfahulu mei Liahona, Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele. Pea toe ʻIsileli Fatai pē mei Liahona ai pē. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia ia. He nau ʻalu atu ko ē ki he hētolo fakaʻosi. Lakulaku hētolo e kau tama. Toki fakalaka hake pē masiʻi ʻAtele hētolo fakaʻosi ʻo e fika ua. Ko Kiunga ʻo Fahulu ʻi he fika ʻuluaki, tuliʻi hake pē Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAteleo fika ua. Pea toki ofi atu ai pē ʻe ʻIsileli Fatai mei Liahona pē ʻo fika tolu. ʻE kiʻi lele Nesitolo. ʻI fakaʻosi ʻaki ʻetau lele hētolo, ʻa e lele mai ʻa e National. Te mau siʻi foki ai ki he funga fonua. Koloa pē ʻamau kiʻi sēniti, ke lava ke mau foki mo ia ki he funga fonua ʻapongipongi. Holo Siasi Uēsiliana Longolongo, ko e kalapu ia ʻa e funga fonua. Vavau Lahi, mālō kuo ke lava koe ʻanepō. Toe toʻo mai pē ha konga kiʻi lī mai ko e kiʻi tokoua siʻisiʻi ko ʻEua. National eni ʻoku nau lele he taimi ni. Kau tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha, ʻa ʻetau sponsor ki heʻetau sipoti hono 97, ʻa ʻetau ngaahi kolisi, ʻa e ngaahi ako ʻa Tonga. Sipoti hono 97 ʻa e ngaahi ako ʻa Tonga. ʻE, tokolahi ʻaupito National ia. Ka ko e meʻa siʻi lavengamālie, lavengamālie Liahona mo ʻEua, ʻEua. Liahona ena ʻoku ʻi loto. Liahona lavengamālie ʻEua. Nau aʻu ki he tolo ua fakaʻosiʻosi, mavahe ʻaupito Liahona ia. Aʻu ki he tepi, Liahona lavengamālie ʻEua. ʻE kei lava ia ʻetau hētolo. Pea tau toki kau fakataha ai. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi he ʻaho ni, ko e ʻaho eni hono fā ʻoku tau fononga mo ia ʻi he malaʻe ko Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi eni. Ka ko e taimi ni, ko ʻetau foaki mētali, ʻetau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni. Fānau e foaki mētali, tau hoko atu ki ai he taimi ni. Ngaahi tuliki kotoa pē ʻo e malaʻe ʻoku tokolahi ai ʻetau fānau sipoti ka ko e lele ko e puna. Taisia, pea mo Vilai. ʻI he pongipongi ni. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Feleʻunga Mafi, Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 13, sekoni ʻe 53.20. Ko e ua mo e mētali siliva, Nanasi Tongamana, Kolisi Takuilau, ko e miniti ʻe 13, sekoni ʻe 56.57. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻUluaki Ohi ʻo e Vavaʻu Secondary School, ko e miniti ʻe 15, sekoni ʻe 01.25. Mālō, Punou. Ko e lele mita 3000 ʻa e fānau fefine lalahi pe ko e senior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lucy Taufoou pea mei he ngaahi ako ʻa Vavaʻu. Ko e miniti ʻe 13, sekoni ʻe 10.60. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesina Kula ʻo e Kolisi Takuilau, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Maria Halapio ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō Puno. Ko e lele mita 3000 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moʻunga Helotu Moelea, Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 44.00. Ko e ua mo e mētali siliva, Paula Lama, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Hamea Vakaloloma ʻo e Kolisi Tailulu. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e open boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, David Livingstone Tonga, pea mei he ngaahi ako ʻa ʻEua, ko e miniti ʻe 11, sekoni ʻe 44.60. Ko e ua mo e mētali siliva, Fotofili Mahe ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Maleselo Fukofuka ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e senior boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Visesio Tolu ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 52.07. Ko e ua pea mo e mētali siliva ʻoku māhanga ai ʻa ʻEpalahame Masi Ongoloka pea mei he ngaahi ako ʻa ʻEua pea mo ʻAisake Lemeki ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 10, sekoni ʻe 52.30. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise ko Samisoni Latai Pangai pea mo e Kolisi Tailulu. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻOfa Sikuvea pea mei he GMS ʻa Vahekolo, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 37.83. Ko e tō ua pea mo e mētali koula, Kasilita Tuakalau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tiulipe Tali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō Puno. Lele mita 800 ʻa e junior girls, pe ko e fānau fefine iiki. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 37.17. Ko e ua mo e mētali koula, Kalolaine Fakahau, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mele Mohokoi ʻAnitoni, Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine lotoloto, ko e intermediate girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tematonga Akomāʻolunga Liahona, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 45.97. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Tuifua Akomāʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Maleini Taula ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e senior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Malia Hehea Soakai, Kolisi Takuilau, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 41.08. Ko e ua mo e mētali siliva, Niulini Moli, Akomāʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lusi Taufoʻou, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e open girls, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Kaiini Kapuʻuwai Vaitai, Akomāʻolunga Liahona, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 39.38. Ko e ua mo e mētali siliva, Feleʻunga Mafi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu pea mo e polonise, ko ʻIunaise Fakahua, Kolisi Kuini Sālote. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Viliami Naeata, Akomāʻolunga Tupou, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 32.91. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAholova ʻUnaloto Vakavelo, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Halatoaongo Mafi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata iiki pe ko e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻEpalahame Lata Kofe ʻo e Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 19.64. Ko e ua mo e mētali siliva, Suliasi Fili pea mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Feʻofaʻaki Fili pea mei he Ngaahi Ako ai pē ʻa Vavaʻu. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Moʻunga Helotu Moelea, Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 05.61. Ko e ua mo e mētali siliva, Tuimoana Helotu Junior Tai ʻo e Kolisi Tonga. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Paula Tonga, Akomāʻolunga ʻo Tupou. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lātū Latavao, Akomāʻolunga Liahona, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 02.59. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Visesio Tolu ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Samisoni Lataipangai ʻo e Kolisi Tailulu. Mālō Puno. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e open boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIsileli Fatai, Akomāʻolunga Liahona, Ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 10.54. Ko e ua pea mo e mētali siliva, David Livingstone Tonga, ngaahi ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻUtuʻone Leaʻaetoa, Kolisi Tonga. Mālō Puno. Te tau fakaʻosi ʻaki ʻa e ngaahi national team. Ko e lele mita ʻe 800 ʻa e national men. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione ʻAho. Ngalingali ko e ke ʻasi mai e ngaahi timi fakafonua. ʻIo. Sione ʻAho, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 18.20. Pea ko e ua pea mo e mētali siliva, ko Daniel Cocker, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 20.56. Pea ko e tolu, ko Fetuʻutaki Vunipola, ko e miniti ʻe 2, sekoni ʻe 41.57. Mālō Puno. Te tau fakaʻosi ʻaki ʻa e puna lōloa ʻa e timi fakafonua fefine. National Women Long Jump, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻo ʻAna Lauteau ʻi he mamaʻo ko e mita ʻe 4.26. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko Lili Maʻu, ko e mita ʻe 4.17. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Makelesi Fangupō, ko e mita ʻe 3.99. Mālō Puno. Fakamālō atu ki he kau puleako, pea mo e kau ikuna, ʻa e lava lelei ʻa e konga ʻuluaki ʻo ʻetau foaki ʻa e ngaahi mētali. Te tau hoko atu ai ki he final ʻa e lele mita ʻe 400, pea ʻi heʻene lava ko ē ʻa e lele mita ʻe 400, te tau foaki ʻa e konga hono ua ʻo ʻetau ngaahi mētali. Mālō. Mālō, mālō Tasia, ui. Te tau atu ki he lele fainolo ʻo e mita ʻe 400, ko e tui pē kuo lava. Mo e ngaahi tēpile mētali ʻetau ʻunu atu ko eni. Pea ʻoku mou meaʻi pē, mou muimui mai heʻetau ngaahi tēpile mētali. ʻA e ngaahi ako ʻoku nau toutou ikuna e mētali. ʻE ngaahi ako ʻoku nau poupou pē mo pasipasi ʻi heʻetau fononga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e tangata eni ʻoku ne hanga fakafiefiaʻi e grandstand ʻi he Malaʻe Teufaiva. Tangata ko Sione Taliaʻuli Ika mei Haakame. So ko e tangata eni kuo ʻasi muʻa, kuo ʻosi teunga, fai teunga siana ia, ko ʻene foʻi sisi manafau. Kae hono foʻi sisi fakahapai. Pea mo hono foʻi kahoa kakala. Toe kiʻi teuteu makehe e tangata he ʻaho ni. Kei teuteu makehe e tangata pē he ʻaho ni, ko hono kiʻi fakamāfana ia e malaʻe te grandstand ʻo Teufaiva. Kei fakamālō ia ʻe kei maʻu e kau tangata ʻoku nau loto fiefia. ʻOku ou fakatokangaʻi ki loto malaʻe kuo fononga hifo ai ʻetau kau feʻauhi, ʻetau kau lele mita 400 ko eni midget fefine. ʻOku nau ʻunuʻunu mai ki heʻetau starter, ke nau taliui fakaʻosi ai, ka nau hū mai ki loto malaʻe. Ko e fainolo ko eni ʻo ʻetau 400 e mitiseti fefine. ʻOku fakatokangaʻi ki heni ʻoku ʻi ai ʻa Lavinia Laukau mei ʻEua, ko ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou. ʻOku nau ʻi he tēniti he taimi ni he taliui, ko ʻenau kiʻi taliui fakaʻosi. ʻOsi ʻunu atu pea mo ʻetau fānau fefine junior, ʻa ia ʻe hokohoko pehē ai pē ʻene ʻalu ki he ngaahi kalasi lalahi ʻaupito. Tufa mai he taimi ni ki loto malaʻe. Laukau mei ʻEua, ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou, ko ʻIlaisiane Folau mei Kuini Sālote, ko Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ko Kasilita Tuakalau mei Moʻunga ʻOlive, ʻoku ʻi ai pea mo ʻOfa Sikuea mei Vahekolo, ʻIlisapesi Lātū mei Vaheloto, pea mo Uinita Tokai mei Lavengamālie. ʻA ia ʻoku nau leleʻi kātoa e foʻi leine valu he ko e fainolo. ʻA ia ko e foʻi taimi lelei ena ʻe 8 mei heʻenau ngaahi hiti naʻe fakahoko. Ka ko e mita ʻe 400 ia. Tuliki e Tonga Hihifo e malaʻe ʻoku ʻi ai ʻetau starter, pea mo e tepi pē foki ai. Leine ʻuluaki ʻa ʻEua, leine ua ʻApifoʻou, leine tolu ʻa Kuini Sālote, leine fā pea mo e ʻApifoʻou, leine nima ʻa Moʻunga ʻOlive, leine ono ʻa Vahekolo, leine fitu ʻa Vaheloto, pea leine valu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie ai. Lele ko eni ko e lele mālie eni, ʻa e lele ko eni. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ko Kasilita Tuakalau mei Moʻunga ʻOlive, ʻe foki ʻa ʻOfa Sikuea ʻo Vahekolo. Ko e kau tama ko ia ko e ʻoma atu ʻenau lele ʻanautolu ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e fainolo. Mālō, mālō Liahona. Koloa pē ke start. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Fānau ʻi he mitiseti. Ko Lavengamālie ʻoku ʻi he leini tuʻa ʻaupito. ʻE hoko atu ai ʻa Vaheloto. Hoko atu ai loto ʻa Vahekolo, ko e kiʻi star Vahekolo ena ko ʻOfa Sikuea. ʻOku meʻa mai he Facebook ʻa Moʻunga ʻOlive, ko Kasilita Tuakalau, Moʻunga ʻOlive ia. ʻApifoʻou ko Tiulipe Tali. Ko Kuini Sālote ko ʻIlaisiane Folau. ʻI ai pē mo e ʻApifoʻou ʻe taha ko ʻAmelia Fusituʻa. Pea mo e leine ʻuluaki mei ʻEua. ʻA ia ko Lavinia Laukau ia mei ʻEua. ʻA ia, nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻIo, ʻo leva ni fai noa ke kau foʻi kau ki ʻo kamata kau ai. Vai ko ia. Ai ke safety pē. ʻOi, ʻoi, ai vai ko ia. Teuteu atu ki he fuoloa pē, ke talitali ke kamata. ʻUnu ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Teuteu ai ke nau kamata. Kātaki ā, tokoni atu naʻa maʻu e crossbar ki he puna māʻolunga. Ngaahi ʻapiako kapau ʻoku ki he puna ʻakau mahalo. Teuteu ai ki he 400. 400 ʻa e Miteti. Ko e 400 kātoa eni, fainolo kātoa. ʻEi, fuka kulokula mai pē sitātā he taimi ni. Fuka kulokula mo e tepi. Tonga Health mo e Puleʻanga ʻAositelēlia. Ko e sole sponsor ia ʻetau sipoti ki he moʻui lelei. ʻE fānau iiki ʻaupito eni Miteti. Tuʻu ko ʻenau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni ka nau lele. ʻA ia ko ʻenau vakai atu ki ai, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, Kasilita Tuʻakalau mei Mokaʻolive, ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Ngaahi taimi lelei taha ia, tuku atu. Nautolu pē nau he leini loto mālie he taimi ni. Vave ʻaupito ʻenau ʻasi ko ia mei loto. Tulituli atu ai pē e tafaʻaki ko ia ki tuʻa. Ka ko ʻi loto pē ko Mokaʻolive. Mokaʻolive ena ko Kasilita Tuʻakalau. ʻI muʻa ʻaupito foki ko Vaheloto, ʻoku ʻi ai ʻa ʻElisapesi Lātū. Pea ʻi tuʻa ai pē ai ko Lavengamālie ko Uinita Tokai. Nau haʻu eni ki he hangatonu he taimi ni, ki hona tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote ko ʻIlaisaane Folau. Afeafe mai ki he 200 he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē he tafaʻaki ko ia. ʻUnu hake taimi ni ʻApifoʻou ia, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ʻosi ʻunu hake Tiulipe mei ʻApifoʻou. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni Falakama Tiulipe, ʻi loto pē ia nautolu ko e Kolisi Kuini Sālote ko ʻIlaisaane Folau, ka ko e afe mai eni ke haʻu ki he hangatonu. ʻUnu mai he taimi ni pea mo ʻOfa Sikuea. ʻOfa Sikuea ena mei Vahekolo. Tulituli mai kia Tiulipe Tali. ʻOfa Sikuea mei Vahekolo, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. ʻOfa Sikuea, tuli mai ʻa ʻOfa Sikuea he taimi ni. ʻAlu atu, toe pē mita ʻe 30, ʻalu atu he taimi ni ke toe mita ʻe 20. ʻAlu atu he taimi ni ke mita ʻe 10 ki he tepi. ʻOfa Sikuea, pea mo Tiulipe Tali. ʻOfi atu ʻe ʻOfa Sikuea e tepi. ʻUluaki atu, pea toki ua atu kia Tiulipe Tali. Ka ko ʻOfa Sikuea ia mei Vahekolo. ʻEna fakaʻuaʻu mai ko ē ki he tepi. Toki fakalaka hake pē ʻa ʻOfa ʻi heʻena tūʻulu mai ko ē ki he tepi. ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou ʻi he fika ua. Teuteu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fainolo ko ʻetau fānau fefine junior. Lele heni ʻa e ʻEmeline Sau mei Tailulu, ko Mele ʻAnitoni mei ʻEua, Juliana Koka mei Takuilau, Jessica Vainikolo mei Liahona, Angelina Tupou mei Kuini Sālote, pehē foki ʻa Langakali Peni, ko Mele Tiola ʻAolotu mei ʻApifoʻou, pea mo Wailea Lolohea mei Tonga Hai. Ngaahi feʻauhi ʻoku totonu ke fakahoko, fakahoko mai ke ui. ʻI he fainolo eni junior he taimi ni, ē. Nau teuteu atu ki ai, vave ko e finemui ko ē mei Liahona. Junior Girls. Jessica Vainikolo ena mei Liahona. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha felave ia, kuo ʻosi ʻilonga ʻaupito ʻene fakalaka hake ʻana he taimi ni ki muʻa, heʻenau afeafe mai ko ē ki he 30. Kei ʻi tuʻa pē foki ʻa Foʻou, Meletiola ʻAholotu. Pehē foki kia Tonga High, kia Wailea Lolohea. Ka ko ena, ko Jessica Vainikolo ena kuo ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni. Heʻenau teʻeki ai ke nau aʻu nautolu ki he 200, kuo ʻosi fakalaka ʻaupito, ʻaupito kātoa ia ʻi he kau lele. Afeafe mai eni mita 200 he taimi ni, ʻosi fakalaka ʻaupito mai ʻa Jessica Vainikolo mei Liahona. Toki ʻunuʻunu mai loto ʻa Takuilau, Juliana Koka mei Takuilau, pehē foki ʻa Angelina Tupou mei Kuini Sālote ʻi he tafaʻaki ko ē ki loto ai. Angelina Tupou mei Kuini Sālote, ka kuo ʻosi motu mānoa ʻaupito mai ʻa Jessica Vainikolo ia mei Liahona. Toki ʻunu mai he taimi ni ia ko Kuini Sālote, ka ko Angelina Tupou ia. Aʻu he taimi ni ʻa Jessica ki he tepi, aʻu atu mo Kuini Sālote, Angelina Tupou ki he tepi, pea toki fakahokohoko atu ai pē ai. Ka ko e star ia Liahona ko Jessica Vainikolo ʻi he foʻi lele ko ia. Jessica Vainikolo ʻi he ʻuluaki. Ko e ʻunu hake ko eni ʻi he ua. ʻOsi mavahe ʻaupito e lele ia Jessica mei he ua. ʻA ia ko e ʻunu hake ʻa Kuini Sālote ʻa Angelina Tupou. Pea toe fika tolu atu pē ʻa Kuini Sālote ai ko Langakali Peni. Heʻenau foʻi lele ko ia. Tau teuteu atu tautolu ki he fānau fefine lotoloto intermediate. Lele maheni ʻa Ante Matau mei ʻEua, ko Losaline Wolfgram mei Vavaʻu, Marianne Kiokata mei Tupou High, Vasaliva Feleti mei Liahona, Ruth Galmet Kuini Sālote, ʻOlinei Liutai mei Liahona, ko ʻAnau Lopeti mei ʻEua, mo Maleini Taula mei ʻApifoʻou. Ko e lele ko eni ʻoku ʻi makehe ʻaupito e taimi ko ia ʻa Vasaliva Feleti. Ka ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Ruth Galmeti. Ruth Galmeti mei Kuini Sālote, ka ko Vasaliva Feleti mei Liahona, ko e star ia Liahona heni. Ko ia ia ʻoku kiʻi taimi lelei taha ko ia mei heʻenau hiti ʻaneafi. Ka ʻoku ʻi hono tafaʻaki pē ʻa Ruth Galmeti ʻo Kuini Sālote pea mo toe Liahona pē foki ʻa ʻOlinei Liutai. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. ʻOsi vave ʻaupito e ʻilonga ko ia e ʻunu hake ʻa Vasaliva. Vasaliva Feleti mei Liahona, ko ʻi tuʻa pē ai ko ʻOlinei Liutai. Vasaliva Feleti, ʻOlinei Liutai, ko ʻEua ena ko ʻAnau Lopeti ʻoku ʻi muʻa pē ai ka kuo ʻosi, ko ena ko Vasaliva ena kuo ʻosi ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni. Ko ia pē ia pea mo ʻOlinei ʻoku na ʻi muʻa. Afe mai ko ē ki he 200, ʻosi falaka mai he taimi ni ʻa Vasaliva ia. Vasaliva Feleti, ʻOlinei Liutai, Liahona Loua ia. ʻI hona tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnau Lopeti mei ʻEua. ʻApifoʻou ena ʻi tuʻa atu ko Maleini Taula. Ka ʻoku nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki hangatonu, ʻosi taki mai he taimi ni ko Vasaliva Feleti. Vasaliva Feleti, pea mo ʻOlinei Liutai, Liahona Loua pē ia, ki he ʻuluaki mo e ua. Na ofi mai he taimi ni mita 50, mita 40. ʻAlu ki he 30, ki he 20, ki he tepi he taimi ni Vasaliva Feleti Liahona, ʻOlinei Liutai Liahona, ʻunu atu he taimi ni ko ʻAnau Lopeti mei ʻEua, fika tolu ia. Mālie ʻaupito ʻenau foʻi lele, pea mahino ʻaupito pē lele ia ko eni, ʻikai ke toe fihi ia. ʻA e finemui ko ia mei Liahona, star ko ia Liahona, ko ena ko Vasaliva Feleti. ʻUnu atu he taimi ni ki he fainolo ko ia ʻa e fānau fefine ʻi he Senior. Fānau fefine senior eni. ʻA ia ʻoku lele heni ʻa ʻAna Pongi mei Vavaʻu, ʻo ʻAmelia Haʻangana mei Tonga Hai, Lēsina Kula mei Takuilau pea mo Malia Soakai. Uikelotu Matealona mei Tonga Hai ai pē, Niulini Moli mei Liahona, pea mo ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, pea mo Teresa Lotoʻahea mei Liahona. Ka ko ia ʻe tuʻu ia he taimi ni ʻa e fainolo ko ia ʻa ʻetau mita 400 ʻetau fānau fefine lalahi ʻe senior. Ngaahi lele mālie eni ʻe kau finemui ko eni. Malia Hehea, Malia Soakai mei Takuilau, ʻo Uikelotu Matealona mei Tonga Hai, pea Niulini Moli mei Liahona, ngaahi foʻi tolu ia ke siofi heni. Pehē pē kia ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Ka ko e mālie ʻaupito e lova ia ko eni. Takai taha, lele takai taha, lele mita 400. ʻIo, tuku atu he taimi ni ʻenau lele, nau vave ʻaupito e ʻasi pē ʻi muʻa ʻa ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, ena kuo ʻosi falaka hake ia ʻi muʻa ia Teresa Lotoʻahea. Ka ko ena kuo tulituli atu hono tuʻa pea Niulini Moli. Niulini Moli mei Liahona pē. Ko Teresa Lotoʻahea mei Liahona pē ena ʻe ʻuluaki, ʻe ua, tolu he taimi ni. ʻI hona tafaʻaki pē ko ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Afeafe mai ki he haʻu ko ē ki he mita 200. ʻOsi falaka mai he taimi ni ʻa Niulini. Niulini Moli mei Liahona. Ua atu pē hono tafaʻaki ʻa ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Teresa Lotoʻahea pē mei Liahona. Kamata ke ʻunu mai ʻa Takuilau. Malia Soakai. Malia Soakai ena mei Takuilau kuo ʻunu mai he taimi ni ki muʻa. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Niulini Moli. Malia Soakai mei Takuilau. Niulini Moli ʻosi mavahe ʻaupito mai. Tulituli mai he taimi ni ʻa Malia Soakai. Tuli mai ʻa Malia Soakai. ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Pehē foki ʻa e kau lele ka ko ena. Ko Niulini ena ʻoku ʻi muʻa pē he taimi ni. ʻAlu atu ai pē ki he tepi. Niulini Moli. ʻUnu atu ai pē Malia Soakai. Lele mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia. Niulini Moli mei Liahona. Malia Soakai mei Takuilau. Nau ʻunu atu he tolu ʻo Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. Ka ko ʻenau foʻi lele mai ia. Foʻi lele mālie ko ia ʻetau fānau fefine lalahi ia. Niulini Moli mei Liahona, ko e koula, ʻunu atu ai pē ʻa Malia Soakai, Takuilau, pea tolu atu ai pē ʻa Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. Tau ʻunu atu ki heʻetau ʻoupeni ʻetau fānau fefine. Lele heni ʻa Jocelyn Fangufangu mei ʻEua, Nanasi Tongamana mei Takuilau. Ko Kuini Sālote ko ʻIlaisane Tuʻutafaiva pea mo Tonga Tupou. Liahona ko Kaʻini Vaitai, Kalolaine Loni mei Tupou Hai, Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou, pea mo Tatiana Tai mei Vavaʻu. Ko e toe lele mālie ʻaupito mo e foʻi lele ia ko eni. Tautefito ki he kau tama ko ena ʻoku nau ʻi loto. Tonga Tupou mei Kuini Sālote, Kaʻini Vaitai mei Liahona, ko Kalolaine Loni mei Tupou Hai, ko Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Ko e kau lele vave ia he foʻi kau lele ko eni. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele ki loto. Vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto ʻa Liahona. Kaʻini. Kaʻini Vaitai mei Liahona ʻi he leini ko ia ʻi loto ʻaupito. ʻI hono tuʻa pē foki ko Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Tupou Hai pē ena hona tafaʻaki. ka ko Kalolaine Loni. Tonga Tupou mei Kuini Sālote he taimi ni ʻoku ʻi muʻa. ʻI hono tafaʻaki ko Kaʻini Vaitai mei Liahona, kei muʻa pē ʻa Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou ʻi he taimi ni. Nau afeafe atu ki he 200 he taimi ni. Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Kaʻini Vaitai mei Liahona. Kalolaine Loni mei Tupou High. Afe mai, ko hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai pea mo Tonga Tupou pē mei Kuini Sālote. Afeafe mai, 150, kiʻi ʻunu mai he taimi ni e lele ko ia ʻa Kalolaine Loni mei Tupou High. Kalolaine Loni ena mei Tupou High, nau afe mai he taimi ni ki hangatonu. Kaʻini Vaitai mei Liahona. ʻI hona tafaʻaki ki tuʻa ko Feleʻunga Mafi. Kae kehe ka kuo ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Kalolaine Loni ia mei Tupou High. Kaʻini mei Liahona ena ua mai, ka ko Kalolaine Loni mei Tupou High he taimi ni, kuo ʻosi ʻunu atu he taimi ni ki he tepi. Kalolaine Loni, ʻunu atu ʻa Kaʻini Vaitai, ʻunu atu ki ai pea mo Kuini Sālote, ko Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Ka ko e open ia, Kalolaine Loni mei Tupou High. Ka tau ʻunu kitautolu ia. ʻUnu kitautolu ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu kitautolu ki heʻetau fānau tangata. ʻA e midget. Lele heni ʻa Junior Halalilo mei Vahekolo. Leti ʻAisake mei Liahona, Tēvita Halaholo mei Vahekolo, ʻIoane Lavakeiʻaho mei ʻEua, Viliami Naeata mei Tupou High, ʻAholova Vakavelo mei Moʻungaʻolive, ʻUluaki Afu mei Liahona, pea mo Taulango Sōfele mei Vaheloto pē. Siofi e leka ʻEua. Siofi e leka ʻEua he leini fā. Ko e leka ia ʻoku ʻi ai ʻene lau ʻi he lele ko eni. Leka ia ko ʻIoane Lavakeiʻaho mei ʻEua. Fotufotu mai masiʻi ia ko Masiʻi Veʻeoma. Kae kehe, ʻi hono tafaʻaki pē foki ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Naeata mei Tupou High. Kae pehē foki kia Vakavelo mei Moʻungaʻolive. Pea mo Halaholo mei Vahekolo. Kau tama ia ko e kau tama vave ʻaupito. ʻUluaki Afu mei Liahona. ʻIkai ke nau fuʻu vā mamaʻo nautolu ia ʻi he lele ko eni kae toki vete pē. Toki vete pē mei he tepi, heʻenau aʻu mai ki he tepi. Tuku atu he taimi ni ʻa ʻetau fānau tangata. Vave ʻaupito ʻa e masiʻi ʻEua naʻa ku lave ki ai. ʻIoane Lavakeiʻaho mei ʻEua. ʻOsi ʻunu atu ia, fakalaka atu ia Viliami Naeata mei Tupou High. Nau afe mai ki he hao kangatonu kei tuʻa pē ʻa Taulango. ʻUluaki Afu. Ko Vakavelo. Nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko e masiʻi ʻEua, ʻIoane. ʻOku ʻosi ʻunu hake he taimi ni ki muʻa. Pea mo Vakavelo ena ko e kiʻi leka siʻisiʻi taha ena ko Vakavelo ko e loto lahi moʻoni. Afeafe mai ko ia ʻi he 200 he taimi ni. Nau kei matamata tatau hake pē ka kuo ʻosi ʻi tuʻa pē foki ʻa Taulango ia mei Vaheloto. Pehē foki kia ʻIoane mei ʻEua. ʻEua ena ʻoku kei taki mai he taimi ni. Tupou High pē hono tafaʻaki, Viliami Naeata. Viliami Naeata mei Tupou High. Vakavelo ena mei Moʻungaʻolive. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻi muʻa e masiʻi ʻEua ia. ʻA Lavakeiʻaho, ka kuo tuli mai. Tulituli mai ʻa Sōfele mei Vaheloto. Ko Vakavelo ena mei Moʻungaʻolive. Nau ʻalu atu, ʻalu atu he taimi ni ke ofi ki he tepi. ʻAlu atu ki he tepi, masiʻi ʻEua pē ena ko ʻIoane Lavakeiʻaho. Vakavelo ena mei Moʻungaʻolive. Pea mo Sōfele mei Vaheloto. Mālie ʻaupito e lele kau tangata ni. Kau leka ko eni, ko e kahaʻu eni, kau leka ko eni. Kapau ʻe ohi atu ai pē mo teuteuʻi atu ai pē kinautolu. Ka ko ʻEua ia, ʻIoane Lavakeiʻaho. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata junior. Lele heni ʻa Lose Lātū mei ʻEua, Suliasi Fili mei Vavaʻu, Divine Halaholo mei Tonga High, Sila Pangai mei Liahona, Viliami Tuʻifakaloko mei Toloa, ʻEpalahame Kofe mei ʻAtele, Semi Taufa mei Liahona. Fakaloka ia mei Toloa, ʻalu ki he tepi, Viliami Tuʻifakaloko, Sila Pangai, pea ofi mai leva mei ʻAtele, ʻEpalahame Kofe. ʻOua. Tuli e masiʻi Toloa. ʻAlu ʻosi ai leva he ko e fainolo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lele ia. ʻOsi pē eni ʻosi. Viliami Tuʻifakaloko mei he Kolisi ko Tupou. Fakalaka atu he mita 50 ʻo ʻalu ai pē mo e koula. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau lotoloto eni. Ko ʻetau fānau lotoloto. Lele mai heni ʻa Sitakio Vakaʻuta mei ʻApifoʻou, ko Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, Paula Tonga mei Tupou High pea mo Paea Tonga, ko Felise Naufahu mei ʻAtele, ko ʻEsipania Tuʻiʻonuku mei Toloa, Jeffrey Tupou mei Vavaʻu, ʻo Samuela ʻEteaki mei Toloa ai pē mo ia. Kiʻi siofi fakalelei e lele ko eni. Naʻe nau hiti. Naʻe kiʻi tō ki mui ʻa Lomanitiesa heʻenau hiti. Ka ʻoku nau kei potupotu tatau pē anga e tuʻu ko ē ʻenau taimi. ʻI he tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Ko e lele ko eni ʻe toki vete pē mei he tepi. ʻA ia ko Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, ko ia pea mo Paea Tonga mei Tupou High. Ko Felise Naufahu ai pē mei ʻAtele. Pehē foki kia ʻEsipania Tuʻiʻonuku, Jeffrey Tupou, Paula Tonga. Ko e kau tama lele vave ʻaupito ia heni. Ka ʻoku kehe fainolo ia. Ka ko e leini fika 4 ko e masiʻi Tupou High naʻe taimi lelei ko ē mei heʻenau ngaahi hiti. Toki fika 2 hake ki ai e star ʻAtele ko ena ko Felise Naufahu. Ka ko e star ʻAtele foki ʻa Felise Naufahu ia. Ko ena toki lele naua mo e masiʻi Tupou High. Naʻe lele fakataha pē foki e ongo tama ʻAtele ʻaneafi. ʻA ʻenau lele. ʻIkai ke. Ka ko ia. ʻIo, tuku atu he taimi ni. Nau ʻunu atu. Ko e mita ʻe 400 ena ʻetau fānau tangata lotoloto intermediate. ʻOsi ʻilonga e ʻasi ko ē he leini loto ʻaupito e masiʻi Tupou High. ʻA Paea Tonga, mei Tupou High he taimi ni. Kei tuʻa pē ongo tama Toloa. ʻA Tuʻiʻonuku pea mo ʻEteaki. Ongo tama Toloa ʻi tuʻa. ʻE tama Vavaʻu ena ʻoku ʻi ai ʻa Jeffrey Tupou. Ka ko Paea Tonga mei Tupou High. ʻOsi tele ofi pē mei loto. Pea mo e masiʻi Tupou High ʻe taha Paula Tonga. Ka ko ena ʻoku nau afeafe mai he 150. Hiki mai he taimi ni ʻa Tupou High. Paea, Paea ʻi Vaiola. ʻI tuʻa pē ia Paea ko e masiʻi ko ia ko Felise Naufahu. Naufahu ena kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Naufahu ia mei ʻAtele. Naufahu mei ʻAtele. Ko Tonga pea mei Tupou High. Nau ʻunu mai he taimi ni ki he mita ʻe 20. ʻUnu atu he taimi ni ke aʻu ki he 10, aʻu ki he tepi. Aʻu atu ʻa Naufahu mei ʻAtele, Tonga mei Tupou High. Pea toki ʻoku ou tui pē mahalo ko e masiʻi Vavaʻu naʻe ofi atu e masiʻi Vavaʻu. Ka ko e star ena ʻa e Kolisi Tonga ena. Ko e masiʻi ko ia ko Felise Naufahu. ʻE ikuna atu e foʻi lele ko ia. Ko ʻetau tangata sipoti ia ko Felise Naufahu mei he Kolisi Tonga. Ko Paea Tonga mei he Tupou High. Ka ko e masiʻi Vavaʻu ena naʻe ʻoho hake ʻo fika 3. Mālie Vavaʻu. Jeffrey Tupou. Tau ʻunu atu kitautolu he taimi ni ki heʻetau senior. Ko ʻetau senior eni te tau hoko atu ki ai. Tangata. Lele heni ʻa ʻApikotoa Limoni mei Takuilau, Sione Vakatā mei Toloa, Lise Siotolu mei ʻApifoʻou, Lātū Latavao mei Liahona, Siaosi Kalonihea mei Liahona, Sione Kātoa mei ʻAtele, Titali Kolomalu mei Vavaʻu, pea mo Sione Kafoa mei Lavengamālie. Star Liahona ena, masiʻi ko Lātū Latavao. Pea ko ʻene taimi ʻana ena ʻe kiʻi makehe ʻaupito pē ʻene taimi ʻana ia mei he toenga ko ia ʻo e kau lele. ʻI hono tafaʻaki pē ʻa Liahona pē taha ko Kalonihea. Toe tele ofi atu pē mo ʻene taimi ʻana ia ai. Vave ʻaupito ongo tama Liahona. Ko Sione Katoa pē mei he Kolisi Tonga ʻoku kiʻi ofi hake ai. Kae kehe, ka ko e toki vete pē mei loto. Tuʻu ki honau ngaahi leine. Teuteu ai ke nau lele. ʻO, masiʻi Vavaʻu, ē? Ē, masiʻi au ʻoku pulipuli pē ʻene, ko ʻene fehālaaki pē kau tama ko ē ʻoku tele ia mo e tepi. Titali Kolomalu mei Vavaʻu. Iop, tuku atu he taimi ni ʻenau mita ʻe 400 ʻe Sinia. Vave ʻaupito e ʻunu ʻi loto ʻa Lātū Latavao. Lātū Latavao ena mei Liahona kuo ʻosi ʻunu atu ia he taimi ni ki muʻa ki heʻenau afe mai ko ē he 300. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Visesio Tolu, Lātū Latavao. ʻI muʻa pē, ʻi tuʻa pē ai ko Titali Kolomalu ko ia mei Vavaʻu. Nau ʻunu atu ko ē ki he 200, ʻosi ʻunu atu ʻa Lātū ia. Latavao mei Liahona, ʻi loto pē ai ko Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Tele ofi atu pē hono tafaʻaki, ka ko Lātū Latavao kuo ʻosi homo mai ia ki muʻa he taimi ni. Lātū Latavao, Visesio Tolu, ʻApifoʻou, afe mai ki hangatonu he taimi ni ʻosi toe mavahe ʻaupito mai ʻa Lātū ia. Latavao mei Liahona, mavahe ia pea meia Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Ko e fika tolu eni ko hai Vavaʻu pea mo Toloa. Ka kuo aʻu atu he taimi ni ʻa Lātū Latavao ki he tepi, aʻu atu mo Visesio Tolu. Aʻu atu he taimi ni mo Vavaʻu. So ko masiʻi Vavaʻu ē naʻe ʻi ai pē ʻene lau ʻana ia masiʻi Vavaʻu. Ka ko e foʻi lele ia Star Liahona. Lātū Latavao mei Liahona. Ko e pē kau foʻi lele ko eni ʻetau Open. Kapau te ʻi ai ha lele ha National. ʻA ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. ʻA ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e Open ia ʻeni ʻoku tau fakaʻosi ʻaki e lele. Ko e kapau te ʻi ai ha National ko ʻene lele. Lele hena ʻIsileli ʻEukaliti mei Toloa, ko Maleselo Fukofuka mei Toloa. Ko Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Christian Tupou mei Liahona, Tēvita Tonga mei ʻEua, ʻIsileli Fatai mei Liahona, pea mo Oscar Hoagland mei ʻAtele. Ko e lele mālie ʻaupito e lele ia ko eni, masiʻi ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Star ia ʻo e grade ko eni. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Lolesio Sailosi. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku na meimei vave tatau pē mo Christian Tupou ko ia ʻo Liahona. Meimei ko e ongo foʻi taimi lelei ia. Ko e toki toenga leva, te nau toki fakafekiki mai nautolu ʻi he tolu. Ka ʻoku hangē ko e lau ʻe toki vete pē mei malaʻe. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Christian Tupou mei Liahona, ko e ongo taimi lelei taha ia. Mei heʻetau ngaahi hiti. Tuku atu he taimi ni ʻa e lele ko eni ʻa e Open ʻi he mita ʻe 400. Taimi atu pē kau lele ʻosi muʻa ʻoku ko e Oscar Hoagland mei ʻAtele ʻi muʻa ʻaupito, ʻIsileli Fatai atu pē mei Liahona. ʻI hono tuʻa atu pē Christian Tupou pē mei Liahona. Vave ʻaupito mo e ʻasi atu ʻa Lolesio Sailosi, Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu. Nau ʻunu ofi atu ai pē pea mo Maleselo Fukofuka mei Toloa pē mo ia. Afeafe mai he 200 he taimi ni nau kei tatau mai pē. Kamata ke ʻunu mai ki muʻa ʻa Lolesio. Kamata ke ʻunu mai ki muʻa ʻa Lolesio Sailosi ia. Pea mo e masiʻi Vavaʻu ʻa Sitaleki ʻOtuhouma. Ka ʻi tuʻa pē ai foki ka Christian Tupou mei Liahona. Nau afe mai ki hangatonu mai. Sailosi, Lolesio Sailosi, Christian Tupou mei Liahona. ʻOsi ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Aʻu ki he tepi he taimi ni, Lolesio Sailosi, Christian Tupou, Masiʻi Vavaʻu ena ko strike ʻo houma. Fai ʻe Vavaʻu ia e meʻa ko e tuliʻi e fika tolu ke maʻu. ʻE, kiʻi lele ʻa e National, ē. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻe kiʻi lele ʻa e National he taimi ni. Ko ʻene lava pē lele ko eni, te tau foaki leva e ngaahi mētali. ʻOsi eni te tau foaki mētali. Fakaofiofi mai leva kimoutolu ʻi he taimi ni. Ko e ngaahi ʻapiako ko eni ʻoku nau maʻu pale. ʻOsi ui pē ʻa e kine kau maʻu mētali. ʻOsi ui pē kau maʻu mētali. Ka ko eni ʻosi pē ʻa e tau foʻi lele ko eni ʻe 400 ko eni ʻa e National ko eni. Pea ko e tau foaki mētali ia. Tohoʻi mai e tau ngaahi tēpile mētali, fai ha kohikohi. ʻE, ʻosi pē tau foʻi 400 ko eni, tohoʻi mai tau tēpile mētali, ke tau kiʻi kohikohi ai e tau foaki mētali. ʻIo, tuku atu he taimi ni e National. Ko ia, ko e toko nima pē ʻoku nau lele ko ena. ʻAtele ʻe ua, Toloa ʻe ua, pea mo e Tupou Hai. Hangahangatonu atu pē kau tama ia ki loto. Hangē kiate au ko Sione ʻAho. Pea ʻoku ʻi ai ko Sione ʻAho ko Fetuʻutaki. ʻI he lele ko eni. Kae kehe, ka ko e kau tama National ia. Afeafe mai ke aʻu ki hangatonu he taimi ni. Tulituli mai mui hono tuʻa he taimi ni, ʻoia, ʻoku kiʻi faifaiva mai siʻi Toloa ia. ʻIkai ke toe ha felave ia. Aʻu ki he tepi. Ko e Toloa, ko e Tupou Hai, ko e Toloa, ko e ʻAtele. Lava ia ʻetau 400, tau teuteu ai ki heʻetau foaki mētali, pea tau teuteu mai ai ki heʻetau lele mita 100. Vave, vave ʻaupito pē ʻa e, vave, vave ʻaupito pē ʻaho ni ia. Ko e foaki mētali he taimi ni. Kole atu ke tau kamata e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ʻaho ni. Holo pē Houmeʻa Tamasiʻi Tāufaʻāhau Manumataongo kae ʻumaʻā Nanasipauʻu ʻEliana. Kae tuku ke fakakakato ange ʻa e polokalama ko e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he ngaahi ʻaho kuo ʻosi. Tau kamata ʻaki ʻa e hētolo mita ʻe 300 ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e Junior Girls 300 meters hurdles. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Jessica Vainikolo pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e sekoni ʻe 47.10. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Manusiu Vea ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Touʻanga Fakasiʻeiki ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 300 ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sila Pangai, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e sekoni ʻe 43.59. Ko e ua mo e mētali siliva, Siaosi Pita Junior Kolo ʻo e Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻEpalahame Lata Kofe ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Puno. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e Intermediate Girls, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOlinei Liutai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 69.94. ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona, pea mo e mētali siliva. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko Ruth Calmette ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Puno. Mālō Liahona, kiʻi lava ai leva e foaki mētali ko eni. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Feleʻunga Mafi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e sekoni ʻe 70.52. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kainia Kapuai Vaitai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Tonga Tupou ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Puno. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 70.68. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Lātū ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻAvea Leapai ʻa e Kolisi Lavengamālie. Mālō, Puno. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lotoloto, ko e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Felise ʻEsau Naufahu ʻo e Kolisi Tonga, ko e sekoni ʻe 60.74. Ko e ua mo e mētali siliva, Lomanikiesa ʻOfa Kimausia ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Samiuela ʻEteʻaki ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō, Puno. Ko e hētolo mita ʻe 400 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou, ko e sekoni ʻe 57.26. Ko e ua mo e mētali siliva, Mulinuʻu Tuineau ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, David Livingstone Tonga ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Mālō, Puno. Hētolo mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lalahi, ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Orlando William Katoa, Kolisi Tonga, ko e sekoni ʻe 58.21. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sione Filipe Lutui ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Siaosi ʻAhofolau Kalonihea ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Puno. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e Senior Girls. Fānau fefine lalahi, Senior Girls Triple Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko ʻAvea Leapai ʻo e Kolisi Lavengamālie, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 9.70. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIsapela ʻAkolo, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sela Pese ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki, Junior Girls High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Simina Lupeituʻu ʻo e Tonga Side School, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.35. Ko e ua mo e mētali siliva, Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Navea Kavaliku ʻo e FWC Middle Schools. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys Triple Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIsileli Fatai ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 12.48. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Christian Naisipola Tupou ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Oscar Antonio Hoagland ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolosika ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, Open Boys Javelin. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Viliami Heimuli Fīnau, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 52.12. Ko e ua mo e mētali siliva, Lolesio Sailosi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Vunipola Lātū ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lalahi, Senior Boys Triple Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Seti Taufa ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 12.76. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sione Takataka ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Siosaia Vakameilau ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e tamaiki fefine lotoloto, Intermediate Girls High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tiueti Lauhingoa ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.45. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Veilose Ramsey ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Ruth Calmett ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 41.68, pea kuo ne fokotuʻu ai ʻa e lekooti foʻou ʻi he feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni, ko Sione Valevale ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua, Pea mo e mētali siliva, Jonathan Simote ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko Dunamis Victor Fetokai ʻo e Kolisi Tonga. Kātaki pasipasi atu, ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻe Sione Valevale ʻo e Ako Māʻolunga Liahona pea mo e mētali koula, ko e mamaʻo, ko e mita 41.68. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he ngaahi timi fakafonua. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata, pe ko e National Men 200 meter sprint. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Petelo Naniseni, ko e sekoni ʻe 22.00. Ko e ua mo e mētali siliva, Tuilefu Piukana, ko e sekoni ʻe 22.30. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Fehiki Tala, ko e sekoni ʻe 24. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he taimi ni, ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata fakafonua pe ko e National Men Shot Put. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula ko Mafi Fakatene ʻi he mamaʻo ko e mita 13.92. Ko e ua mo e mētali siliva ko Sonatane Kaufusi, ko e mita 13.68. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko Siosifa Piko Kivaka, ko e mita 12.05. Mālō, Punou. Fakamālō atu ki he kau puleako, ʻa e lava ʻo e foaki ʻo e ngaahi mētali ko ia ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe lava atu ʻi he ngaahi ʻaho kuo hili. Kole atu ke tau hoko atu he taimi ni ke foaki ʻa e ngaahi pale ʻa e feʻauhi fakamālohisino ki he fasi, pe ko e Zumba competition, naʻe fakahoko ʻe he ngaahi ako, ʻoku sponsor ia he kautaha Tonga Health ʻi he pongipongi ni. Kātaki kiʻi kā ko eni, C2298. 2298. C2298. Kātaki ʻo mavahe ange mei he feituʻu ko ia kae ʻatā. Fakamālō lahi atu. Ko e ola ʻo e feʻauhi Zumba ki he taʻu 2024, naʻe fakamaauʻi ia he ʻēlia lalahi ʻe nima, ʻa ia ko hono fakahoko e Zumba pe ko e performance, tuʻunga maau, pea taha ʻo e Zumba, pe ko e originality, pea mo audience impacts, pea pehē foki ki he teunga lelei taha. Ko e fika ʻuluaki, ʻoku ʻave ia ki he Kolisi ʻApi Foʻou. Ko e pale paʻanga ʻe 2000. Ko e ua, ʻoku ʻave ia ki he Maamaloa Side School, pea mo e paʻanga ʻe 1500. Pea ko e tolu, ʻoku ʻave ia ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e teunga lelei taha, naʻe maʻu ia ʻe he Tonga Side School, pea mo e pale paʻanga ʻe 500. Mālō. Kole atu ki ʻApi Foʻou, ke mou lava mai ki muʻa, ke fakahoko ʻa e fakaʻaliʻali. Mālō. Ko e ola ia ʻetau feʻauhi fakamālohisino ki he fasi, ʻoku maʻu ia he Kolisi ʻApi Foʻou, pea mo e pale, ko e paʻanga ʻe 2000. Pea mou meʻa mai leva he taimi ni, te nau fakaʻaliʻali atu ʻa e fakamālohisino ko ē ki he fasi, ʻa ē naʻa nau maʻu ai ʻa e feʻauhi. Tonga, moʻui lelei. Moʻui lelei, moʻui fiefia. Mālō, mālō. Ko e kolisi ʻApifoʻou ia, ka ko hono fakaʻaliʻali ʻa e fakamālohisino ki he fasi. Ko e meʻa atu pē, ko e puleako ena naʻe kau mai pē mo ia ʻi Zumba, ko ʻene fakahaka pē eni kau Zumba ko eni. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō, tau teuteu atu ai ke tau final ʻa e lele mita ʻe 100. Ko e lele mita ʻe 100, te tau final ia ʻi he taimi ni. Pea ko ʻene lava ko ē ʻetau final e mita ʻe 100, te tau teuteu leva ai ke final ʻa e lele fuka 4 by 100 meters. Fakafuofua ko e taimi ko ia, kuo meʻa mai e fakafakalāngilangi, ko e tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko ʻene meʻa mai pē kamata leva ʻetau final ʻa e lele fuka. Ko ia ʻa e ngaahi malaʻe ko e ngaahi field events, kātaki, kiʻi fakavavevave ange pē ʻetau feʻauhi, ke tau ʻosi kimuʻa, pea fai ʻa e lele fuka. Fakafuofua ke 12:30, kuo meʻa mai ai ʻa e fakafakalāngilangi, pea hoko atu ai ʻetau polokalama. Midget Girls. Kātoanga ia ʻo e ʻaho ni pea mo ʻetau sipoti hono 97 ʻi he malaʻe ko Teufaiva ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kei fakamālōʻia ai pē. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsors. Fakamālō loto hounga atu. Ka ko e fakamālōʻia ai pē ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo ʻetau ngaahi fetokoniʻaki. Fakamālō ai pē foki he kōmiti sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō ki he kōmiti ʻa e kau puleako ʻa e ngaahi kolisi. ʻE faingamālie ʻetau fengāueʻaki ʻi he fakamafola ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai, pea mo kimoutolu, mou meʻa mai mei ʻapi na, mou meʻa mai mei hoʻomou ngāueʻanga, mou meʻa mai pē mei he tuliki kotoa pē. Ka ʻoku tau kiʻi ʻunu ki he mita 100 he taimi ni. Ke tau kamata mai e mita 100 ʻa ʻetau fānau fefine midget. Lele mai heni ʻa Malia Takau mei Vavaʻu, ʻOfa Sikuvea mei Vahekolo, Shania Fisilau mei Vaheloto, ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Mele Hūfanga mei Sānitelū, Sikini Taulama mei Tailulu pea mo Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Iop, tuku mai. Nau matamatata vave ʻa Putaʻasa Kuini Sālote, leini ko ē loto, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Loloahi Hafoka ena mei Kuini Sālote, toe tulituli ange pē hono tafaʻaki ʻa Moʻungaʻolive, Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, nau ʻunu atu he taimi ni ki he tepi, Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, ʻunu hake ʻi tuʻa ʻa Vahekolo pea mo Vaheloto, Vahekolo ena ko ʻOfa Sikuvea. Vaheloto hake pē hono tafaʻaki ko Shania Fisilau, ka ko Loloahi Hafoka mei Kolisi Kuini Sālote. Nau hangē ko ʻeku lave, nau taimi tatau pē ʻenau lele ʻanautolu. ʻIkai ke fuʻu faikehekehe ia. Ka ko e kiʻi finemui ia ko ena ko Loloahi mei Kuini Sālote. ʻUnu hake pea mo e, ko e ua ia ʻoku fihi ʻaupito ia. ʻOku ʻasi hake ki ai pea mo ʻApifoʻou ia. ʻAsi hake ki ai pea mo Tailulu ia. Kae kehe, ʻe toki vete mai pē ia mei he taimi te tau fanongo ki he foaki ʻo e mētali pe ʻoku fēfē mei ai. Junior, fānau fefine junior eni. Ko e leine ʻuluaki tau kamata mei ai. Ko Lingipele Fakaʻutoki mei ʻEua. Ko Malina Maʻafu mei Kuini Sālote. ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, Langakali Peni mei Kuini Sālote ai pē, Manu Siuvea mei Liahona, Mele Pōmana mei ʻApifoʻou, Sisilia Lātū mei Māmaloa, pea mo Mele ʻAnitoni mei ʻEua, ʻi he leine fika valu. ʻO e kau finemui ia, te nau fainolo mai ko ē mita 100 ʻa e junior fefine. Pea mou kiʻi fakatokangaʻi ʻa e leine ua, leine tolu, leine tolu. Leine tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Taimi lelei taha ia ʻi heʻenau ngaahi hiti. Ka ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mavahevahe atu mei he leine fā mo e leine nima. ʻA ia ko e leine fā ko Langakali Peni mei Kuini Sālote, leine nima Manu Siuvea mei Liahona. ʻIkai ke nau fuʻu faikehekehe. Ko ʻApifoʻou, ko Mele Pōmana. Kae kehe, ka ko eni, tuku mai he taimi ni. Haʻu. ʻIlonga mai pē ʻasi ko ia Liahona ʻi tuʻa. Manu Siuvea mei Liahona. ʻI loto ai pē ko Tailulu. ʻUngatea Foliaki, Manu Siu. Manu Siu ena kuo ʻosi fakalaka hake ki muʻa he taimi ni. Manu Siu, Liahona ia ko Tailulu pea mo Kuini Sālote. Manu Siuvea mei Liahona. Ko ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, pea mo Langakali Peni mei Kuini Sālote. Ka tau ko e foʻi hokohoko mai ia. ʻIo, ko e ʻunu mai ko eni ko Liahona, ʻa ia ko Manusiu. Fika ua hake pē ki ai ko ʻUngatea mei Tailulu. Pea tolu hake pē ʻi hono tuʻa ko Langakali mei Kuini Sālote. ʻAi ke he ʻunu atu tautolu he taimi ni. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lotoloto intermediate. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Malia Vahe mei Tonga Hai, hoko atu ai pē ai ʻa Losaline Tuʻuta Faiva Tonga Hai pē mo ia. Leine tolu ʻoku ʻi ai ʻa Vasaliva Feleti mei Liahona. Leine fā Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, mo e leine ono, leine nima ai pē ko Ruth Kalometi Kuini Sālote ai pē. Leine ono atu ʻa Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Leine fitu atu ʻa Susana Kaufusi mei Tailulu. Pea ko e leine valu ko Lotana Kiu mei Takuilau. Teuteu ke nau tuku mai. Ko e lele mālie ʻaupito eni ia. Vasaliva Feleti. Star ia ko ē ʻa Liahona ʻi he leine tolu lele ai. ʻI hono tafaʻaki pē ko Manatu Hafoka mei Kuini Sālote. ʻIkai ke na fuʻu kehekehe. Ka ko Vasaliva ʻoku fai ki ai e tokanga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, punou pē, fakaongoongo ki he ui. Tuku mai. Puna mai ko eni, ʻilonga ʻaupito ʻasi ʻa Liahona ʻi tuʻa Tiueti. Tiueti ena ia ʻunu atu ki ai mo Manatu. Vasaliva. Kae kehe ka ko Tiueti ena ia mei Liahona. Tiueti, Vasaliva, Feleti. Nau aʻu ki he tepi, Vasaliva, Tiueti, pea toki Hafoka atu mei Kuini Sālote. Liahona lōua pē ia. Liahona e ʻuluaki ko Vasaliva Feleti. Liahona e ua ko Tiueti Lauhingoa. Toki Kuini Sālote tolu ko Manatu Hafoka. Lele mālie. ʻEnau ʻunu hake ko ē ki he tepi, toki fakalaka hake pē ʻa Vasaliva ia he toe ʻa e mita ʻe 10 meia Tiueti. Ka ʻoku na ʻuluaki ua atu ai pē naua ia. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine senior. ʻEtau fānau fefine senior eni ʻoku tau ʻi ai. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Petilisa Lātū mei Tailulu. Hoko atu ai ʻa Crystal Sime mei ʻApifoʻou. Tupou Hikilā mei Liahona. ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Uikelotu Matealona mei Tonga Hai. ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona. ʻAvea Leapai mei Lavengamālie mo Sela Pese mei Kuini Sālote ʻoku ʻi he leine valu ia. Siofi pē ʻa Tupou Hikilā mei Liahona he leine tolu. Ko e taimi lelei taha ia. Pehē foki kia Uikelotu Matealona, ko ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona ai pē. ʻA ia ko e leine ono, leine nima mo e ono. ʻA ia ko e meimei ko e foʻi leine ia, 3, 4, 5, 6, ko e foʻi kau tama ia ke siofi heni. Tupou Hikilā mei Liahona, ka ʻoku teleofi pē he tafaʻaki ʻa Crystal Sime mei ʻApifoʻou he leine ua. Pea mo e teuteu ai ke nau tuku mai. Ui. ʻOsi tūʻulutui, punou, fakaongoongo ai ki he ui. Tuku mai, vanga mai he taimi ni ki he ʻuluaki mita ʻe 100, ʻosi vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Tupou Hikilā. Tupou Hikilā ena mei Liahona, ʻi hono tafaʻaki pē, toe ʻasi hake pē pea mo ʻIsapela ʻAkolo ia. ʻI loto ai ko Tonga Hai, Uikelotu, ka kuo aʻu he taimi ni, Liahona, Tonga Hai, Liahona. Uikelotu Matealona pea mo ʻIsapela ʻAkolo ki he ua. ʻOfa Lātū Kuini Sālote. Ka ko Tupou Hikilā mei Liahona, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fakaʻuliʻuli lātai ai. Tupou Hikilā mei Liahona, ʻunu hake ki he ua, ko Liahona pē mo ia, pea toki Tonga Hai. ʻIsapela ʻAkolo, pea toki Uike Lotu Mate ʻIalona leva. Ko e ʻuluaki 23 ia. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Kamata pē mei he leine ʻuluaki, lele mei ai ʻa ʻOlivia Veleika mei Vavaʻu. Hoko atu ai ʻa ʻElisi Afu mei Tupou High. Lesieli Tai ai pē mei Tupou High. ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Mafi Fangatua mei Liahona. Ko ʻOtolata Ruth Mafi mei Tupou High. Luvenia Mahe mei ʻApifoʻou. Pea ko e leine valu leva ko Mele Vakalahi ia mei Vavaʻu. Ko e fainolo ia. Mou kiʻi siofi pē moutolu ʻa Lesieli Tai ʻi he leine hono tolu. Lesieli Tai he leine tolu mei Tupou High. Ko e vave ʻaupito ia. Pea toki fihi atu ai pē toenga ia. ʻI he toenga, ka ko e foʻi taimi lelei taha ʻaupito ia ʻo Lesieli Tai mei Tupou High. Teuteu ke nau ʻunu atu. Lesieli Tai mei Tupou High, ko e star ia. Ka ʻi hono tafaʻaki pē foki ʻoku ʻi ai pē mo ʻElisi Afu pē mei Tupou High pē mo ia. ʻOku nau tūʻulutui he taimi ni ki honau ngaahi maaka, honau ngaahi tuʻuʻanga. Punou ki ai ʻo fakaongoongo ki he ui. Tuku mai. Puna mai ko ena ʻosi vave ʻaupito e ʻasi mai ia ʻa Lesieli. Lesieli Tai ena kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito mai ia ki muʻa. Kuini Sālote ena ia pea mo Tupou High ʻe taha. Ka ʻoku nau aʻu atu he taimi ni Lesieli Tai. ʻUluaki Kuini Sālote, Tupou High. Ko ʻOtolata ia ʻoku fika tolu. Pea fika ua pea ʻIlaisaane Tuʻutafaiva pē mei Kuini Sālote. Lesieli Tai mei Tupou High. Ko e star ia ʻo e lele ko eni. Fika ua ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Pea toe fika tolu atu pē ʻa ʻOtolata Mafi mei Tupou High pē mo ia. Ka ʻoku tau ʻunu tautolu ia ki heʻetau fānau tangata. ʻUnu tautolu ki heʻetau, ko e national ʻo fefine. Te tau kiʻi hoko ki ai he taimi ni. Ko e hū foki ʻa e national ʻoku hū fihi pē ʻi he ngaahi hū lele ko eni. National ko ena ʻoku toko tolu pē he taimi ni. ʻA ia ko Moʻunga ʻŌlive ko ʻEua pea mo ʻIo, tuku mai. National Women. ʻEua. ʻE, mālie. ʻIo, lava atu leva ʻetau ngaahi feʻauhi ko ē ʻetau ngaahi timi fefine. Ka ʻoku tau ʻunu kitautolu ia ki heʻetau fānau tangata. Mitseti, leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Filipe ʻOfahulu mei Moʻunga ʻŌlive. Ko Kanavale Langi mei Liahona, Taulango Sofele mei Vaheloto, ʻUluaki Afu mei Liahona, Lousa ʻIlangana mei Vaheloto, Junior Halalilo mei Vahekolo, Viliami Langi mei Tonga Side School, pea mo Saia Tuʻuholoaki mei Vavaʻu. ʻE fuʻu mālie ʻaupito e lele ko eni. Leini fika nima, ʻoku ʻi ai ʻa Lousa ʻIlangana mei Vaheloto. Leka ia naʻe taimi lelei taha. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻUluaki Afu mei Liahona. Ko e ongo tama taimi lelei taha ia. Vaheloto, Lousa ʻIlangana, pea mo e Masiʻi Liahona ko ʻUluakiafu. Ko ena, ko e ongo tama ena naʻa taimi lelei taha ena mei heʻena ngaahi hiti. Ka ʻoku kehe pē foki e fainolo, hangē ko e lave. ʻIkai ke fuʻu faikehekehe taimi ia, ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Ko hai pē ʻe loto lahi pea mo tonu ʻene fakafuofua, ko e tama ia. Tuku mai. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Vahekolo. Junior Halalilo mei Vahekolo. Vaheloto, Tonga Side School, Viliami. Viliami ena mei Tonga Side School, tūtūʻulu hake tafaʻaki, nau ʻunu atu ki loto. Vaheloto, pea Vahekolo, pea mo e Tonga Side School. Ka ko e masiʻi ko ena ko Lousa ʻIlangana ia. Vahekolo kia Junior Halalilo, ko Side School ko Viliami Langi. ʻI he anga ko ē ʻenau kiʻi ʻunu hake ko ē ki he tepi. Ka ko ia, ko Vaheloto, Vahekolo, Side School. Ko ʻenau ʻunu hake pē ia. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau junior. Junior, leine ʻuluaki kamata, ʻoku lele ai ʻa Soane Leo mei Toloa. Hoko atu ai pē ʻa Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Ko Mataiasi Foliaki mei Tonga High. Ko ʻAuka Lātū mei Māmaloa. ʻI ai Liahona ko Sila Pangai mei Liahona. Ko Vavaʻu ko Tēvita Tauheluhelu. Tonga High ko Divine Halaholo. Pea ko e leine valu ko e masiʻi ko ena ko Siaosi Kolo mei ʻAtele. Lele mālie ʻaupito e lele kau tangata ko eni, ʻoku ʻikai ke fuʻu faikehekehe ʻenau taimi ʻanautolu. Ko hai pē ʻe tonu, ko hai pē ʻe vave, ko ia ia. ʻIkai pē ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe ʻenau taimi, ka ko e kau tama ena ʻoku meimei ai. Mataiasi Foliaki Tonga High, ko Māmaloa ko ʻAuka Lātū, Sila Pangai mei Liahona, Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu, ko Divine Halaholo pē mei Tonga High, Siaosi Kolo, Viliami Tuʻifangaloka, tuku mai. Nau muʻa mai he taimi ni ʻosi ʻasi mai Māmaloa ia. ʻAuka Lātū mei Māmaloa, tafaʻaki pē ko Mataiasi Foliaki. Mataiasi Foliaki mo ʻAuka Māmaloa. Mataiasi Foliaki. Mataiasi Foliaki mei Tonga High. ʻAuka Māmaloa mei Māmaloa. ʻIo. Ko e ʻuluaki ua ia. Mataiasi Foliaki mei Tonga High. Ikuna e foʻi lele ko ia. Toki ʻAuka Lātū mei Māmaloa hono tafaʻaki. ʻI he fika ua ia. ʻAuka Lātū mei Māmaloa. ʻOku tolu hake leva masiʻi Vavaʻu, ʻa Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu. Hanga ʻe Vavaʻu ʻo tānaki ʻa leva e Polonise heni he malaʻe teu faiva. ʻUnu atu tautolu ki heʻetau fānau lotoloto intermediate. Ko e leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻEsipania Tuʻiʻonuku mei Toloa. Hoko atu ai ko Tēvita Lātū mei ʻEua. Alexander Hafoka mei ʻAtele. Ko Maʻu Kakau Fakaʻatuʻi mei ʻEua. ʻAmipeliasi ʻAhokava mei Toloa. Ko Paea Tonga mei Tupou High. Ko Felise Naufahu mei ʻAtele. Pea mo Tēvita Falepapālangi mei ʻApifoʻou. Fānau lotoloto ia. ʻAi, ko e lele ia ko eni, ko e lele mālie ʻaupito e lele ia ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe ia ʻi he ngaahi taimi ko ia ʻo e lele ko eni. Ko hai pē ia ʻe tonu, ko ia ia ʻe tonu. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi maaka he taimi ni. Ka ko e taimi lelei taha ko Alexander Hafoka. Maʻu mei ʻEua, ʻAmipeliasi mei Toloa. Tuku mai he taimi ni. Manga mai ko eni, ʻasi mai masiʻi ʻAtele, Alexander Hafoka, ʻAtele taha ʻi tuʻa ko Felise. Felise pē ena mo Alexander mei ʻAtele lōua pē. Felise mo Alexander, ʻAtele lōua pē he ʻuluaki ua. Toki ʻunu atu ʻa ʻEua mahalo ki he tolu. Ka ko e ongo tama ʻAtele pē ena ia, ʻa e ʻuluaki ua. Felise Naufahu, ko Alexander Hafoka. Mei ʻAtele lōua. Ngata au ko ʻEua naʻe ʻunu atu he fika tolu. ʻIkai ke, ka ko ia. ʻA ia ko Alexander Hafoka, Felise Naufahu, pea mo Maʻu. Kakau fakaʻatuʻi. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata ʻa e lalahi. Ko ʻetau fānau tangata lalahi eni ʻa e senior. Leine ʻuluaki ena ʻoku ʻi ai ʻa Titali Kolomalu mei Vavaʻu, ko Penisimani Tuʻifua mei Liahona, pea mo Lātū Latavao ai pē mei Liahona. Rodney Naniseni mei Toloa, Sione Kātoa mei ʻAtele, Sione Vakatā mei Toloa, ko ʻOfa Valu mei ʻEua, pea mo Sefo Mailangi mei ʻAtele. ʻI he leini ko ia hono valu. Ka ko ena, ko e masiʻi ena ko Lātū Latavao. Leini fika tolu mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Peni Tuʻifua. Ka ko e ngaahi taimi lelei pē ia. Rodney Naniseni mei Toloa. ʻO Sione Kātoa mei ʻAtele. Pea ke nau fuʻu vā mamaʻo nautolu. Sione Vakatā ai pē mei Toloa. Peni Tuʻifua pē mei Liahona pē mo ia. Ka ko e ngaahi taimi ia. ʻAi taimi lelei taha ia. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Matamata tatau mai pē. ʻUlonga ʻasi mai Lātū Latavao. Lātū Latavao ena mei Liahona kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito. Ko e ua ena ʻoku nau fetaʻotaʻomi ki ai. Ka ko Lātū Latavao mei Liahona. ʻAlu atu ai pē mo e ongo tama Toloa. Ka ko Lātū Latavao ia mei Liahona. ʻA ia kiate au ko ʻunu atu ko ena ko Sione Vakatā, ko Sione Kātoa, naʻa nau toki ʻohofi atu he ua. Ka ko Lātū Latavao mei Liahona, ko Toloa pea toki ʻAtele. ʻA ia ko e masiʻi ko ena ko Rodney Naniseni. Pea mo Sione Kātoa mei ʻAtele ai pē mo ia ʻi he fika tolu. ʻA ia ko e ʻuluaki ua tolu ia ʻi he fainolo ko ia ʻa ʻetau fānau tangata lalahi pe ko e senior. Ka tau ʻunu atu ki he ʻoupeni. Tau ʻunu ki he ʻoupeni. Ko e leine ʻuluaki ʻoku lele mai ai ʻa Samuela ʻAisea mei Tonga Hai, Tēvita Heitonga mei ʻApifoʻou, Christian Tupou mei Liahona, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Robertson Vaha mei Vavaʻu, ko Joseph Vaitai mei Liahona, ʻOneʻone ʻAso mei Vavaʻu pea mo Sione Lutui mei Toloa. Ngaahi lele ko eni ko e toe lele mālie ʻaupito eni ia. Ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou he leini fika fā. Ko e tama ia ke siofi heni. ʻI hono tafaʻaki pē ko e masiʻi ko ena ko Christian Tupou mei Liahona. ʻIkai ke na fuʻu faikehekehe anga e tuʻu ko ena taimi. Ko Robertson Vaha mei Vavaʻu. Pehē foki kia Joseph Vaitai mei Liahona pē. ʻOia, ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko ʻetau lele ʻosi pē ko eni ʻe 100 ko eni, teuteu ai pē ke lele fuka. Pea mo e kātoanga tāpuni ʻo e kātoanga ko eni hono 97. Tuku mai. Nau matamata tatau mai pē taimi ni. ʻAsi mai tuʻa he Liahona. Ko Christian Tupou mei Liahona. ʻAsi hake taimi ni ʻa Lolesio. Lolesio Sailosi. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Lolesio Sailosi. Liahona, Liahona leva e ua. Ka ko Lolesio Sailosi. Toki ua atu kia Christian Tupou. Pea toe tolu atu pē ki ai ʻa Josefa Vaitai. Mei Liahona pē mo ia. ʻA ia ko e ʻuluaki ua tolu ia ʻi he foʻi lele ko eni. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Pea mo e ongo tama ko ia mei Liahona e ua pea mo e tolu. tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ko e national eni ʻoku toe mai pē ke tau ʻunu atu ki ai. National eni ʻoku toe ke tau ʻunu atu ki ai. Tokolahi mai pē mo e kau lele mai ko eni he national. Tokolahi mai pē mo e kau lele ko eni he national he taimi ni. Ka ko e foʻi 100 fakaʻosi ia. Teuteu ki he kau fainolo fakaʻosi. 100 fakaʻosi ia. National men. ʻOsi pē eni ka tau toki taimi atu ai pē ai ki heʻetau lele fuka, pea mo e fakakakato ko ia ʻo ʻetau ʻaho fakaʻosi ko eni ʻetau sipoti ʻi heni mei Teufaiva. ʻOku ʻikai foki ke faʻa aʻu mai lisi ko ē ʻetau national, koeʻuhi ke tau kiʻi lave ki ai. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi e lele ko eni, ʻoku lele mai mo e siʻi ko Petelo Naniseni. Pehē foki kia Piulefu Piukana. Ko e ongo tama veʻevave ia, ongo tama ko ia. False start mai siʻi Liahona ia. Ka nau toe foki ʻo toe kamata foʻou mai mei he starter. Tuku mai, matamata tatau mai pē ʻenau lele taimi ni. Vave ʻasi ko ē ki muʻa Sione, ka ko ena, ko Piulefu ena pea mo Naniseni. Piulefu mo Naniseni. ʻUnu hake ʻa Piulefu ki muʻa, Naniseni ki muʻa pea mo Piukana. Naniseni pea mo Piukana ʻoku na fetohotohoʻi mālie atu ʻi muʻa. Ka ko ʻene lava ia ʻetau lele mita ʻe 100 ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, Petelo Naniseni, Piulefu Piukana, ko e ongo tama ia. Naʻe ʻi muʻa pē naua ia ʻi he lele ko eni. Ko e ongo tama lele pē ongo tama ko eni. Mei Toloa pē ongo tama ka ko eni naʻa nau aʻu mai ki he national. Ka ko ʻene tuʻu ia ki ai he taimi ni. Taliui mai ʻetau lele fuka motumotu, ko e fainolo pē foki. Ko e lele pē taha ki he grade. Mei he midget ʻo aʻu ki he open. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. Kole fakamolemole atu, tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo, kae ʻumaʻā Nanasipauʻu ʻEliana, pehē kia Lord Vaea pea mo e houʻeiki, tuku ke fakakakato ange ʻa e kiʻi fatongia ko eni ko e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuluaki, ko e feʻauhi puna lōloa ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻIsapela ʻAkolo ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 4.79. Ko e ua mo e mētali siliva, Milolina Tupou ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Sela Pese ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls Shot Put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Talaifina Tupuivaha ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 10.86. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kaloni Moala ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Pea ko e tolu mo e mētali polonise ko ʻAnau Pani ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau tangata lotoloto, intermediate boys discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penisimani Taeʻiloa, Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 46.96. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Simione Halaefonua ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko Malakai Havealeta ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki, junior boys high jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tangimēsia Toke pea mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.61. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Penisimani Malungahu pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Charlie Round Taufa ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Tau hoko atu ke foaki ʻa e ngaahi mētali ʻo e lele fuka mita ʻe 400, ʻo e lele fuka takaitaha ia. Tau kamata pē mei he intermediate girls, 4 by 400 meters relay. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko e timi ia ʻa e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Pea ko e tolu mo e mētali polonise ʻoku foaki ia ki he Tonga High School. Mālō, Punou. Fānau tangata lotoloto, intermediate boys, 4 by 400 meters relay. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ako Māʻolunga Tonga. Mālō, Punou. ʻI he fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls, 4 by 400 meters relay, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ako Māʻolunga Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ako Māʻolunga ʻa Liahona. Mālō, Punou. Ko e fānau tangata lalahi ʻaupito, Open Boys 4x400 meters relay. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Ko e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls 4x400 meters relay. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Ko e fānau tangata lalahi, Senior Boys 4x400 meters relay. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi ko Tupou. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he hoʻatā ni, ko e feʻauhi puna ʻakau ʻa e fānau, ʻa e timi fakafonua, ʻa ia ko e mētali koula pē ʻe taha ʻoku foaki ia kia Mōsese Foliaki, pea mei he timi ʻa Liahona, ko e māʻolunga, ko e mita ʻe 3.10. Mālō, Punou. Fakamālō atu ki he kau puleako, mālō ʻa e lava ʻa e fatongia ko ia. Mou kātaki, mou lava hake ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e fakafalangilangi ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakamālō atu, kole atu ʻi he kiʻi taimi ko eni, Palesiteni ʻo e kau puleako, ne fai ange ʻa e talitali ʻo e fakafalangilangi ʻo e ʻaho ni. Testing one. Tapu atu ki he Feituʻu na, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa. ʻOku fakafofongaʻi atu ʻa e kau puleako, kau talēkita ako, houʻeiki ʻo e fonua, kau faiako pea mo e fānau ako, tefito kiate kinautolu ʻetau fānau sipoti. Fakafetaʻi maʻu koloa, fakafetaʻi fakalāngilangi. Meʻa pehē ni e tama ko Tāufaʻāhau, ne maʻimoa he sipoti hono 97 ʻo e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Tatau mo e hā e fiefia ʻa e matanga. Meʻa, houʻeiki pea mo e kāinga, fakahā pē ʻetau talitali fiefia, tama Pilinisi Kalauni, fakalāngilangi ʻoku fai ʻetau pasipasi. Mālō. Fakamālō atu, lava lelei ʻa e lea talitali, fakafakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, e tama Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tama Pilinisi, ʻoku toe pē ʻa e foʻi feʻauhi ʻe taha ʻi loto malaʻe, ko e final, pe ko e lele fakaʻosi ʻa e lele fuka mita ʻe 100. Ko ia ʻi he taimi ni, teuteu atu e ngaahi timi lele fuka ke fai ʻa e feʻauhi ko ia. Holo pē hoʻo meʻa, tama Pilinisi, kae tuku ange pē ke mau fanongonongo atu ʻa e kamata ʻo e feʻauhi. Mālō. Kole atu ki he ngaahi timi lele fuka, kātaki, naʻe ʻosi fakaongo atu ʻa kimoutolu ʻoku mou kau ʻi he final ʻa e lele fuka mita ʻe 100. Holo pē hoʻo meʻa, tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea kia Tāufaʻāhau Manumataongo pea ko Nanasi Pauʻeliana. Kae tuku ke fakahoko ange ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ko e feʻauhi puna ʻakau ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e Senior Boys Pole Vault. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 3. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Filimone Matakaiongo ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sosaia Lavakeiʻaho ʻa e Kolisi ko Tupou. Kātaki, pasipasiʻi atu e kau ikuna. Mālō, Punou. Ko e hētolo mita ʻe 100, fānau fefine iiki ʻaupito, Midget Girls 100 meters hurdles. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Loloahi Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, ko e sekoni ʻe 18.22. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Takau, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOfa Sikuea, Ngaahi Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga Vahekolo. Mālō, Punou. Hētolo mita ʻe 100 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Loluhama Sika, Kolisi Tailulu, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Siutiti Fonua, Mamaloa Side School. Mālō, Punou. Fānau fefine lotoloto, Intermediate Girls 100 meters hurdles. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, ko e sekoni ʻe 16.47. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOlinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOfa Tuifua, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Punou. Ko e 3 mita 100, fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalafitoni Fīnau, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, ko e sekoni ʻe 18.04. Ko e ua mo e mētali siliva, Taulango Sofele, Ngaahi Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga Vahe Loto, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Leti ʻAisake, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Punou. 3 mita 100, fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekoni ʻe 17.34. Ko e ua mo e mētali siliva, Mafi Fangatua, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Kaʻini Pūai Vaitai, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Punou. 3 mita 100, fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni 16.93. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIsapela ʻAkolo, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Regimon Sikaleti, ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Mālō, Punou. 3 mita 100, fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Viliami Tuifangaloka, Kolisi ko Tupou, ko e sekoni ʻe 15.16. Ko e ua mo e mētali siliva, Sila Pangai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Siosiua Palu, ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō, Punou. 3 mita 110, ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e Intermediate Boys, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lomani Tiesa Mausia, Kolisi Tonga, ko e sekoni 15.33. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOkusitino Pasikala, Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Paea Mafi, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Punou. 3 mita ʻe 110, ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e Senior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Sione Lutui ʻo e Kolisi Tonga, ko e sekoni 15.55. Ko e ua mo e mētali siliva, Siuta Moʻunga, Ako Māʻolunga Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Joseph Poʻoi ʻo e ʻApiako Kolisi ʻApifoʻou. Mālō, Punou. 3 mita ʻe 110, ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, ko e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kiunga ʻOfahulu, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni 16.16. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Mulinuʻu Tuʻineau, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIsileli Fatai, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget girls 400 meter sprint. ʻUluaki pea mo e mētali koula, ʻOfa Sikuvea, GMS ʻa Vahekolo, ko e sekoni 65.61. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Tiulipe Tali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Kasilita Tuʻakalau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 400, fānau fefine iiki, pe ko e junior girls. ʻUluaki mo e mētali koula, Jessica Vainikolo, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni 62.68. Ko e ua mo e mētali siliva, Angelina Tupou, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Langakali Peni, Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 400, fānau fefine lotoloto, intermediate girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Vasaliva Feleti, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni 62.36. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻOrinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko ʻAnau Pani, pea mei he ngaahi ako ʻa ʻEua. ʻI ai ha fakafofonga ʻEua? Mālō, Puno. Ko e lele mita ʻe 400, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e open girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalolaine Loni, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekoni ʻe 62.29. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kaʻini Kapuʻuwai Vaitai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Tonga Tupou ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō, Puno. Ko e lele mita 400 ʻa e fānau fefine lalahi, senior girls. ʻUluaki mo e mētali koula, Niulini Moli, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e sekoni 64.92. Ko e ua mo e mētali siliva, Malia Soakai, Kolisi Takuilau, ko e tolu mo e mētali polonise, Uikelotu Matealona, Ako Māʻolunga Tonga. Mālō, Puno. Lele mita ʻe 400, fānau tangata iiki ʻaupito pe ko e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻIoane Lavakeiʻaho, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, sekoni 63.65. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAholova Vakavelo, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Taulango Sofele, GMS Vaheloto. Mālō, Puno. Ko e lele mita 400 ʻa e junior boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Viliami Tuifangaloka, Kolisi ko Tupou, ko e sekoni 55.45. Ko e ua mo e mētali siliva, Sila Pangai, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻEpalahame Kofe ʻa e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e fānau tangata lotoloto, intermediate boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Felise Naufahu, Kolisi Tonga, sekone 53.72. Ko e ua mo e mētali siliva, Paea Tonga, Ako Māʻolunga Tupou, ka ko e tolu mo e mētali polonise, ko Jeffrey Tupou ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou, ko e sekone 52.02. Ko e ua mo e mētali siliva, Christian Tupou, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Setaleki ʻOtuhouma, pea mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 400 ʻa e Senior Boys, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 49.35. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Visesio Tolu, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Titali Kolomalu, ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, David Kite Sauaki, Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita 1.65. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfaki Greenland Taufa, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Timoci Tonu Maitonga, pea mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Tau hoko atu ke foaki ko e mētali ki he lele fuka mita ʻe 400, Intermediate Girls. Naʻe ʻosi foaki ʻa e koula pea mo e siliva, ko e polonise eni, ko e kiʻi fakatonutonu, ʻe foaki ia ki he Kolisi ʻApifoʻou. ʻIkai ko e ʻuluaki, ko e tolu. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki, ko e puna māʻolunga ʻa e timi fakafonua, National Men High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Mōsese Foliaki, ʻi he māʻolunga ko e mita 1.85, pea mei he timi ʻa e Kolisi Ako Māʻolunga Liahona. Pea ko e ua mo e mētali siliva, Kaveinga Vaka, pea mei Lavengamālie, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko Tevita Vakameilalo, pea mei he timi ʻa Liahona. Mālō, Punou. Tama Pilinisi Kalauni, ko e lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi kuo lava ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he kau puleako, fakakakato ʻo e fatongia ko ia. Mālō ʻaupito. Ka tau hoko atu he taimi ni ki he final ʻa e lele fuka 4 by 100 meters. ʻAi ke. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau feʻauhi ʻi he malaʻe ko Teufaiva. ʻEtau fakanofonofo mai ki heʻetau ʻiveni fakaʻosi ʻo e lele. Ka hili eni te tau toki hoko atu ki he polokalama tāpuni. Ko e ouau tāpuni ʻo e kātoanga, ʻo e fakalangilangi foki ʻi heni ko e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Meʻa heni ke fakalangilangi ʻi he kātoanga ʻo e sipoti ʻa ʻetau fānau hono 97. Pea ʻoku tau fakamālōʻia ai pē foki mo ʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ki he poupou mo e tokoni. Houngaʻia moʻoni he ngaahi tokoni kuo tau fekauʻaki ai. Ko e ʻEiki Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Samiu Kuita Vaipulu, mo e vāhenga fili Vavaʻu 15 ia. Fakafofonga Vavaʻu 15. Ko e ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki mo e Takimamata, Toketā Viliami Uasike Lātū. Fakafofonga pea ko e Vavaʻu 16 ia. Fakamālō ki he fakafofonga Fale Alea Tongatapu 8, Sione Kueiteni Taione, fakafofonga Fale Alea Haʻapai 12, Moale Fīnau, fakafofonga ʻo e Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies and Finance, ko e Tonga Cable, TCC mo e UCOL, Meleane Toloke pea mo e Star Kuini Sālote 8087. Kolisi Tupu Toloa 98, Uate Tolutaʻu mo e fāmili, Kolope Connection, Talita Project, Frank Enterprises, Lotu, mālō e poupou mei ʻAmelika, Universal Clinic and Pharmacy, Sia Services, Tonga Family Health, Fale Tohi ʻo Motuʻanga ʻOfa, ko e Kautaha Vaka Malau 75, Fale Fō City Laundromat ʻi Pea, Pacific Energies, Fakatoumafi Finance mo e Kava Trading, Sinipata Toumoua Store mo e MoneyGram, ʻApi ko Taoa Financial Services ʻi Havelu, ko Veili, Paongo mo Nasita Sportswear, pea mo e Pupunga Lose Koula ki Nuʻusila. Ko ʻetau fainolo ko eni ʻetau fānau fefine ʻi he midget, ʻa e lele fuka, ʻoku peheni ia. Ko Saiti Kulu, ko ʻEua, ko Vahekolo, Kuini Sālote, Vaheloto, ʻApifoʻou, Tailulu, pea mo Liahona. Ko e lele ko eni ko e lele motumotu vave fakaʻuliʻulia moʻoni. Ko e lele motumotu vave fakaʻulia moʻoni e lele ko eni. Ko e tonu, pea mo e tekiniki tonu. Tonu e tekiniki, tonu e fetongi, tonu mo e taimi. Tufa ʻa e kau lele ki honau ngaahi tuliki. Ki he ngaahi fetongi. Kole atu ki he ongo kau security, ke maʻu ʻa e security ki he finishing line. Ka ko e kau sitātā eni kuo nau situʻu ʻi honau ngaahi leini he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e hold ʻoku tuʻu ai, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke kolosi ha taha ʻi he taimi ko ia ʻi he kamata ʻa e lele. Ke toe tuʻu ha taha ki ʻolunga ai, ko hono ʻuhinga kae maʻu ʻe he meʻa faitā ʻa e tepi. Kole atu ki he tepi, ko tautolu ko ē ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe lava hake ki loto ʻo tali e fānau. ʻOku ʻi ai pē kau kolosi kula hena, nau tui e kesi, lanu kulokula, ko nautolu pē ia, te nau ngofua ke nau ʻi loto ʻo ala fakatokoni ki he fānau ʻoku nau feʻauhi. Toe fakaongo atu ʻetau ngaahi leini, ngaahi fetongiʻanga. Leini ʻuluaki, Tonga Side School. Ko ʻenau kei ui mai pē ngaahi leini ke kakato mo e ngaahi tuliki foki, ko ʻene ʻalu atu ko eni ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fehālaaki. Ko e ʻalu atu he leini ki hono fetongi, ʻe he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Leini ʻuluaki ena ko ʻEua ʻoku ʻi ai. Ko e leini ua ko ʻEua. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEua. Ko e Vahekolo ena ʻoku ʻi he leini tolu, ko e timi ʻa Vahekolo. Ko Kuini Sālote ʻoku ʻi he leini fā. Ko e leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto. Ko e leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Ko e leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. Pea mo e leini valu ki tuʻa ko Liahona ia. tuku atu. ʻUluaki lele ena, ʻuluaki mita ʻe 100 pea ʻoku nau matamata tatau atu pē he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Matamata tatau pē ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. ʻAlu atu, ʻalu atu fetongi, fetongi kātoa pē, Liahona, Tailulu, ʻApifoʻou, Vaheloto, kiʻi tōmui ʻa Vaheloto, ʻasi hake ʻa Kuini Sālote ia, pea mo Vahekolo he taimi ni he leini loto. ʻOma ʻaupito lele ʻa Vahekolo he leini ko ia loto ʻaupito. Nau ʻunu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni kei taki pē ʻi muʻa Liahona pea mo Tailulu. ʻApifoʻou. Fetongi ʻa Vahekolo. ʻOma ʻaupito fetongi ʻa Vahekolo ia. Nau vilo mai ko ē ki he 150 he taimi ni kuo ʻosi kamata fakalaka mai taimi ni ʻa Vahekolo ia. Ka ʻoku kei tuʻa pē ʻa Liahona pea mo Tailulu. Afe mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻE fetongi mai he taimi ni ʻa Vahekolo. Ko ʻOfa Square ena mei Vahekolo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. Kuo mamaʻo ʻaupito ʻa ʻOfa Square ia mei Vahekolo. Toki fika ua hake hono tuliki ʻa Tailulu. Ka kuo ʻosi motu mānoa Vahekolo. Aʻu ki he tepi ʻOfa Square Vahekolo. Tailulu, ʻApifoʻou, Kuini Sālote. Toki fihi atu nautolu ia ʻi hono tuʻa, ka ko e mahino ʻaupito ʻa e timi ko ia Vahekolo, pea mo e star ko ena Vahekolo, ko ʻOfa Square ia, tepiʻi mai ʻenau lele. ʻI potupotu tatau foki e veʻevave e kau timi ko ia Vahekolo, ia ʻa Luseni Mafileʻo, ko Sālote Havea mo ʻAkanesi Tonga, pea mo ʻOfa Square. Tau ʻunu ki heʻetau fānau fefine junior. Ko ʻetau fānau fefine junior. Leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai ai. Tonga Hai he leine ʻuluaki, ko e leine ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, leine tolu ʻa Liahona, leine fā ʻa Kuini Sālote, leine nima Vavaʻu, leine ono ʻa ʻApifoʻou, leine fitu ʻa Takuilau, pea valu leva ki tuʻa ko Vaheloto ia. Vaheloto ʻenau toki tōtō atu mo hono sū ki he leine valu ki he starter. Ka ko e ngaahi leini ia, ki he fetongi ʻuluaki, ki he fetongi ua, ki he fetongi fakaʻosi. Pau pē ke fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki kotoa. Ke maau mālie ʻosi fakaʻilonga atu ʻa e ʻIo. Ko e leine fā foki ia Kuini Sālote ai. Leine tolu ʻa Liahona. Ka ko e timi ko ia ʻa Liahona, naʻa nau kiʻi maʻu e taimi lelei taha. ʻI he timi ko ia ʻa Liahona, naʻa nau kiʻi maʻu e taimi lelei taha mei heʻenau ngaahi hiti. Ka kau lele vave ʻaupito ʻa Liahona ia ʻi ai. Keilini Failoatuʻu ia ʻoku starter mei Liahona. Sesika Vainikolo, Moʻui Manase pea fakaʻosi ʻe Matiu Vea. ʻIo, tuku atu he taimi ni nau ʻalu atu matamata tatau atu e ʻuluaki kau lele. Mita ʻe 100, ʻunu atu, ʻilonga ʻunu atu ʻa Liahona ʻi loto. Vaheloto ʻi tuʻa, Takuilau, ʻApifoʻou, Vavaʻu, ʻunu atu pea mo Kuini Sālote. Liahona nau fetongi hake he taimi ni, ʻi loto mālie ai ʻoku ʻi ai pea mo ʻEua pehē foki Tonga Hai. Ka ko ena kuo ʻunu hake ki he fetongi hono ua he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻunu ki muʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ʻenau fetongi ʻApifoʻou mo Takuilau. Toki fetongi atu mo Vavaʻu, fetongi atu mo Liahona he taimi ni pea mo Kuini Sālote. Nau afe mai ki he 150 he taimi ni. Nau kei matamata tatau mai pē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Ka muʻomuʻa mai he taimi ni ko ʻApifoʻou, ko Liahona, ko Kuini Sālote. Nau fetongi mai he taimi ni. Fetongi mai ʻApifoʻou, fetongi mai ʻa Liahona mo Kuini Sālote. Vavaʻu, nau toho mai he taimi ni ka kuo ʻunu mai ki muʻa ʻa Liahona pea mo Kuini Sālote. Liahona ena mo Kuini Sālote, ko Manu Siuvea mei Liahona. ʻUnu atu he taimi ni ki he tepi, Liahona, Kuini Sālote mo Vavaʻu. ʻUluaki, ua, tolu ia. Timi ʻa Liahona hangē naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa Kaylin Fakaʻiloatuʻu, ko Jessica Vainikolo, ko Moʻui Manase, pea mo Manu Siuvea. Nau ikunaʻi ʻenautolu e foʻi lele ko ia. Tau ʻunuʻunu atu ai pē mei ai ki heʻetau intermediate fefine. Ko ʻetau intermediate fefine. ʻOku ʻi ai ʻa Kuini Sālote ai, ē? Naʻe ko ʻene lave ki ai, ʻi tuʻa ʻaupito ko Tailulu ia ʻi tuʻa. Hoko atu ʻa Lavengamālie, hoko atu ʻa Vavaʻu, hoko atu ʻa ʻApifoʻou, ʻunu mai ki loto mālie ko Tonga Hai ia. Liahona mai pē fika tolu, leine ua atu ʻa ʻEua pea leine ʻuluaki atu ʻa Kuini Sālote. Kātaki kau mamata ko eni grandstand, tokoni mai kau security, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe tolo hifo ha meʻa ki lalo, mei ʻolunga. Ko e vai, ko e kesina pelesitiki, ko e mata sioʻata, ko e kātaki, kau fakapotopoto pē ka kau talangofua. Telia naʻa hoko ʻa e fakatuʻutanga. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Timi ko ia ʻa Liahona, ko e timi vave ʻaupito ia. Timi ʻa Liahona ʻi he leine tolu. ʻOku ʻi ai e timi ko ia ʻa Liahona. Kiʻi ʻilonga ʻaupito e mavahe ia ʻenau taimi he taimi ko ē ʻi he ngaahi hiti naʻe lele. ʻIo, tuku atu. ʻIo, ko e kamata pē ke ʻilonga ʻasi atu ʻa Liahona he leini ko ia ʻi loto, he taimi ni ke nau ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi. Kei tuʻa pē ʻa Tailulu. Lavengamālie, Vavaʻu ena kuo ofi ʻaupito mo ʻene ʻunu. Fetongi atu he taimi ni mo ʻApifoʻou. Liahona ena ʻoku ʻasi hake ia ʻi he leini ko ia ʻi loto. Mahino ʻaupito ʻa Vasaliva Feleti ia. Ko Vasaliva Feleti ena mei Liahona, ʻoku fika ua hake ko ena ke ne hanga ʻo takiʻi e lele ke muʻomuʻa ʻaupito. Aʻu ki he fetongi ko ia hono ua ʻa Liahona ko Orinei Liutai pē ia. Toe oma ʻaupito, ʻaupito ange ia. ʻEne aʻu mai ko ē ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Liahona ia. Aʻu ki he fetongi fakaʻosi mai ko eni ko Meleloni ia, kātaki ko Tiueti Lauhingoa mei Liahona ai pē kuo ʻosi mavahe ʻaki ha meimei mita ʻe 40. Tonga Hai ena ʻoku ua mai. Ka kuo ʻosi aʻu atu he taimi ni ʻa Liahona ia, mita 10 aʻu ki he tepi ʻa Liahona. ʻUnu atu pea mo Tonga Hai ki he fika ua he taimi ni, ko e fika tolu, ʻunu atu ʻa Vavaʻu pea mo Kuini Sālote ai. Ka ko ia, ka ko e timi ia ʻa Liahona, ko e kau star ena ʻa Liahona ʻoku lele ko eni. ʻA ia ko ʻOfa Tuʻifua, ko Vasaliva Feleti, ko Orinei Liutai, pea mo Tiueti Lauhingoa, ʻoku tuku mai ia ki he tepi ka kuo ʻosi motu mānoa mai kau star ia mei he ʻuluaki, ua, tolu. ʻUnu atu. ʻUnu atu he taimi ni ʻetau fononga ki heʻetau senior. Senior ʻetau lele fuka fefine. ʻOku ʻi he leini ʻuluaki ʻa Vavaʻu. Leini tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua ia. Leini valu ia ko ʻEua. Hoko mai he leini fitu ko Takuilau. Leini ono ko ʻApifoʻou. Leini nima ko Tonga Hai. ʻUnu atu ai pē ki he leini fā ko Kuini Sālote ia. ʻAlu atu ai pē ki he leini tolu ko Liahona. ʻAlu atu ai pē ki he leini ua ko Tailulu. Pea ko e leini ʻuluaki leva ʻi loto ko Vavaʻu ia. ʻOku lele ko ia he leini ʻi loto. Leini fika ʻuluaki ia. Ka ko ia, ko ʻenau tuʻu ia. Senior eni, fānau fefine. Liahona ai pē. Taimi ʻa Liahona ko e taimi lelei ʻaupito ia. Timi ko ia ʻa Liahona. Kiʻi ʻilonga ʻaupito pē ʻa e makehe taimi ko ē ʻa Liahona mei he ngaahi hiti. Ko e toenga ʻoku nau toki fakafekiki ai kinautolu ia. Kuini Sālote, ko Tonga Hai, ko ʻApifoʻou. Ka ko ʻenau tuʻu ia. Teuteu ke nau kamata ʻi he starter. mei he starter. ʻIo, tuku atu. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tonga Hai ia ʻi loto. Tonga Hai, ka ʻoku kei muʻa pē foki ʻi tuʻa ia ʻa ʻEua, Takuilau, fetongi kātoa he taimi ni. Fetongi ʻa Foʻou. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Tonga Hai e leini ko ia loto mālie. Ko Kuini Sālote pea mo Liahona ena kuo kamata ke ʻunu hake ʻa Liahona ia. ʻIsapela ʻAkolo ena mei Liahona. Nau afeafe mai ko ē he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona. ʻIo, tapaʻi laine mai Niulini moli mei Liahona. Ko e toe oma ʻaupito ia, ko e taki mai ko ē Niulini. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻa Foʻou ia. Ko Crystal Sime mei ʻApifoʻou. Haʻu ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai ʻa Liahona. Motu Mānoa mai Tupou Hikilā ia mei Liahona. ʻI tuʻa pē ia kinautolu ko ʻApifoʻou ko ʻIlaisaane Tuʻimaka ka ko Kuini Sālote Tonga Hai. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito pē ʻa Liahona ia. Tonga Hai ena ʻoku tuli atu ki he ua. ʻAlu atu ki he tepi Liahona, Tonga Hai mo Kuini Sālote. Mālie ʻaupito ʻa e foʻi lele ko ia ka ko e timi ko ia ʻa Liahona. ʻOku mahino ʻaupito, ʻaupito pē ʻenau veʻe vave, ʻenau potupotu tatau ʻenau lele. Crystal Fotu, ko ʻIsapela ʻAkolo, ko Niulini Moli, pea mo Tupou Hikilā, ʻa e timi ko ia ʻa Liahona. Tō atu ʻaupito ʻa ʻenau lele. Tau foki mai ki heʻetau ʻōpeni. Tau foki mai ki heʻetau ʻōpeni. Kamata pē mei he ko e leini ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, kamata ko e leini ua ia. Leini tolu atu ʻa Liahona, leini fā atu ʻa ʻApifoʻou, leini nima ʻEua, leini ono ʻa Vavaʻu, pea leini fitu ki tuʻa Tupou Hai. Naʻe teʻeki ai ke ʻasi ha e timi ʻa ʻApifoʻou heni. ʻIkai ke ʻasi e timi ʻa ʻApifoʻou ʻi loto hē. ʻA ia ko nautolu he leini fā. Ka ko e lele ko eni, ko e toe kau star pē eni ʻa Liahona ʻoku lele ko eni. Kau fakataha mo e kau star ko ē ʻa Tupou Hai. Kau star ʻa Vavaʻu, ʻEua, Kuini Sālote. Kae toki mahino pē ko hai ʻoku potupotu tatau e kau veʻe vave ko ia. Ngaahi fetongiʻanga. Maʻu e ʻuluaki, ua, tolu, maʻu atu e starter. Tuku atu he taimi ni e ʻuluaki lele he taimi ni. ʻIo. Ko ena, ko e ʻuluaki lele ena ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. Kei tuʻa pē ʻa Tupou Hai, Vavaʻu, Tupou Hai mo Vavaʻu ʻi tuʻa. Ko Liahona naʻe vave ʻene fetongi atu pea mo Kuini Sālote ʻi loto. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Kuini Sālote mo Liahona e leini ko ia ʻi loto. Kiʻi ʻunu mai ki mui ʻa ʻEua. Ka ʻoku ʻi muʻa pē he taimi ni ko Tupou Hai. Fetongi ʻa Tupou Hai he taimi ni. Fetongi atu ʻa Vavaʻu, Kuini Sālote mo Liahona. Kei taki pē ʻa Tupou Hai ʻi tuʻa. Ko e kau star eni ʻoku lele heni, Tupou Hai. Afeafe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu mai he taimi ni. ʻE fetongi fakaʻosi mai he taimi ni ʻa Tupou Hai. Fetongi mai Tupou Hai, fetongi mai mo Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa Tupou Hai. Tupou Hai, Kuini Sālote naʻe vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Kuini Sālote. Liahona ena ʻi tuʻa ka ʻoku ʻikai pē ke toe felave. Kuo ʻosi motu mānoa atu pē ʻa Tupou Hai ia. Tepi Tupou Hai, Kuini Sālote pea toki Liahona. ʻIo, ko e tuʻunga ia ki ai ʻa e timi ko ia. Mahino pē ʻoku kiʻi potupotu tatau ange pē kau star ko ia Tupou Hai. Kiʻi vave ange ʻenau lele. ʻI he anga ko ia ʻo e fokotuʻutuʻu ko eni. Tau teuteu atu. Tau ʻunu kitautolu ia ki heʻetau fānau tangata. Toe pē ʻetau fānau tangata. Toe leka pē ʻetau ngaahi lele. Ka ko e ngaahi leini ʻi he fakahokohoko mei muʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, ko Moʻunga ʻOlive, ko Vaheloto, Liahona, ʻEua, ko Vahekolo, Saisikulu pea mo Toloa ki tuʻa. Toloa he leini ko ē ki tuʻa, ki he leini hono valu. Pea toki hokohoko atu ai. Leini ono, Kiemaʻesa, Vahekolo, leini fitu. Tuʻu ko ē taimi ʻoku ʻikai pē ke nau fuʻu mavahevahe. Ko e timi ʻa Vaheloto, ko e timi moʻoni ia ʻo e leini tolu. Timi ʻa Vaheloto he leini tolu. Ka ʻoku teleofi atu pē hono tafaʻaki e timi ko ia ʻa Liahona. Ka ko Vaheloto, naʻe taimi lelei taha. Hoko atu pē kia Liahona, pehē foki ki ʻEua. Kau ʻikai pē ke nau fuʻu mamaʻo ʻi he anga ko ē tuʻu ʻenau ngaahi taimi. Ka ko ena kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu ki loto. Teuteu ai ke nau lele mei ai. Kei fakaʻilonga holo ki he ngaahi tuliki ʻa e ngaahi tafaʻaki ko ia ʻoku ʻataʻatā, koeʻuhi ke nau toki lele atu. ʻIo, ko e ui ena ke nau ʻunu ki honau ngaahi tuʻunga. Nau tūʻulutui. Punou ai ʻo fakaongoongo ai pē ki he ui atu. ʻIo, tuku atu. Nau ʻalu ai pē nautolu e foʻi lele ko ia. ʻEua ena ʻoku vave ʻene ʻunu atu ki muʻa. ʻEua ʻi loto, pea pehē foki ki Liahona ai pē ai, ka ʻoku tuʻa pē ʻa Toloa ia. Fetongi ʻa Toloa, fetongi atu mo Saisikulu. Saisikulu, vave ʻaupito e ʻasi ʻa Saisikulu. Ka e leini ko ē ʻi loto ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo. Vahekolo ena pea mo ʻEua ʻoku na toe taʻomi atu mo naua. Ka ʻi he lele taimi ni, ʻunu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Saisikulu, fetongi atu ʻa Toloa, fetongi atu he taimi ni mo ʻEua, vave e ʻasi ʻa ʻEua ia mei loto. ʻEua ena kuo ʻosi kamata ke ne lakuʻi mai e kau lele ki mui. Saisikulu pē ena ʻi tuʻa. Nau afe mai ki hangatonu. Vaheloto ena ʻoku fetongi mai Vaheloto. Fetongi mai pea mo ʻEua. ʻEua. ʻEua ʻi muʻa. Vaheloto ʻi loto. Vaheloto ʻoua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe felave. Ko e ʻalu ai pē. Vaheloto ʻEua ena ʻoku ʻi ai pē ʻene lau. ʻAlu atu ki he tepi he taimi ni. Vaheloto, ʻEua, Liahona. Mālie ʻaupito hono tuku mai he kau tama e masiʻi ko Fukofukatali ki he tepi. Timi ko ia Vaheloto ko Lousa ʻIlangana, ko Taulango Sofele, Patrick ʻOfanoa, pea mo Fukofukatali. Timi moʻoni ia ʻa e timi ko ia Vaheloto. ʻI he fofonga ʻo e grandstand, meʻa mai ai ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pehē foki e Taʻahine Pilinisesi ko Nanasipauʻu. ʻIo, Junior, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ʻEua, ko Vavaʻu, ko Tonga Hai ena, ko Toloa atu ai pē ai, ko ʻAtele, ko Liahona ʻe hoko atu ai, ko ʻApifoʻou, pea ko e leini ki tuʻa, ko e Siasi ʻo Tonga. Ko ia ko e tuʻu ia ʻa ʻetau fānau junior eni. Ko ʻetau fānau junior. ʻIo, tuku atu. ʻAlu atu he taimi ni e kau lele he taimi ni. ʻAtele ena pea mo Liahona ʻi loto, Toloa. Vave ʻaupito ʻenau ʻunu atu ki muʻa e ʻApifoʻou ena ʻi tuʻa pē. Fetongi he taimi ni, fetongi ʻApifoʻou, ʻAtele ena, vave ʻaupito ʻene ʻasi hake mo Liahona. Toloa, ʻApifoʻou, Liahona, ʻAtele mo Toloa. Pea ʻi tuʻa pē ia nautolu ko Siaso Tonga. Ka ʻoku nau ʻunu atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi ʻAtele, fetongi atu ʻApifoʻou, fetongi atu Liahona he taimi ni mo Toloa. Ko e foʻi fā ia ʻi muʻa he taimi ni. Vave ʻaupito mo taiva hake leini ʻi loto ʻa Tonga Hai. Nau afe mai ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Nau ʻunu mai, ʻunu mai. Fetongi ʻAtele, fetongi Toloa, fetongi atu Tonga Hai he taimi ni. Fetongi mo Liahona. Nau haʻu ko e foʻi toko fā ko ia. Ko ʻAtele, Toloa mo Tonga Hai, Tonga Hai. ʻUnu mai Tonga Hai ia ki muʻa. ʻOua, mangamanga hake pē mo siʻi Tonga Hai. ʻOkei, Tonga Hai. Tonga Hai, Toloa, ʻAtele. ʻOua. ʻOi. Lele nōmolo hake pē mo siʻi Tonga Hai ia, ko e ke aha meʻa ē, ko e mataʻifenga. Mālie, masiʻi ia, ko ia. Masiʻi ia ko Mataiasi Foliaki. Timi ko ia ʻa Tonga Hai, ko e potupotu tatau ʻenau veʻe ʻo mā. ʻIsileli Halalilo, ko Divine Halaholo, ko Sione Mahe, pea mo Mataiasi Foliaki. ʻIo, Tonga Hai ia. Tau ʻunu ai pē kitautolu heni ki heʻetau fānau tangata lotoloto ʻa e intermediate. Ko ʻetau intermediate, ʻoku tau hoko ki ai. Lele heni ʻa e timi ʻa ʻApifoʻou, ko e timi ʻa ʻEua, ko e timi ʻa ʻAtele, ko e timi ʻa Toloa, timi ʻa Tonga Hai, ko e timi ʻa Liahona, timi ʻa Tailulu, pea mo e timi ʻa Tupou Hai. Mālie ʻaupito ko e timi ko ia ʻa ʻAtele, ʻi he leini hono tolu. Timi moʻoni e timi ʻa ʻAtele ko ia. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. ʻA ia ko e ngaahi taimi lelei ia. Toloa, pea mo Tonga Hai. Ke fuʻu mamaʻo ʻa Tonga Hai mei he fakaofiofi holo pē ai. Pehē pē foki ki Liahona, hangē ko e lau, ko e ʻoua naʻa fehālaaki. Ko e lele ia ʻa e ngaahi timi ko ē ki he fakalaka. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Leini ʻuluaki atu ʻa ʻApifoʻou. Leini ua atu ʻa ʻEua, leini tolu ʻa ʻAtele. Leini fā atu ʻa Toloa, leini nima atu ʻa Tonga Hai, leini ono atu ʻa Liahona, leini fitu atu ʻa Tailulu, leini valu ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai ai. ʻOsi maau pē Taliui, tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu mai ke lele. Tuku atu. ʻAlu he taimi ni kau lele, nau kei matamata tatau atu pē ʻenau lele. ʻIlonga pē ʻunu atu e timi ko ia ʻa ʻAtele, he leini ko ia ʻi loto. Nau ʻunu atu, fetongi he taimi ni ʻa Toloa, fetongi atu ʻa ʻAtele. ʻOsi fetongi muʻa pē ʻa Tupou Hai ia, pea mo Tailulu, pehē foki ki Tonga Hai mo Liahona. ʻUnu atu pea mo ʻAtele mo Toloa. Nau fetongi fika ua ni, fetongi he taimi ni ʻa ʻAtele. ʻUnu mai ʻAtele he taimi ni ki muʻa. ʻAtele ena mo Tonga Hai. Pea pehē foki Toloa, ʻAtele, Toloa, Tonga Hai. ʻI tuʻa ʻaupito ʻoku ʻi ai pē mo Tupou Hai ai. Fetongi mai he taimi ni ʻa ʻAtele. Haʻu he taimi ni ʻa ʻAtele. ʻI heʻenau lele fakaʻosi ena, ko e masiʻi ena ko Alexander Hafoka. Mavahe ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave. ʻAtele, aʻu ki he tepi Toloa, Tonga Hai. ʻIo, ko ʻenau fakahokohoko pē ia. ʻAtele, Tonga Hai, kātaki, ʻAtele, Toloa, Tonga Hai. Ko e lele ko ia, timi ko ia ʻAtele, ko Felise Naufahu, Siaosi Mafi, Roman Tiesa Mausia, pea mo Alexander Hafoka. ʻO ia, intermediate ia. Tau ʻunu tautolu ki he tau senior. Tau ʻunu ki he tau senior. Pea ʻunu mai ai pē pea mo e, ʻio, ko e tau senior. ʻUnu mai mo e open. Mo. Tā ko ē ʻuluaki open ia he foʻi lele ko eni. Kae toki tā tuku pē senior. ʻA ia ko e ngaahi leini ena. ʻApifoʻou, ko ʻAtele, Toloa, Liahona, Vavaʻu. Kamata pē he leini ʻe tolu e lele ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Ngaahi, ko e kau open eni. Lele heni e kau tangata tuʻukimuʻa he ngaahi tuliki kotoa ko eni. ʻA ia ko e star ʻApifoʻou ko ena ko Lolesio Sailosi ʻoku lele heni. Mulinuʻu Tuʻineau mei he Kolisi Tonga. Ko Maleselo Fukofuka mei Toloa. Pehē foki ki Liahona, Kiunga, ʻOfa Hulu hena, lele heni pea mo Christian Tupou, kau tama veʻe vave ia. Timi ko ia ʻa Vavaʻu, ʻoku ʻi ai e masiʻi ko ena ko Robertson Yaso, Robertson Vaha, ko Sitaleki ʻOtu Houma, kau tama Vavaʻu. Ka ko e toki vete pē mei heni ʻa e lele. Ko e foʻi nima pē ʻenau nau lele. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. ʻIo, ʻo hangē kiate au naʻe kiʻi puna atu e masiʻi ʻApifoʻou mei heni. Nau kei, nau toe foki mai ke fokotuʻutuʻu foʻou. Kei māʻopoʻopo pē ʻa e nofo. Māʻopoʻopo lelei pē nofo ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa. Tuku atu. ʻUluaki mita 100 ena, vave ʻaupito pē ʻilonga ʻasi ko ē ʻa Liahona he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻOsi maʻu atu ʻe Liahona ia ʻa tuʻa. ʻUnu atu taimi ni, ʻuluaki fetongi taimi ni, fetongi atu ʻa Liahona mo Tupou Hai. Toe kiʻi motu mānoa hake ʻa Liahona ia ʻi he tuʻunga ko ena. Sosefa Vaitai. ʻAlu hake taimi ni ke fetongi hono ua. ʻUnu atu, fetongi taimi ni ʻa Liahona. Fetongi atu ʻa Tupou Hai, ko e vave pē mo e teleofi hake ʻa ʻApifoʻou he leini ko ia ʻi loto. ʻAlu hake ʻi loto ko ʻAtonio Halasima. Toe ke fakaʻosi he taimi ni ko Christian Tupou pea mo ʻIsileli Piula, pea mei ʻApifoʻou ena. ʻApifoʻou mo Liahona. ʻOsi motu mānoa mai Liahona. Tuli mai ʻApifoʻou. Tuli mai ʻApifoʻou. ʻIsileli. Ka kuo ʻosi ʻalu ʻaupito pē ʻa Christian Tupou ia mei Liahona. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni Liahona, ʻApifoʻou. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Vavaʻu. ʻIo. Liahona, ʻApifoʻou, Vavaʻu. Lele mālie ko ia. Meimei tūʻulu atu mei siʻi Liahona ka ko ʻene off ia tepi. Liahona, ʻApifoʻou. Ka ko e ʻunu atu ko ia ʻi he tolu, ʻa e mei siʻi Vavaʻu. ʻAi ke, kuo ʻosi ʻetau open ʻatautolu. Ko ʻetau fakaʻosi eni ʻatautolu, ʻa ʻetau senior. Ko ʻetau senior, tuku kehe kapau te lele ha national. Ka ʻoku ou tui pē ko e senior pē ʻe lele. ʻOku lele heni ʻa Tupou High, ko Vavaʻu, Liahona, ko Toloa, ko ʻAtele, ko ʻApifoʻou, ko Tonga High, ko ʻEua. Leine 7 ʻa Tonga High, leine 8 ʻi tuʻa ko ʻEua ia. Hoko atu ʻa Tonga High, hokohoko atu ai pē ʻa ʻApifoʻou ki loto. Toloa atu ai pē ki loto mālie, Liahona, Vavaʻu, pea mo Tupou High ki he kamataha. Ko e leini fika 3 foki ʻoku ʻi ai ko eni ʻa Liahona. Ko e kau tama ia ko ē ʻoku nau taimi lelei taha he foʻi kau lele ko eni. Timi ko ia ʻa Liahona. Timi eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Latavao. ʻOku vave pē mo e lele ia e kau tama, toki tepi pē ʻa Lātū Latavao ia. ʻOku mahino pē ia ʻoku potupotu tatau pē ʻenau veʻe vave. Ka ʻoku kiʻi tukuʻi pē ʻe Liahona ia Lātū. Faʻa tuku foki e kau veʻe vave ki he foʻi lele hono ua. Ka ʻoku tuku pē ʻe Liahona ia Lātū ke toki tepi pē ia. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki kotoa ki he fakakakato mai ʻo e lele ni. ʻIo, ko e tuʻu ia he taimi ni ʻe kiʻi leleʻi e national, kae toki fakaʻosi tātuku pē ʻe he senior. Ko ena, ko ena ʻoku tuʻu ena. Kuo ui atu mei he fakaleʻolahi. Leine 2 ʻEua, leine 3 ʻa Toloa, leine 4 Moʻunga ʻOlive, leine 5 atu ki tuʻa Lavengamālie, 6 atu ʻa Tonga High, pea 7 atu ki tuʻa ʻa Liahona. Ka ko e national. Tau teuteu atu, timi fakafonua, national men, 4 by 100 meters relay. Ngaahi toki ʻIo, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni National, pea tau toki fakaʻosi e Senior. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki kotoa he fetongi, ke maau mai mo ia ka toki tuku atu. Toe pē ʻetau foʻi lele ʻe ua ko eni. Toe pē ʻetau foʻi lele ʻe ua ko eni. Ko e National eni. ʻIo, tuku atu e National he taimi ni. ʻAlu atu e ʻuluaki mita ʻe 100. Vave ʻaupito ʻasi ʻa Toloa ʻi loto ʻaupito. Toloa eni ʻoku ʻunu atu ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻa Liahona ʻi tuʻa. Fetongi atu ʻa Toloa, Tonga High. Nau ʻalu atu he taimi ni. Toloa ena ʻoku ʻunu hake ki muʻa ki Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito ʻa Liahona ia ʻi muʻa. Vave ʻaupito mo e ʻunu ʻi loto mālie ʻa e Lavengamālie. Fetongi he taimi ni. Lavengamālie ʻosi vave mo e ʻasi ʻa ʻEua e leini ʻi loto ʻaupito. ʻEua ena ʻoku ʻosi vave ʻaupito ʻene teleofi tuʻa ʻi loto. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona. Fetongi mai ʻa ʻEua. Fetongi mai mo Toloa. Toloa ʻEua. Toloa ʻEua Liahona. Ka ʻoku kiʻi ʻunu hake ʻa ʻEua. ʻUnu hake ʻa Toloa. ʻUnu hake ʻa Liahona. Nau ʻalu he taimi ni ki he tepi. Vete pē mei he tepi he taimi ni. Toloa pea mo Liahona. Toloa Liahona. Pea mo ʻEua atu ai pē ai. Ko ʻetau lele fakaʻosi leva eni. ʻIo, ʻasi he meʻa ʻoku fiefia e kau matanga. Ko ia, ko e TCC ia. Tā kātoa. Ka ko e, naʻe ʻosi ui atu pē foki e ngaahi leini ia ko eni ʻanenai. ʻA e tuʻu ko ia ʻa e ngaahi leini. Tau teuteu atu ke tau, ko e mālie taha eni. Fakamuimui taha, ko e mālie taha eni. Leini ʻi tuʻa, leini valu ko ʻEua. Leini valu ʻi tuʻa ko ʻEua. Toki hokohoko mai ai. Ko ʻetau feʻauhi fakaʻosi. Ka ko loto, kamata atu ʻa Tupou High mei he leini ʻuluaki, leini ua Vavaʻu. Leini tolu atu he taimi ni ʻa Tupou High, ʻa Toloa kātaki. Leini tolu ʻa Toloa, leini fā atu ʻa Toloa, leini tolu ʻa Liahona, leini fā Toloa, leini nima ʻAtele, leini ono atu ʻa Foʻou, pea leini fitu atu ʻa Tonga High, leini valu ki tuʻa ʻa ʻEua. Ko e lele fakaʻosi eni. ʻOsi eni pea fokotuʻutuʻu mai mo ʻetau laka. Pea toki fakahoko ai pē mo e kātoanga tuku. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Ko e kau fakaʻosi ko ē heni ʻoku mālie. Ka ʻoku mālie foki ʻene tuʻu ʻana ia. Ngaahi tuʻuʻanga, teuteu, tuku atu. Matamata tatau atu pē anga ko ē ʻenau lele he taimi ni. ʻI he ʻuluaki, ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. ʻEua ʻana ʻi tuʻa, fetongi ʻa ʻEua, Tonga High. Vave ʻaupito mo e fetongi ʻa Foʻou ia ʻi loto. Kiʻi ʻunu atu ʻa Foʻou ki muʻa he taimi ni ka ʻoku kei taki pē ʻa ʻEua. ʻEua ʻa Foʻou, ʻunu atu pē mo ʻAtele mo Toloa, ʻunu atu pē mo Liahona. Nau fetongi, fetongi ʻa Liahona, fetongi atu ʻa ʻEua, ʻa Foʻou, ʻAtele. Tonga High. Pea mo Toloa ena ʻoku vave ʻaupito ʻene taiva ʻi loto he taimi ni. Toloa ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. ʻUnu mai, fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa Toloa, ʻunu mai pea mo Liahona. Fetongi nau haʻu he taimi ni, tuli mai, tuli mai ʻa Liahona, tuli mai ʻa Liahona, tuli mai ʻa Liahona mo ʻAtele. ʻAtele ena ʻe fakalaka, ʻalu atu ki he tepi he taimi ni, fakalaka Liahona pea ʻAtele. Liahona ʻAtele. Tō atu. Liahona ʻAtele, pea mo Toloa leva he toki fika tolu atu. ʻE veʻe vave masiʻi ko ē ko Lātū Latavao. Heʻikai toe liua masiʻi ko ia ʻene lele ʻana. Naʻa mo e tuli mei mui, ʻIkai pē ke ne taʻofi ʻe ia ʻa Lātū Latavao. Kae kehe, ka ko ʻene lava ia. Ko ʻene lava ia ʻa ʻetau ngaahi lele, ʻa ʻetau lele fuka, ʻa ʻetau lele ʻo e sipoti ko eni hono 97, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku tau ʻunu atu ai pē heni ki he teuteu ʻo e kātoanga tāpuni ko ia ʻo ʻetau feʻauhi ni, mo ʻetau kātoanga. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi sponsor. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi sponsor, ʻetau kau fakataha atu ai ʻi heʻetau fakamafola ʻo e sipoti ko eni hono 97 ʻa e ngaahi ako ʻo Tonga. Fakamālōʻia atu ʻetau kau sponsors. Fakamālō lahi atu pē foki ʻe ʻEiki Tokoni Palēmia Tonga, Honourable Samiu Kuita Vaipulu, ʻi he tokoni mo e poupou mai. Ka ko Vavaʻu, 15 ia. ʻEiki Minisitā ʻo e Fefakatauʻaki mo e Takimamata, Toketā Viliami Uasike Lātū. Ka ko e Vavaʻu 16 ia. Fakamālō ai ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 8, ʻa Johnny Clayton Taione. Ko Haʻapai 12, mo ʻAle Fīnau. Fakamālō pē kia Semisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies and Finance, Tonga Cable Limited, ko e TCC mo e UCOL, ko e Meleane Toloke pea mo ʻetau kau star sipoti, Kuini Sālote 8087. Ko e ʻAlo Maileseni pea mo e Touako Toloa ʻo e taʻu 1998. Uate Tolutaʻu pea mo e fāmili ki Nuʻusila. Kolope Connections, Feʻavaki Meʻakai ʻAisi ʻAmelika, ko e Talita Project, ke tokanga kina ʻetau fānau fefine. Frank Enterprises, ko e Frank Money Transfer, pea mo e Siora Bar. Fakamālō atu lotu ʻi he tokoni mo e poupou mai mo e fāmili mei hena. Ko e Universal Clinic and Pharmacy ʻi he Fanga Pilolevu, Sia Finance, Sia Services, Fanga Pilolevu, ko e Tonga Family Health, ko e Faletohi ʻo Motuangaʻofa, Kautaha Vaka ʻe Malau 75, ko e Falefō City Laundromat ʻi Pea, ko e Pacific Energy, Kautaha Lolo, ko e Fakatoumafi Finance pea mo e Fakatoumafi Kava Trading, ko e Sinipata Toumoʻua Store and MoneyGram, ko e ʻApi ko Taoa Financial Services ʻi Haveluloto, Nasita Sportswear, fakamālō atu Veili, atu ko e Nasita Sportswear, ʻe te ke maʻu ʻe koe ngaahi vala sipoti ko ia ʻi he fale vala ko ia ʻo e Faletohi ʻo Motuangaʻofa, ʻa e Friendly Islands Bookshop, ʻi he Tungī Colonnade, te ke maʻu ai ʻa e fale vala ko ia ʻo e, te ke maʻu ai ngaahi vala sportswear ʻa e Nasita Sportswear. ʻIo. Ka ko ia. Ko e ngaahi vala fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku mou meʻa ki ai he ngaahi, ʻoku ʻi ai ngaahi timi sipoti ʻoku nau tui e ngaahi vala ko ia. Pea kau ai mo e kau fai fatongia ko eni 87.5 ʻi he tui e ngaahi vala fakaʻofoʻofa ko ia. Tau kiʻi ʻunu he taimi ni ke foaki ha ngaahi mētali. Pea fokotuʻutuʻu ai pē foki mo e ngaahi laka. Pea tau toki laka tāpuni ai pē, pea mo e kātoanga tāpuni ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 97. Tau ʻunu atu ko ia ki he fakaʻosiʻosi ʻo ʻetau sipoti. Hangē pē ko hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e polokalama ki he tāpuni ko eni ʻo e kātoanga ʻo e sipoti. Ko e laka, foaki mētali, foaki mo e ngaahi palema kehe. Tō e koloa ʻo e tāpuni ʻo e sipoti. Fakamālō, pea tāpuni leva ʻa e sipoti hono 97. ʻA ia ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Lolotonga e fokotuʻutuʻu e ngaahi laka, ʻe fai e foaki mētali. Kae kehe, tuʻu ia he taimi ni. Hangē ha hā e fiefia ʻa Liahona ʻi heʻenau ikuna ʻa e lele fuka fakaʻosi, e lele fuka ko ia ʻa e sinia. Fokotuʻutuʻu mai he taimi ni ʻe Ifi. ʻO kātaki, ʻe lele laka ia. Pea toki fai pē ʻa e, ko e kau mētali eni ʻoku nau fononga hake nautolu ʻi lalo ko eni. ʻUnu he taimi ni ke tau kiʻi foaki e ngaahi mētali fakaʻosiʻosi mai pē ʻaho ni. Fakaʻosiʻosi ai pē ʻetau foaki mētali. Pea tau toki tātuku ai pē kātoanga tāpuni. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki e ngaahi poupou, e ngaahi tokoni ko ia kuo tau ʻinasi ai ʻi he fakamafola ʻo e sipoti ko eni hono 97 ʻa e ngaahi ako ʻa Tonga. Okay, ka ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai ki ai ʻi he taimi ni, pea mo e hanga atu ai pē ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e sipoti ko eni kuo tau aʻu mai ki ai ʻi he lolotonga ni. Ko e kiʻi toetoenga mētali eni ia. ʻA e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he houa hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls 100 meter sprint. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Kasilita Tuʻakalau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, ko e sekoni ʻe 14.06. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOfa Sikuvea, GMS Vahekolo. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Shania Fisilau, ʻa e GMS Vaheloto. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻUngatea Foliaki ʻo e Kolisi Tailulu. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Langakali Peni ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 fānau fefine lotoloto, pe ko e intermediate girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Vasaliva Feleti, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 13.03. Ko e ua mo e mētali siliva, Tiueti Lauhingoa, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Manatu Hafoka ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e open girls, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekone 13.24. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻOtolata Mafi, Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Mālō Punou. Lele mita ʻe 100 fānau fefine lalahi, senior girls. ʻUluaki mo e mētali koula, Tupou Hikilā, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 13.33. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIsapela ʻAkolo, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Uikelotu Mateialona, ʻo e Ako Māʻolunga Tonga. Mālō Punou. Lele mita ʻe 100 ʻa e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lousa ʻIlangana, Government Middle School, Vaheloto, sekone 13.76. Ko e ua mo e mētali siliva, Junior Halalilo, GMS Vahekolo, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Viliami Langi ʻo e Tonga Side School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lotoloto pe ko e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Matthias Foliaki, Ako Māʻolunga Tonga, ko e sekone 12.09. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAuka Lātū ʻo Mamaloa Side School, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tevita Tauheluhelu ʻa e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō Punou. Lele mita ʻe 100 fānau tangata lotoloto, intermediate boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Alexander Hafoka, Kolisi Tonga, ko e sekone 11.68. Ko e ua mo e mētali siliva, Felise ʻEsau Naufahu ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Maʻu Fifita Kakau Fakaʻatuʻi mei he Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Mālō Punou. Lele mita ʻe 100 ʻa e open boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou, sekone 11.16. Ko e ua mo e mētali siliva, Christian Tupou, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko Joseph Joshua Vaitai, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 100 ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 11.01. Ko e ua mo e mētali siliva, Rodney Naniseni, Kolisi ko Tupou, Pea ko e tolu mo e mētali polonise ko Sione Orlando Katoa ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mētali koula, Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 9.56. Ko e ua mo e mētali siliva, Makelesi Malafu, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sofaia Fīnau, Kolisi Lavengamālie. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e Senior Boys Javelin. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siale Havea Tuʻivailala ʻo e Kolisi Tonga, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 49.85. Pea ko e ua mo e mētali siliva, Maama Tonga, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sione Vakatā ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys Long Jump. ʻUluaki pea mo e mētali koula, ʻAlekisio Tapueluelu, Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 5.33. Ko e ua mo e mētali siliva, Sioeli Uate Tevunga Veatupu ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Palmerston Pouʻuvale ʻo e Siasi ʻo Tonga High School. Tama Pilinisi, ko hoʻo ʻapiako ena, ko e mētali hono ua eni kuo maʻu. ʻUluaki mētali pē, ko e mētali koula. Pea ko e mētali eni hono ua. Ko ʻenau fuofua kau mai eni ki he sipoti ʻa e ngaahi ako. Foaki ʻa e pasipasi ki he kau ikuna ko eni. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he taimi ni, ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e Intermediate Boys Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lepa Pālelei, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 6.27. Ko e ua mo e mētali siliva, Tevita Fīnau, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Alexander Hafoka ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Tama Pilinisi, ko e lava ia ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he houa fakahoʻatā ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu e kau puleako, lava ʻa e fatongia ko ia. ʻE tau teuteu atu he taimi ni ki heʻetau laka. Ko e kau ifi ʻoku nau fai fatongia ʻi he ʻaho ni, ʻi he ouau ʻo e tāpuni ʻetau sipoti hono 97, ko e kau ifi ia pea mei he ngaahi kolisi ʻi he vahe uta, kau ki ai e Kolisi Tonga, Kolisi ko Tupou, pea mo e Kolisi Takuilau. Fiefia foki ʻa e ngaahi ako ʻi he taʻu ko eni, pea mo Teufaiva, ʻoku taki mai ʻa e Tama Pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo ʻi he sipoti, maʻimoa sipoti ʻo e taʻu ko eni mei he Kolisi ko Tupou. Pea ko e ʻuluaki mētali ia naʻe foaki ʻi he taʻu ni, ko e mētali koula ʻo e Tama Pilinisi ʻi he tolo discus. Kole atu ki he ngaahi ako, teuteu ʻetau laka. Ko ʻene kamata pē ifi, kei lele pē ʻetau fakakaekae ʻatautolu, fakaʻosiʻosi ko eni. ʻOku ʻikai pē ke holo fakakaekae he aʻu mai ko ē ki he lava lelei ʻo e kātoanga ko ia ʻo e 97. Ko e ifi fakatahataha vahe ʻuta hangē ko ena lave ki ai ʻa Taisia Maʻu, ʻi he kātoanga tāpuni. Pea foki ʻa e Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻEiki Palēmia Tonga heni Huʻakavameiliku. Ko ia foki te ne fai ʻa e lea fakamālō ʻo e kātoanga. Ko ʻetau laka, ʻe taki mai pē ʻe he ifi. Ka ko e ifi fakatahataha vahe ʻuta, ko e Kolisi Tonga, Kolisi ko Tupou mo Takuilau. ʻI he ifi fakatahataha ko eni. Pea hangē pē ko e laka fakaava, pehē pē mo e laka tāpuni ʻe muʻomuʻa pē e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, meʻa ai ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, ʻa e Tama Pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumatao. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e timi sipoti naʻe lava mai mei Fungafonua, pea mei ʻEua, ʻo kau mai ki he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Ko e foʻi oneone mei Haʻapai, naʻe kiʻi faingatāmaki e vaka, pea ʻikai ke nau lava mai ʻi he taʻu ni. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki kei fakahokohoko mai pē mo ʻetau fanga kiʻi ako lotoloto, ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Fakafiefia e feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni, melino, pea fiefia, pea feʻofoʻofani ʻa e ngaahi kolisi ʻa Tongatapu ni. Ngalingali kuo ʻaonga ʻa e ngāue fakalaumālie. Ko ia, fakamālōʻia pē ko ʻetau ngaahi kau sponsors. ʻOku tau kei fakamālōʻia pē ʻetau fononga mo ia ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā eni kuo tau ikuna ʻa e feʻauhi ko eni ʻa e ngaahi kolisi ʻa Tonga ki he 2024. ʻE tataki pē meia Taisia ʻa e polokalama, pea ʻoku ʻi ai foki mo e polokalama tāpuni. ʻA e tōʻonga moʻui, moʻui lelei, ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu. Tau moʻui longomoʻui. ʻE kātoanga tāpuni ko ena ʻoku lave ki ai ʻa e laka. Pea foaki leva mo e ngaahi mētali, foaki mo e ngaahi pale makehe kau tuʻukimuʻa. Pea tō leva e koloa e tāpuni e sipoti hono 97 ʻi he fakafakalāngilangi. Pea talitali ia ʻe he ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku. Pea mo e lotu tuku ai pē. Tāpuni ia ʻo e kātoanga 97 ʻa e ngaahi kolisi. Siʻi maau ʻa e ngaahi timi sipoti ia. ʻI honau ngaahi tuliki. Nau toe fai teunga ʻaki honau ngaahi teunga laka. Naʻe ʻosi tuku maau pē ia teuteu mai ki he laka tāpuni. Laka fakaava mo e laka tāpuni. ʻIo, ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau aʻu ki ai he taimi ni. Longo ko eni. Kātaki kau mamata. ʻOku ʻi ai e kiʻi kalapu ʻa e timi sipoti ʻa ʻEua, ko ʻene lava pē ʻetau sipoti, tau kolosi ofi atu pē ki he holo Siasi Uēsiliana Longolongo, kuo ʻi ai e kiʻi meʻi kava palupalu ai. Ko e malau. ʻE hū pē ʻa e fakaafe kalapu heni. Lava mai timi ʻa ʻEua, lava mai timi ʻa Vavaʻu. ʻE kiʻi faingatāmaki e timi ʻa Foʻi ʻOneʻone, ʻikai ke nau lava mai he taʻu ni. Ko eni ke nau lava mai, ʻe toe ʻikai ke nau lava mai. Tānaki pē ki ai e totongi ʻa Haʻapai ʻi he taʻu foʻou. Kamata atu e feinga ʻa Haʻapai ʻi he taʻu ni ke maʻu. Ko ia ko e tama eni ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Meʻa atu. Kae kamata mai ʻetau laka. Tama Pilinisi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi koloa kuo teuteu ʻe he ngaahi ako ʻa e puleʻanga, mei Tonga High School, kae ʻumaʻā e Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā foki e Tonga Side School, pea mo e ngaahi ako lotoloto. ʻOku nau lava mai pē mo ia, ke fofola mai pē ʻi he leleʻanga, ke ke meʻa mai ai, ko e fakalāngilangi ʻi hoʻo maʻimoa sipoti ʻo e taʻu ko eni. Fakamālō atu. Kole atu ki he talēkita ʻo e ngaahi ako kolisi ʻa e puleʻanga, lava mai leva pea mo e meʻaʻanga e tama. Ko ia, ko e taimi ni ia. ʻAi ko Sipola Halafihi, ne taki mai ia. Pea mo e kau faifatongia mei he tafaʻaki ko ia. Ko e ngaahi koloa, ko e meʻaʻanga e tama. Tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Tuku ia ki ai. Mālō e fakalāngilangi. Faifi, maʻu pē tau kamata. Ko ena kuo meʻa atu e tama. Ko ena teuteu mai ki heʻetau laka. Mo ʻetau kātoanga tāpuni. Takilaka e Kolisi Tonga. Drum Major e Kolisi Tonga ʻoku ne tataki e laka. ʻUnu mai he taimi ni e ifi. Ifi fakatahataha vahe ʻuta. Ua e Kolisi Tonga, Kolisi ko Tupou mo Takuilau. Mou lava pē ʻo meʻa mai ki he teunga e kau ifi ko ia. Ko ena, ʻunu mai. Hoko mai leva ai, ʻai ko e aʻu mai eni e ifi ki he fofonga e grandstand ʻi he meʻaʻanga. Meʻa mai e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Maʻimoa e sipoti pea mo hono mētali fakalāngilangi. Mētali fakalāngilangi ia ʻo e sipoti ʻo e 97. Tataki mai e kau sipoti ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻI tō atu e sipoti ʻa e Kolisi ko Tupou he taʻu ni. Ko ʻenau ngaahi mētali kapau ʻe vahevahe foki e mētali ki he ngaahi timi tangata pē pea mo e timi fefine. ʻOku na meimei vahevahe tatau pē mo e Kolisi Tonga ʻi he ngaahi mētali koula. ʻI ai e ngaahi hingoa ʻiloa ʻaupito ʻe fakaʻaliʻali mei he fānau ko eni ʻa e Kolisi ko Tupou. Tau fanongo pē ki heʻenau fakaʻaliʻali. ʻUnu mai ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea mo e laka tāpuni eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Ko e koloa eni e meʻaʻanga ko ia e tama pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo eni, kuo hiki mai ko eni ki he meʻaʻanga, ki he grandstand. ʻUnu mai ai ʻa e ako lotoloto ko ia ʻo Vahekolo. Ako lotoloto Vahekolo. Ako lotoloto Vahekolo. Ko ʻenau mētali ʻanautolu ia ʻe koula ʻe fā, ko ʻenau siliva ʻe tolu pea mo ʻenau polonisi ʻe fā. Ko Tulutulu Mafua ʻi he Tulutulu Kalaniuvalu, ko e tangata koula ia ʻa e timi ko ia Vahekolo, pehē foki ʻa ʻOfa Square, e ngaahi mētali koula ko ena ʻo e timi ko ia Vahekolo. Pea mo e timi ʻa Vahekolo naʻe tika ʻaupito e anga ʻenau fakaʻaliʻali. Ko ʻenau mētali koula ena, ʻa ena ko ʻOfa Square mo Tulutulu Kalaniuvalu. Pea toe ʻi ai foki mo e ngaahi mētali polonisi pea mo e siliva. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Vaheloto. ʻUnu mai Vaheloto. ʻI ai foki ʻenau kau star Vaheloto ia heni. Nau ko e koula ʻe ua Vaheloto. Koula ko eni ʻe ua ʻa Vaheloto. ʻOku ʻi heʻenau fānau mitseti heni. Mo e mālie ʻaupito ʻenau tangata. Lele mālie ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Vaheloto. Hangē pē ko ia naʻa tau fanongo ki ai heʻenau lele. Vaheloto ena, ko ia ʻenau talavou ko ena ko Fukofukatali. Ko ena ʻoku ne kahoa mai ʻenau ngaahi mētali. Fukofuka. Lousa ʻIlangana. Kau leka ia ʻoku star mai mei he timi. ʻA ia ko Vaheʻuta, ko Vaheloto ai pē ia hono ʻe lele ko ē ʻi heʻetau mētali, ē. Ko Vaheloto, ka ʻoku ʻasi heʻenau fuka ko Vaheʻuta, ka ko ʻenau lele, ʻoku nau Vaheloto nautolu ia. ʻUnu mai e timi ko ia e Tonga Side School. Side School heni, ko ʻenau foʻi koula ʻe tolu ia Side School. Laka ko ē ʻa Side School ia ʻoku nau kiʻi māmālie nautolu ia. ʻI ai ʻenau kau star ʻe kau leka fefine ai ko Tangimau Siasili. Mei he timi ko ia Tonga Side School. ʻO Veaʻila, Polapau, kau leka star ia mei he timi fefine ko ia Side School. Pehē foki ki he kau leka tangata ko ia Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻinauvai ko Kalapu Lamilangi. Mālie ʻaupito e fakaʻaliʻali e kiʻi timi ko ia Tonga Side School. ʻUnu atu ʻa Tonga Side School, kae ʻunu mai ʻa e Siasi ʻo Tonga. Fakaʻapaʻapa he taimi ni ʻa e Side School ʻi he fofonga ʻo e grandstand. Mālō, mālō Side School. ʻIo, ʻalu atu ʻa Side School ia. Side School ia mo ʻenau koula ʻe tolu. Mālie Side School. ʻUnu mai he taimi ni ʻa e Siasi ʻo Tonga. Toki fuofua kau mai foki eni e timi ko ia ʻa e Tonga High School eni ʻoku ʻunu mai Tonga High School mo ʻenau kau star. ʻA e Tonga High School, mahino pē ngaahi hingoa, naʻa tau lave atu pē ai ʻi he ngaahi hingoa ʻiloa ko ia ʻa e Tonga High. Ko Mele Tonga, ko e finemui ia ʻoku ne taki laka pē mei he kamata pea mo e tāpuni ko eni e laka. Pea mo e ongo star ko ena ʻa Tonga High ʻi he ngaahi lele. mita nounou ko ia ʻa e kau leka tangata. Tonga High. Ko e ua e kau leka ko ena ko ʻIsileli Halalilo, ko Divine Halaholo, ko e Mataiasi Foliaki ena ʻoku ʻi muʻa ko ena mo e 12 e ngaahi mētali ko ē ʻa Tonga High. Neongo ʻe ʻikai ke fuʻu lahi e mētali ʻa Tonga High he taʻu ni, ka naʻa nau ikuna pē ʻenau ngaahi mētali koula. Mētali koula ʻe tolu ʻa Tonga High ʻoku lekooti heni he taimi ni. Mālō, mālō Tonga High School. Kiʻi tokanga Tonga High ki he ako he taʻu ni. Kiʻi tukuange sipoti ka nau kiʻi tokanga ki he ako. Ka ko ʻenau kiʻi star ko ena ko Mataiasi Foliaki. Ko ia naʻe koula ia. ʻOua toe holi mai kau lele ia ki ai. Kae kehe, ʻunu mai he taimi ni ʻa ʻEua. Timi ʻa ʻEua, ʻoku nau ʻunuʻunu mai ki heni ke fakaʻapaʻapa. Kiʻi lau hifo foʻi koula ʻEua, foʻi koula ʻe fā. Toki veteki atu e siliva ia mo e koula ka ko e foʻi koula ʻe fā, ko ʻenau siliva ʻe ono pea mo e polonisi ʻe 10 ʻa ʻEua. ʻE anga ko e kiʻi fikafika atu mei heni ki heʻetau fononga. Ko e fānau ko ia mei he timi ʻa ʻEua. Mei he timi ko ia ʻa ʻEua. Siʻi ko Titali Lātū. Ko e masiʻi ko ena ko Sione Kakau Fakatu. Tama lele vave ia ʻa ʻEua, masiʻi ko ia. Ko ʻenau ngaahi mētali koula ko ia ʻa ʻEua. ʻUnu mai ke nau fakaʻapaʻapa he taimi ni ʻi he fakalangilangi. Fofonga ʻi grandstand ni. Fakaʻofoʻofa e teunga ʻEua. Lanu pulū, lanu mata mo e lanu koula. Toki fakatapa ai pē he falani mo e talausese. Haʻu e ngaahi ako fakatahataha eni ʻa ʻEua. ʻEua High School ko e Hōfangahau, nau haʻu kātoa pē heni. Ko e timi sipoti eni ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku nau ʻunu mai he taimi ni, taki mai pē ia ʻe Mafi Tō ki Manamoʻui. pea mo ʻenau timi sipoti ʻa e Kolisi Tonga. ʻI laulau hifo pē he ngaahi mētali ko ia ʻoku lēkooti he taimi ni, kuo aʻu e mētali koula ia ʻa e Kolisi Tonga ki he 15. Mētali koula ʻe 15. Ko e siliva ʻe 11 pea mo ʻenau polonise ʻe 12. Ka ko e Kolisi Tonga eni ʻoku nau ʻi ai. Kau star ʻa e Kolisi Tonga ʻoku ʻi he intermediate. ʻOku ʻi ai ʻa e masiʻi ko ena ko Lomanitiesa Mausia. Pehē foki kia Felisiana Ufaha, ko Alexander Hafoka. Kau tangata ia ʻa e Kolisi Tonga. Tuʻu ki muʻa he tafaʻaki ko ē ko Mulinuʻu Tuʻineau. Pehē foki he masiʻi ko ia ko Sione Filipe Lutui. Ko e kau star ia ʻa ʻAtele ia. Sione Filipe Lutui, ko Lomanitiesa Mausia. Kae kehe, ʻa ko ia. Neongo ia ka ko e kau tangata ia ʻo e malaʻe ʻo e sipoti mei he Kolisi Tonga. ʻUnu atu e Kolisi Tonga ka ko e ʻunu mai eni ʻa e Siasi ʻo Tonga. Siasi ʻo Tonga eni ʻoku nau ʻunu mai, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai. Ko ʻenau mētali koula ʻe taha, mētali polonise ʻe taha, ʻa e timi ko ia Siasi ʻo Tonga. Nau teunga engeenga, engeenga ʻa e Siasi ʻo Tonga. Nau fakaʻapaʻapa. ʻUnu mai ʻa Tailulu he taimi ni. Mālie ʻaupito ʻa Tailulu mo ʻenau kau star ko ena ʻi he malaʻe lele ʻa Tailulu. Tisaia Filimone pea mo e kau leka ko ia mei heʻetau Malia Mafi. Kau leka ko ia mei heʻetau Mitiseti. ʻA Tailulu. Pehē foki ki heʻenau kau feʻauhi he ngaahi lalahi pē. ʻI fakaʻapaʻapa he taimi ni ʻa Tailulu ʻi he fofonga ʻo e grandstand. ʻI laulau hifo e ngaahi mētali. ʻI aʻu ʻa Tailulu ʻenau foʻi koula pē ena. Ko ʻenau kiʻi foʻi koula ena. ʻOku nau fononga mai mo ia. ʻUnu mai he taimi ni e timi ʻa Vavaʻu. Timi ʻa Vavaʻu eni ʻoku nau ʻunuʻunu mai. Vavaʻu ko ʻenau koula ʻe fitu he ʻoku lau he taimi ni. Ko e siliva ʻe ono pea mo e polonise ʻe 16. ʻA Vavaʻu. Ko ia, ka ko e kau star ena Vavaʻu, ko e moto ena Vavaʻu, don't drop the oil, ʻoua, ʻoua Vavaʻu. ʻOua ʻe, kau leka Vavaʻu ko ena he intermediate, ʻoku, ko e kau tama ia ko ena nau kiʻi ʻasi mai mei ai. ʻA e timi ko ia Vavaʻu. Pehē foki ki he kau tangata ʻi he timi ko ia Vavaʻu. ʻI he kau tama ko ena ko Tēvita Tauheluhelu, ko Suliasi Fili. Kau leka Vavaʻu ia. Naʻa nau ʻi ai, pea mo ʻenau kau tama ko ena he lele takai lalahi ko ia Vavaʻu. Naʻa nau ikuna e ngaahi koula. ʻA eni koula ko ena Vavaʻu, ʻA eni ʻoku ou lave ki ai. ʻOku ou vakai hifo ko e koula Vavaʻu ʻe fitu. Kau ia he koula lahi ʻa Vavaʻu. Unu mai he taimi ni Kolisi Kuini Sālote. Kolisi Kuini Sālote eni ʻoku nau unu mai he taimi ni. ʻI fetongi e teunga Kuini Sālote ia ʻo nau tui pē nautolu honau teunga. ʻA e nau teunga fakatalutalu ʻo Kuini Sālote. ʻA e piliti. Unu pē nautolu ko honau teunga piliti. Pingi, ʻenau pingi, ē? Pingi mutu, piliti pē. Kolisi Kuini Sālote. ʻI vakai foki ʻenau foʻi koula eni ʻe fā naʻa nau hanga ʻo tohi heni. Siliva ʻe 14 mo e polonise ʻe 17. ʻOku ʻi ai pē kau tuʻukimuʻa heni e timi ko ia ʻa Kuini Sālote. ʻI he malaʻe ko eni ʻo e lele. Langakali Peni. Ko Tupou. ʻIkai ke. Ka ko e, ko Manatu Hafoka, ʻOfaloto, Filimoehala, ko Ruth Gelmet. Ruth Gelmet foki ko e star ia ʻa Kuini Sālote heni. Pehē foki ki he kau tuʻukimuʻa pē ʻa Kolisi Kuini Sālote. Nau unu mai ke nau fakapapa. Nau ʻi he fofonga ʻo e grandstand ke nau fakapapa ai ʻa Kuini Sālote. Kei toe mai pē ʻetau ngaahi ʻapiako ʻatautolu. Kei toe mai heni ko Moʻunga ʻŌlive, ʻetau fanga kiʻi ako lotoloto. Ko Liahona. Kei toe mai mo Liahona, ko Takuilau, Sāʻanitelu mo Lavengamālie. Ko ia ʻoku kei toe mai he taimi ni. Ka ʻoku ʻunuʻunu mai he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive. ʻUnuʻunu mai Moʻunga ʻŌlive. Kau leka mālie ʻa Moʻunga ʻŌlive ʻi heʻenau fānau ko ia ʻi he feʻauhi ko eni. Ko Moʻunga ʻŌlive, ʻoku kiʻi laulau hifo e mētali ʻa Moʻunga ʻŌlive, naʻe ʻenau foʻi koula ʻe taha. Ko e siliva ʻe fā pea mo ʻenau polonise ʻe ua. Naʻe foki ʻenau kiʻi leka veʻe vave ko ē ʻa Moʻunga ʻŌlive ko ē ko Masiko Vakavelo. Masiʻi veʻe vave ʻaupito ʻaupito ia ʻa Moʻunga ʻŌlive. Masiʻi ko ia ko ʻAholova Vakavelo. Ko ena ko e kiʻi leka ena ʻoku ʻi muʻa ko ena ko Vakavelo ia. Kae kehe, ko e Kauleka ia ʻa Moʻunga ʻŌlive naʻe hangē ko ia ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. Ngaahi hingoa ʻa Moʻunga ʻŌlive ʻasi he sipoti ko eni, ʻo e sipoti ko eni hono 97. Timi sipoti ko eni, ko e ako lotoloto ia ʻa e Uēsiliana. Ako lotoloto Uēsiliana, ko ʻenau foʻi mētali polonise ʻe taha naʻe maʻu. Mētali polonise ʻe taha ʻa e ako lotoloto ʻa e Uēsiliana. Mālō. Tupou High School, laka mai he taimi ni. ʻUnu mai ʻa Tupou High. ʻA e kau fafine ko ia ʻa Tupou High ʻi he malaʻe ko eni ʻo e lele. Hangē ko ʻenau star ko ia ʻa Tupou High ko Lesieli Tai. Ko Lesieli Tai ʻi he Tupou High. Pea pehē foki kia Otolata, Otolata Mafi. Ko e kau star ia ʻa Tupou High ʻi he kalasi ko ia ʻa e fānau fefine. Ko nautolu eni ʻoku nau ʻi heni ʻe fakaʻaliʻali mai ʻa ʻenau timi, taki mai ʻenau timi mo ʻenau ngaahi mētali. ʻI laulau hifo ʻi he fanga kiʻi mētali ko ia ʻa Tupou High. ʻE koula Tupou High ʻe valu. Siliva ʻe tolu pea mo e polonise ʻe fā. Manatuʻi ko e tēpile pē eni ia ʻa e 87.5. Kau ki ai haʻo fakafekiki, pea ke lāunga koe ki he kōmiti ko e fakalāngilangi. Ka ko e tēpile pē eni ia ʻa e 87.5. ʻIo, ko ena ko Tupou High ena ia. ʻUnu mai he taimi ni ʻa e Māmaloa. ʻUnu mai e Māmaloa. Ko e Māmaloa eni mo ʻenau mētali. Mētali ko e Māmaloa ko ʻenau foʻi polonisi, ko ʻenau siliva ʻe ua mo e polonisi ʻe taha. Siliva ʻe ua mo e polonisi ʻe taha Māmaloa. Mo ʻenau pale ko ia ki he fakakaekae ʻa e pepo ko e Zumba. Nau maʻu ʻe nautolu e foʻi feʻauhi ko ia. Mālie ʻaupito Māmaloa. ʻI ai pē ʻenau kauleka lele ai ʻa Māmaloa. Hangē ko ena ko Sisilia Lātū. Ka ko e kauleka ia ʻa Māmaloa ia. ʻUnu atu he taimi ni e kauleka Māmaloa ia ki muʻa. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Liahona. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Liahona, ke nau haʻu ki heni. Ka ko ena kuo vavā e matanga ia ʻi Liahona. Mahino ʻaupito pē tuʻunga ko ia e sipoti ʻa Liahona ʻi he tuʻunga ko ia e lolotonga ni. Ka ko ʻenau star ko ia he sipoti ko eni ko e tangata ko ia ko Lātū Latavao. Ko ena ʻoku ne toki taki mai ia mei mui. Ko e kau taki laka eni ʻi muʻa. Ka ko Lātū Latavao ena ʻoku toki laka mai ko ena. Pea mo e kau tuʻukimuʻa ko ia hangē ko ʻOlinei Liutai. Pehē foki ʻenau kau star ko ena ko Vasaliva Flet. Ko Vasaliva Feleti, ko ʻOfa Tuʻifua, ʻOlinei Liutai, ko Tiueti Lauhingoa, pea mo Lātū Latavao, ngaahi hingoa ʻiloa ia e timi ko eni ʻa Liahona. ʻOku nau ʻi muʻa he taimi ni, ko ʻeku kiʻi fakamāopoopo atu e tēpile mētali ko ia ʻa Liahona. Ko e koula. Ko e foʻi koula eni ʻe 46 ʻa Liahona eni kuo maʻu heni. Koula ʻe 46, ko e siliva. Ko e siliva ʻe 37, pea mo e foʻi polonise ʻe 19. Ka ko e koula ia ʻoku faufaua ʻaupito ʻa Liahona ia. Timi sipoti ʻa Liahona, ko eni ʻoku nau fakaʻapaʻapa. Pea nau paasi atu he taimi ni. Timi ʻa Takuilau. Takuilau eni ʻoku nau ʻunuʻunu mai ʻi heʻenau ngaahi timi ʻo e sipoti, Takuilau. Mālie ʻaupito e anga ʻenau feʻauhi ʻo e taʻu ni. ʻI ai ʻenau kau tuʻukimuʻa ai ʻi he Juliana Cook, Naufahu, ko e Mafi, ko e Lātū. ʻA e kauleka sipoti ko ia ʻa Takuilau. ʻE mālie ʻaupito ʻenau fakaʻaliʻali ko ia ʻi he sipoti ko eni hono 97. Nautolu eni ʻoku nau fakaʻapaʻapa he taimi ni ʻi he fofonga e grandstand ki he fakalangilangi. Ka ko Takuilau ia. ʻOku kiʻi fakamāopoopo atu e tēpile ko ia ʻa Takuilau ʻi heʻetau lele ko eni. Nau foʻi koula ʻe taha, ko e siliva ʻe ono mo e polonise ʻe tolu. Tau ʻunu mai ki Sanitelū. ʻUnu mai ki Sanitelū. Ko e taʻu hāhāmolofia eni he sipoti ʻa Sanitelū. Kuo nau fakateunga ʻaki pē teunga lelei taha he taʻu ni. Nau maʻu pē teunga lelei taha he taʻu ni. Te nau toki feingaʻi e mētali he taʻu foʻou. Ko ʻenau teuteu ko ē he taʻu ni ki he taʻu foʻou. Neongo naʻe ʻi ai pē ngaahi hingoa mei Sanitelū ʻi ʻasi hake pē heni heʻetau fānau fefine. Ka ʻoku teuteu fuoloa pē, teuteu sio lōloa Sanitelū ia ki he taʻu kahaʻu. ʻUnu mai Lavengamālie. Lavengamālie he taimi ni ʻoku nau ʻunu mai ke nau fakaʻapaʻapa. Kiʻi laulau hifo Lavengamālie, ʻoku nau foʻi koula ʻe nima. Koula ʻe nima Lavengamālie, siliva ʻe ua mo e polonise ʻe nima ʻa Lavengamālie. ʻE kau tangata lelei ʻa Lavengamālie heni naʻe fakaʻaliʻali he taʻu ni ko e kau fefine ʻi he malaʻe ko ia ʻo e lele ʻa Lavengamālie. hono anga ʻoku fai e lavengamālie. Ka talanoa leva ki he lau folofola, ko e tataha pē ko ē ki he leʻo lahi taha. Ko ʻenau star foki ai hangē ko ʻAvea Leapai ʻi he fānau fefine sīnia. Pea mo e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻoku ʻasi mei lavengamālie, hangē ko ʻenau lave ki ai. Tuku pē lavengamālie ko ʻenau koula ʻe nima naʻe maʻu. ʻUnu mai ʻa ʻApifoʻou. ʻEnau fakaʻosi mai e laka. ʻI he taimi ni, ʻApifoʻou, ʻi vakai foki he tau kou kahi mētali ʻApifoʻou, ko e koula ʻe 12, siliva ʻe 12, mo e polonise ʻe hiva he lēkooti ko eni ʻi heni. Ka ʻoku ʻilonga pē kau tuʻukimuʻa mai mei ʻApifoʻou ʻi he lele, ʻi he malaʻe ko ia ʻo e lele, naʻa nau fakaliʻali mai heni ʻi heʻetau lele ko eni, hangē ko Luvenia Mahe, he ngaahi hingoa. Ko Crystal Sime, ngaahi hingoa ʻiloa ia mei ʻApifoʻou, ʻasi mai heʻetau ngaahi lele. Kau tama tangata foki, masiʻi ko ena ko Lolesio, Lolesio Sailosi, ko e tangata tuʻukimuʻa ia ʻApifoʻou ʻi he malaʻe ko eni ʻo e sipoti ko ia taʻu ni, ʻa Lolesio Sailosi, mo ʻene ngaahi fuhifuhinga koula. Ka ko ʻene lava ia ʻa e laka, ʻa e ngaahi kolisi hono kotoa, kuo nau fakaʻapaʻapa, kuo nau ʻunu atu leva ki he loto malaʻe Musie, ke nau hanga mai mei ai, ke fakakakato e polokalama kuo fokotuʻutuʻu, ke fakakakato ʻaki ʻa e ouau kātoanga tāpuni ʻo e sipoti hono 97. Kau ifi fakatātaha. Taki mai ʻe Sione Hapa, ka ko e kau faifi foki, ko e faifi ʻa e Kolisi Tonga. Pea pehē mo e faifi ʻa Takuilau. Faifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau taki mai e ifi fakatahataha ko eni vahe ʻuta. Ko e kei ifi pē ka fakakakato e laka hake ʻa ʻApifoʻou. Ko ia, ko e lava ia, ka tau hoko atu. Fakamālō atu, lava ʻetau laka. Kātaki, ka mou lava hifo ki lalo, pea siʻi tau fakahau mai matau. Kapau ʻe kiʻi meʻa mai pē tama ki muʻa mai ki he malumalu. Fakafetaʻi. Tāufaʻāhau Manumataʻo. Holo pē ʻo meʻa Tamasiʻi Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e fakalangilangi ʻo e ʻaho hono fā ʻo e sipoti hono 97 ʻo e ngaahi kolisi. Kae fakalavalava atu ai leva ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe toki lava ʻo fakaʻosiʻosi ʻi he houa efiafi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu, ko e ui atu pē ngaahi mētali, fakavavevave mai leva ki he puha ko eni ʻoku foaki ai e ngaahi mētali, mou kātaki. Mou lava hake pē ʻi, kole atu pē kapau ʻe kiʻi ʻunuʻunuakiʻi hake puha ki he tafaʻaki. ʻE kuo meʻa e tama kiʻi taha siʻi pē ki he tafaʻaki fakatokelau. Sai. Kole atu ki he kau puleako ke nau lava atu muʻa ki lalo ke tau foaki e ngaahi mētali ko eni. Pea ko ʻene lava ia, pea te tau hoko atu leva pē ki he foaki ʻo e ngaahi mētali, pea mo e ngaahi pale makehe ʻi he konga hono ua ʻo ʻetau polokalama. Tau fakakakato leva ʻa e polokalama ko ia. Ko e ʻuluaki mētali ʻe foaki, ko e mētali polonise, ki he lele mita ʻe 1500 ʻa e Junior Boys. Naʻe ʻosi lava e foaki ʻa e mētali siliva pea mo e koula, ko e mētali polonise, ko e fakatonutonu, ʻoku foaki ʻaki ʻa Siaosi Tali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Lele mita ʻe 1500 ʻa e Junior Boys. Kātaki kau maʻu mētali, ko ʻene ui atu pē ho hingoa, lele pē. Mālō. Ko e mētali hoko, ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e Intermediate Girls, ko e mētali koula ʻoku foaki ʻaki ʻa Maleini Tāula ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea mo e mētali polonise ʻoku foaki ʻaki ʻa Meleloni ʻo e ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e lele mita 1500 ʻa e Open Girls. Ko e mētali koula ʻoku foaki ʻaki ʻa Feleʻunga Mafi ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Naʻa ne ikunaʻi ʻaki ʻa e miniti ʻe 6, sekone 10.64. Pea mo e mētali polonise ʻoku foaki ʻaki ʻa Nanasi Tongamana ʻo e Kolisi Takuilau. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolosika ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Meleane Minipalu, Ako Māʻolunga Liahona, Ko e mamaʻo ko e mita ʻe 29.02. Ko e ua mo e mētali siliva, Fīnau Mapuiana Tupou, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Victoria Adrian Matapā ʻo e ngaahi ako ʻa ʻEua. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e Midget Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Katrina Manu, Kolisi Kuini Sālote, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 22.82, ko e ua mo e mētali siliva, Lauren Kenke ʻo e Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Meleseini Fanguna ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siniva Tukuafu, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e mamaʻo ko e mita ʻe 26.22. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻUnaloto Tonga, Kolisi Lavengamālie. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Matelita Moli ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e Junior Boys, ko e ʻuluaki pea mo e mētali siliva, pea ko e lekooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he mamaʻo ko e mita ʻe 12.37, ʻoku foaki ia kia Paula Mailangi ʻo e ngaahi ako ʻa Vavaʻu. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻAsipeli Tuifua ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise ko George Matthew Ali ʻo e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Ko e lele fuka mita ʻe 100. Ko e Midget Girls, 4 by 100 meters relay. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, GMS Vahekolo, ko e sekone 56.54. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Tailulu, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō Punou. Lele fuka mita 100 ʻa e Junior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ako māʻolunga Liahona, ko e sekone 54.38. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō Punou. Lele fuka mita 100 Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ako māʻolunga Liahona, ko e sekone 51.65. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ako māʻolunga Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō Punou. Ko e lele fuka mita 100 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ako māʻolunga Tupou, ko e sekone 53.26. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e ako māʻolunga Liahona. Kuini Sālote, vavevave mai pē. Mālō Punou. Lele fuka mita 100 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ako māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 52.70. Ko e ua mo e mētali siliva, ako māʻolunga Tonga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Kolisi Kuini Sālote. Lele. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, GMS Vaheloto, sekone 54.96. Ko e ua mo e mētali siliva, Ngaahi Ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Ako Māʻolunga Liahona. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e sekone 48.02. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi Tonga. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Kolisi Tonga, sekone 45.26. Ko e ua mo e mētali siliva, Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Leleoma. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ako Māʻolunga Liahona. Ua pea mo e mētali siliva, Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Mālō, Punou. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Senior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 43.92. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko e Kolisi ko Tupou. Mālō, Punou. Lelefuka mita ʻe 100 ʻa e National Men. ʻUluaki ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, sekone 44.86, kātaki hake pē ʻa e kau fakafofonga hena mei he Kolisi ko Tupou. Ko e ua ko e timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Liahona, pea ko e tolu ko e timi ʻa e ngaahi ako ʻa ʻEua. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e National Men, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sangster Naitoko, ko e mita ʻe 35.84. Pea ko e ua mo e mētali siliva, Lose Halahulu. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Fili Fonohema. Ko e ongo fakafofonga ena ʻoku lava mai. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi ke tau foaki ʻi he taimi ni, ko e feʻauhi tolo discus ʻa e National Women, ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula ko Ata Maama Tuitavake, pea ko e ua pea mo e mētali siliva ko ʻAna Taufa, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise ko Senolita Fakaʻosifolau. Mālō Punou. Kātaki fakamolemole pē, ʻoku ʻi ai pea mo e ongo mētali ʻe ua ki he tolo mita ʻe 110 ʻa e National Men. Mētali koula ko Mōsese Foliaki, mētali siliva ko Heamasi Koloa, pea ko e mētali polonise ko Tevita Kilioni. Mālō Punou. Ko e fakaʻosi ʻaupito eni, ko e lele mita ʻe 400 ʻa e National Men. Ko e mētali koula ko Petelo Naniseni, ki he sekoni ʻe 52.49. Ko e mētali siliva ko Fehikitaki ʻUnga, pea ko e mētali polonise ko Sione Naniseni. Mālō Punou. Fakamālō atu ki he kau puleako, lava ʻa e foʻi fatongia ko ia. Kātaki te tau hoko atu ʻi he taimi ni ki hono foaki ʻo e ngaahi mētali, pea mo e ngaahi pale makehe, pea mo e ngaahi setifikeiti ʻo e feʻauhi sipoti hono 97, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Palesiteni ʻa e Kōmiti Sipoti ʻa e Ngaahi Ako, Hingano Halaʻofia, ke ne fakahoko atu ʻa e ngaahi pale ko ia. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, ko e ʻEiki Fakalangilangi, Sipoti Fakakolisi hono 97. Tapu mo Lord Vaea, Lord Fakafanua mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo Honourable Huʻakavameiliku, mo e Palēmia ʻo Tonga. Tapu mo e Tama Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo. Kaeʻumaʻā e fānau sipoti ʻo Tonga, pea mo e fānau ako ʻo Tonga. Kole fakamolemole atu, kolo fakaanga kaeʻumaʻā fonua felevai. Tuku muʻa ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo faʻa aofaki he kelekele tupuʻa ni, kae ʻatā ke u fakakakato ʻa e fatongia ko eni, koeʻuhi ko e talēniti ʻo ʻetau fānau. Ko e ngaahi lēkooti foʻou kuo fokotuʻu ʻi he sipoti hono 97. Ko e ʻuluaki, fakamolemole. Kole fakamolemole atu ki he feituʻu na, Tama Pilinisi Tupoutoʻa. Laumālie lelei muʻa kae foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻo e tuʻunga mātuʻa ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e lēkooti foʻou kuo fokotuʻu he taʻu ni, tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho, ʻi he ongo events ʻe ua naʻe maʻimoa ai. Tolo discus ʻa e Midget Boys, pea mo e tolo shot put ʻa e Midget Boys. Fakamolemole, Tama Pilinisi, ka ke meʻa mai ʻo fakakakato ʻa e pale ko eni. Houʻeiki kaeʻumaʻā e kau tauhi fānau, loto lelei ʻa e kōmiti ʻa e kau puleako ke fokotuʻu e lēkooti ko eni ʻi he tohi lēkooti ʻo e sipoti ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tongatapu ni, koeʻuhi ko e afeitaulalo ʻa Falelahi. Kae afea he Tama Pilinisi ke maʻimoa, kau fakataha mo e kakai e fonua ʻi he maʻimoa sipoti ʻo e taʻu ni. Kātaki ʻo pasipasi mai. Ko e lēkooti hoko, lele mita ʻe 400 ʻa e Junior Girls. Fokotuʻu ia ʻe Jessica Vainikolo mei he Liahona High School, ʻaki e sekoni ʻe 62.66. Lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia he taʻu 1996. Ako Māʻolunga Liahona ai pē, ʻi he kiʻi finemui ko Kasa ʻEpenisa, ʻaki e sekoni ʻe 62.84. Lēkooti hoko, ko e lele fuka 4 by 100 meters relay ʻa e Intermediate Girls. Lēkooti foʻou ʻoku foaki ia ki he timi lele fuka ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, ʻaki e sekoni ʻe 51.13. Lēkooti motuʻa naʻe fokotuʻu he 2011 ʻe he timi lele fuka ʻa e Tonga High School, ʻaki e sekoni ʻe 51.14. Mou kātaki ke tau pasipasiʻi mai ʻa e lēkooti foʻou kuo fokotuʻu. Ko e lēkooti hoko, 4 by 100 meters relay, ʻa e Senior Girls. Lēkooti foʻou, fokotuʻu ia he timi lele fuka ʻa e Liahona High School, ʻaki e sekoni ʻe 52.06. Lēkooti motuʻa 2011, timi lele fuka ʻa e Tonga High School, sekone 52 mo e poini ʻe 8. Ko e lekooti hoko, ko e lele mita ʻe 200 ʻa e Open Boys. Foaki ia kia Lolesio Sailosi mei he ʻApifoʻou College, sekoni ʻe 22, poini ʻe 22. Lekooti motuʻa, sekoni ʻe 22, poini ʻe 42, Tevita Pone, Kolisi ko Tupou, 2019. ʻEiki fakalāngilangi, fakamolemole ka tau hoko atu ai pē ʻi hono foaki ʻo e kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi grade takitaha. Ko e Midget Girls, ko e finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he feʻauhi ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, ʻoku foaki ia ki he Government Middle Schools ʻa Vahekolo, fakamolemole, ko ʻOfa Square. Naʻa ne ikuna ʻaki ʻa e koula ʻe ua, siliva ʻe taha, polonise ʻe ua, pea mo e lele fuka ʻe taha. ʻOku foaki kiate ia e certificate fakataha pea mo e cash prize foaki ʻe he Tonga Athletic Association. ʻI he Junior Girls, ko e kiʻi fefine tuʻukimuʻa taha ʻi he Junior Girls, ʻoku foaki ia kia Jessica Vainikolo mei he Liahona High School, pea mo Manusiu Vea mei he Liahona High School ai pē. Koula ʻe fā, siliva ʻe taha, lele fuka ʻe taha, pea mo e lekooti foʻou, hangē naʻa mou meʻa mai ki ai. Foaki kiate ia e certificate, pea mo e best cash prize mei he Tonga Athletic Association. ʻI he Intermediate Girls, ko e tokotaha tuʻukimuʻa taha ʻi he feʻauhi ʻa e tamaiki fefine lotoloto, ʻoku foaki ia kia Vasaliva Feleti mei he Liahona High School, ʻaki e koula ʻe fā mo e lele fuka ʻe ua. Mētali koula ʻi he lele fuka ʻe ua. Foaki kiate ia e certificate, pea mo e cash prize mei he Tonga Athletic Association. ʻI he Open Girls, ʻoku māhanga mo ia. Foaki ia ki he ongo finemui ko eni ko Kalolaine Loni mei he Tupou High School, pehē kia Lesieli Tai mei he Tupou High School ai pē. ʻAki e koula ʻe tolu, siliva ʻe taha, pea mo ʻena koula ʻi he lele fuka ʻe ua. Foaki ai pē kiate kinaua ʻa e certificate, pea mo e pale paʻanga, foaki ʻe he kautaha ʻAtelita Tonga. ʻI he Senior Girls, ko e finemui tuʻukimuʻa taha ʻi he feʻauhi ʻa e tamaiki fefine lalahi, ʻoku foaki ia ki Liahona High School, Niulini Moli. Koula ʻe tolu, siliva ʻe taha, pea mo e koula ʻe ua mei he ongo lele fuka. Foaki ai pē kiate ia ʻa e certificate, pea mo e cash prize mei he Tonga Athletic Association. ʻI he feʻauhi ʻa e fānau tangata, fānau tangata iiki, ko e kiʻi talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he feʻauhi ʻa e fānau tangata iiki, ʻoku foaki ia ki he ako lotoloto ʻa Vaheloto, Lousa ʻIlangana, mētali koula ʻe ua, pea mo e mētali koula ʻe taha ʻi he lele fuka. Foaki kiate ia ʻa e certificate pea mo e cash prize mei he kautaha ʻAtelita Tonga. ʻI he Junior Boys, tamaiki tangata iiki, ko e tokotaha tuʻukimuʻa taha ʻi he feʻauhi ʻa e tamaiki tangata iiki, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, Viliami Tuʻifangaloka, ko e koula ʻe tolu, siliva ʻe taha, pea mo e siliva ʻe taha mei he lele fuka. Foaki ai pē kiate ia certificate, pehē ki he pale paʻanga, foaki ʻe he kautaha ʻAtelita Tonga. ʻI he tamaiki tangata lotoloto, Intermediate Boys, talavou tuʻukimuʻa taha, foaki ia ki he Kolisi Tonga, ko Moʻunga Helotu Leao. Koula ʻe tolu, pea mo e koula ʻe taha mei he lele fuka. Foaki ai pē kiate ia e certificate, pea mo e pale paʻanga mei he kautaha ʻAtelita Tonga. Ko e Open Boys, foaki ia kia Lolesio Sailosi mei Kolisi ʻApifoʻou. ʻOku ne maʻu ʻa e koula ʻe fā, siliva ʻe taha, pea mo e ongo mētali siliva ʻa e ongo lele fuka, ʻo tuʻu mo e lēkooti foʻou ʻi he lele mita ʻe 200. Foaki kiate ia e certificate, pea mo e cash prize, mei he Tonga Athletic Association. Ko e pale fakaʻosi ʻo e kau tuʻukimuʻa ʻo e feʻauhi sipoti hono 97. Talavou tuʻukimuʻa taha ʻi he tamaiki lalahi, ʻoku foaki ia ʻe he Ako Māʻolunga Liahona, ki he talavou ko Lātū Latavao. Koula ʻe nima, pea mo e ongo koula ʻo e lele fuka. Foaki ai pē kiate ia ʻa e certificate, pea pehē ki he pale paʻanga, foaki ʻe he Tonga Athletic Association. Tavinisi, ko e ngataʻanga ē ʻa e foaki ʻo e ngaahi pale. Fakamolemole pē muʻa, ki he kiʻi fakahohaʻa tuʻa ko eni. Laumālie lelei muʻa e feituʻu na, kae tō ange ha koloa mo ho kakai. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Taulamaha kuo ne foaki kātoa e fonua ni. Tapu mo Pilinisi Kalauni, Poutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu atu ki he lotu fakafonua. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia Tonga, Fakamelika. Fakatapu atu Kolofaʻanga. Mo e fakatapu heni ki he Sekelitali Lahi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻAlifeleti ʻAtiola. Kau ai Pātele ʻEkuasi Manu. Mo e fakatapu mavahe atu ki he kau puleaki ʻo Tonga ni. Kau ai e ngaahi kolisi ako, kae pehē ki he kakai ʻo e fonua. ʻAtā ke fai ha fakamālō atu, ko e ngaahi puleʻanga pea mo e fonua, ki he Tama Pilinisi Kalauni, kau ai e lavameʻa ʻo Fale ʻo Haʻa Moheofo. Hoʻatā ni ʻoku ne fokotuʻu e fuka mei he 1935, ʻapiako naʻe tuʻu ʻi Naʻafualu, Kolisi ko Tupou. Maʻimoa ai laʻa ko e ongo fonua. ʻAho ni kuo toe langa Haʻa Moheofo, tuʻunga ʻo e hopo e ngāue. Fakatautau atu Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Toʻo fatongia ʻi he ʻaho ni, 97 e sipoti ʻa e kolisi. ʻA e tisikasi kae ʻumaʻā e shot put. Ko e tangata ni ʻa e ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻo e hako tupu ʻo e fonua. ʻI hoʻo meʻa mai ke ke feʻauhi mo e kātoa e kakai ʻo e fonua. ʻE fakamahinoʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, kae ʻumaʻā e ako, ʻa e lotu, kae ʻumaʻā ʻa e puleʻanga. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, ʻa e ʻuhinga ki he natula ʻoku ne kei fakaʻapaʻapa ʻi he ʻaho ni. Taʻofi e ʻuha, kakato mai e laʻā, tokamālie e ʻaho ni. Heʻikai toe maʻu ha ʻaho pehē. Fakatautau atu ki he senituli kuo ʻosi. Hiki fonua kuo ke fai he ʻaho ni. Fakatautau atu. Tama Tupoutoʻa kae ʻumaʻā e houʻeiki, Palēmia, Ko e fakamālō, fokotuʻu hisitōlia ʻoku fai. Talamonū atu ki he toenga e taʻu, kae ʻumaʻā hanaki mai e ngaahi fatongia ʻo e toenga e taʻu. Leʻolele malanga, tau atu. Tapu mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu atu Lord Vaea, Lord Fohe, Lord Fakafanua, mo e houʻeiki e fonua. Tapu atu Honourable Huʻakavameiliku, ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko e ʻEiki Minisitā ki he Ako mo e Ngāue. Kole fakaanga, kole pē muʻa ke aofaki he fakatapu ni kau fakamalumalu atu, talaofaki kuo hake he malaʻe ni, kau hao atu hē ke fakakakato ha fakamālō. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻi he fakahohaʻa ni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, kau talēkita ako, kau puleako, kau pule sipoti, kōmiti sipoti, fānau ako, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, kae ʻumaʻā e kau sipoti ʻatelita ʻo e 2024. ʻA e mau fiefia mo e houngaʻia mo e fakafetaʻi he laumālie lelei ʻa e feituʻu na, ka ke fakalāngilangiʻi ʻa e fakaʻosinga ʻo e feʻauhi sipoti ʻatelita hono 97. Mau lau koloa ʻi hoʻo liulalo, ka ke meʻa mai ʻe ngali ʻeiki ʻa homau ʻaho, neongo e hulu e ngaahi fatongia. Kuo tau homau langi, pea kātoi ʻemau fiefia, ko e meʻa mai ʻa Falelahi, ʻa mo Haʻa Moheofo, kau fakataha mo kimautolu he ʻaho ni. ʻOku ke toe fakakoloa e ʻaho, hangē ko e meʻa ʻa Lord Vaea, mau kukuni ia ko ʻemau mataʻikoloa. Pea heʻikai ngalo ʻemau moʻui, naʻa mau kau fakataha mo Falelahi ʻi he feʻauhi sipoti hono 97. Fakamolemole pē muʻa kae aʻu atu ʻa e fakamālō ni, Lord Vaea, Lord Fohe, pehē kia Lord Fakafanua, kuo ngali ʻeiki homau ʻaho, kuo houʻeikisia Teufaiva ʻi he fakahā talēniti ʻa e fānau. Fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻo tau kau fakataha he ʻaho ni. ʻEiki Palēmia, mau lau ko e koloa ʻa e meʻa mai e feituʻu na ʻi he kau fakataha mo kimautolu fakaʻosinga ʻo e feʻauhi hono 97. Kole fakaanga, kuo talamuʻa e fakamālō na, tuku muʻa ke u fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki naʻe tuʻunga ai e lava lelei ʻa e ngāue ʻo e uike ni kakato. Ki he kau talēkita ako, kau puleako, kōmiti sipoti, kae ʻumaʻā e kau mēmipa. Fakamālō lahi ʻi hoʻomou poupou he tapa kehekehe, ʻo lava lelei ai e feohiʻanga lahi ko eni ʻe tuʻo taha he taʻu. Pea mālō hono teuteuʻi e talēniti e fānau ke nau pōlepole ai, neongo e nounou ʻa e kiʻi taimi naʻe fai e teuteu. Fānau sipoti, mālō lahi e kātaki, e helaʻia, momoko, fiekaia, mo e ngaahi haʻahaʻa kotoa ne mou fekuki. Hono teuʻi ia kimoutolu ki he ʻaho ni. ʻOku pau ke fou he faingataʻa ʻa e feinga ki he koula, ki he mētali, ki he lelei. Ke maʻu ha ola ʻoku lelei, kuo pau ke fai e feilaulau, pea ʻoku tatau pē ia pea mo loki ako. Kuo pau ke tau feilaulau hotau taimi mo hotau ivi, ka maʻu ha ola ʻoku lelei. He kau sponsor ʻo e feʻauhi hono 97, Tonga Health, TCC, ʻi he MIA, mo e ngaahi sponsor kehekehe. Mau lau ko e koloa ʻa hoʻomou tokoni kuo fakahoko mai, ʻo mau lava ai ʻo fakakakato ʻa e fatongia ki he feʻauhi sipoti ʻatelita hono 97. Fānau ako mo e kau poupou, mālō e poupou ki he ngaahi timi sipoti, ko hotau fatongia ia ke fakamāfanaʻi hotau kau fakafofonga, ko e ngāue lelei kuo nau fakahoko, ʻoku tau fiefia kotoa ai. ʻI he ongo timi kuo lava mei tahi, timi ʻa e Funga Fonua, kae ʻumaʻā e Lolo ʻa Halaevalu. Mālō siʻomou kāuaha mai ke tau feohi ʻi he melino mo aʻu ai ke tau kāfataha ʻi he ngaahi fatongia kehekehe. Ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa, kau polisi, kau security, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa kuo tau kau fakataha ʻo lava lelei ai ʻa e feʻauhi sipoti hono 97 ʻa e ngaahi kolisi ki he 2024, aʻu atu ʻemau fakamālō. Mau kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai haʻamau fiefia kuo tō ki tuʻa, kuo mau sekisekia he kuo ʻeikisia ʻa Teufaiva. Mau hūfanga atu he lotu ke laveʻi pē tama fāfalāngilangi kuo lauta e hako tupu e fonua ʻi he Paʻake Teufaiva, fakahā honau talēniti mo ʻemau fiefia ʻi he meʻa mai e feituʻu na ʻo tau kau fakataha. ʻOku ou fakatauange ke kei toka mai ʻene ʻaloʻofa ke tau fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻi he fakaʻosinga e taʻu ʻi he kau mai e ʻEiki. Leva e malanga kau tau atu. 133 e ngaahi Saame, veesi pē 1. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke nonofo e kāinga pea fakataha foki. Ko e fiefia ia e ʻaho, tama fakalangilangi. Vakai, hono ʻikai fakaʻofoʻofa, nofo melino, feʻauhi lelei ʻa e fānau ʻa e ʻEiki, ka ko e hako tupu ʻo e fonua. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Kole atu ki he fānau ako, ʻa eni pē ʻi loto malaʻe kau sipoti, mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga, fakataha mo ʻetau kau ifi. Te tau hiva pē he kiʻi veesi ʻe ua ko eni ke fai ʻaki ʻetau lotu. 391 e himi. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Kava Tonga tuʻu ʻo ngāue, ʻo koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki he lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi atu koe. Mafi, ko e fakamāʻopoʻopo ia e ʻaho fiefia mo fakakoloa ko eni. Ko ʻemau fakatahataha mai, hanga atu ki hoʻo ʻAfio ʻo tala atu ʻemau fakamālō mo e houngaʻia homau loto ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo fakalaolao ʻa natula. ʻAho eni fakamālō fakatahataha mai ʻemau fānau pea mei he ngaahi akoʻanga kehekehe. ʻIkai ngata pē ʻi Tongatapu ni, ʻi he fatafata māfana pea mo e funga fonua ʻo fakafofonga mai ʻa e ngaahi kolisi kotoa ʻo e ʻOtu Tonga. Fakafetaʻi. Fakaʻaliʻali e ngaahi talēniti, pea ʻoku mau fiefia kotoa pē ai. Meʻa heni e Tama Pilinisi Kalauni ko e kahaʻu ʻo Tonga. Kae pehē ki he houʻeiki nōpele ʻEne ʻAfio, e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e kau taki kotoa pē ʻo e ngaahi akoʻanga. Mau ʻi heni ʻEiki koeʻuhi ko ʻemau fānau. Tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo kae ʻumaʻā e hako tupu e fonua. Nau fakaʻaliʻali honau ngaahi talēniti ka mau fiefia pē. Mau fiefia pē ʻEiki, ka mau fakafetaʻi. Pea ʻoku mau lotu atu ʻEiki, fakatutuku ʻaki kimautolu ʻa e melino, pea mo e fiefia ʻo e ʻaho. Tāpuaki ke ʻinasi ai ʻa ʻemau fānau. Kolōlia mo e lāngilangi ki hoʻo ʻAfiona maʻu ai pē ia. Kau fai e lotu ni ʻi he huafa ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fakatutuku ʻaki ia e kātoanga ni he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki fakaʻapaʻapa, kau ai ha fakapa ʻe tolu maʻa e fā felāngilangi, tama ko Pilinisi Pumoutoa. Kau ai ha fā felāngilangi ʻe tolu maʻa e tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Mālō, ko e meʻa pē ia. Ko ia, ko ʻene kakato ia ʻa e kātoanga ʻo e 97, e sipoti ʻa e ngaahi ako ʻa Tonga, meʻa atu e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, tama ko Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. Tupoutoʻa ʻUlukālala. E taʻahine ko Pilinisesi Nanasipauʻu. Pea pehē foki ki he tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Mei he timi ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Maʻimoa Ola ʻo e sipoti ʻo e taʻu. Pea tau fakamālōʻia kotoa pē ai. ʻO faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau felongoaki, tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola ko ʻetau fononga mo ia ʻi he ʻaho eni fā ʻo ʻetau fononga. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi ʻi he houa ni. Fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi sponsor ʻaho ko eni ko ʻetau fononga mai mo ia. Fakamālō lahi atu ki he ʻEiki Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Sami Kuita Vaipulu ki he vāhenga Vavaʻu 15. Ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Fefakatauʻaki mo e Takimamata, Toketā Viliami Uasike Lātū, ka ko Vavaʻu 16 ia. Fakafofonga Fale Alea mei Tongatapu 8, Johnny Graydon Taione. Fakafofonga Fale Alea Haʻapai 12, Moale Fīnau. Fakamālō kia Sēmisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, Tonga Cable Limited, pea mo James Panuve. Sione Veikoso mo e TCC mo e UCall, Meleane Toloke, pea mo e Queen Sālote Stars of 80-87. Ko e kia ʻAlo Maileseni pea mo e Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, ʻe 1998. Kia Uate Tolutaʻu mo e fāmili ki Nuʻusila. Kolope Connection, ʻe feʻaveʻaki e uta meʻakai ʻaisi ki ʻAmelika. Ko e Talita Project, Frank Enterprises, Felengi Mateo pea mo e Frank Enterprises, Lotu Palanite mo e fāmili ki ʻAmelika. Ko e Siutaka Siua pea mo e Universal Clinic and Pharmacy. Ko e Sia Services and Finance. Ko e Tonga Family Health, Faletohi ʻo Motu Angaʻofa. Ko e Kautaha Vaka ʻe Malau 75. Ko e Falefō ko ia ʻa e City Laundromat mei Pea. Ko e Pacific Energies, Fakatoumafi Finance. Fakatoumafi Finance, pea mo e Kava Trading, pehē foki kia Sinipata Toumoʻua, pea mo e MoneyGram, ʻe falekoloa mei Longolongo. ʻE ʻApi ko Taoa Financial Services mei Havelu, ko e fakamālō kia Veili Paongo pea mo Nasita. Nasita Sportswear, mālō e poupou mai, pehē foki ki he Pupunga Lose Koula ki Nuʻusila. Fakamālō lahi atu ʻa ʻetau kau fakataha mai ʻi he fakamafola ʻo e sipoti hono 97 mei he malaʻe Teufaiva. Fai fatongia atu ʻi he uike ni ʻi heʻetau faitā ko ʻAlipate Kisina Junior, ʻi heni pē foki naʻa tau kamata mo Pita Takafua, pehē foki atu Poulea, pea mo ʻetau faitā ko ia mei loto malaʻe, tataki mai e fili ʻe Uepi Lea Junior pea mo ia, pehē foki kia Filia Paea mei Tuliki ko ē, ko Mesake Fahamokioa, Lisiate Tohi, Fuatalevu Tuʻifua, Vaomeli ʻElau Manu, fakamālō atu, mālō ʻaupito, ka mou meʻa.